So, hopp. Ah, jetzt bereit, oder was? So, grüß Gott beinand. Also, eins muss ma mal vorweg sagen. Der Mike is schon da, bevor ich überhaupt da bin. Versteh die Frage net. Grüß Gott beinand, Mister Herbert, Mister Mike, Mister Billinger, Misses Semcrowife. Ich seh, ihr habts schon für en Hosenunfall her vorbereitet. Seid's quasi meinem Discord-Call von vor 2 Stunden gefolgt, ja, und habts enk fleißig mit Pampers und Zeitung eingedeckt. Also ich sowieso. Also ich hab schon Zeitung da liegen gehabt, bevor dass ich heut überhaupt aus dem Haus gegangen bin. Der Mike macht das Springi. Sehr gut. Wie geht's euch? Is alles fit bei euch? Tennis-Saison, also zumindest die Liga-Saison abgeschlossen. Oh nein, wenn ich das schon wieder. Kodierung. Warum Kodierung überlasst? Ich versteh das net. Warum is jetzt mei Kodierung überlasst? Das fangt schon wieder net gut an. Das fangt schon wieder net gut an. Freunde, ich glaub, ich hätt net streamen sollen heut. Tennis-Saison, also die offizielle Liga-Saison für mich beendet. Ja? Bin quasi schon da, seit der Dampfi gestreamt hat. Hopp, dein. Also, was war, sehr gut. Der Mike is ein Edelfan, hab ich so das Gefühl. Der Mike is ein absoluter Edelfan. Sehr schön. Also, ich heut, wie gesagt, mein letztes Ligaspiel über die Bühne gebracht. Wir hätten zwar nächste Woche noch ein Spiel am Sonntag, aber da kann ich net, da bin ich auf einen Geburtstag eingeladen und da muss man halt einfach auch mal Prioritäten setzen. Genau, jetzt is dann noch ein bissel Off-Season, Vereinsmeisterschaften, LK-Turniere und so weiter und so fort. Aber der größte Stress is rum. Gott sei Dank. Kodierung hab ich gestern auch gehabt, aber nur die ersten 5 Minuten, dann hat alles passt. Ja, ich versteh's halt net, weil ich hab gestern mit dem gleichen Setting gestreamt, ich hab am, weiß ich nimmer, wann ich halt das erste Mal Resident Evil gespielt hab, hab ich auch mit dem gleichen Setting gespielt. Hat nix gefehlt, unter null. Und jetzt quasi im Endeffekt im Startscreen sagt er mir Kodierung. So auf die Art, möchtest du wieder eigentlich komplett trollen oder was? Aber schauen wir mal. Jetzt sehen wir eh, wenn sie sich wieder eipendelt, is recht, und wenn net, mein Gott, dann tu ich die Auflösung, aber dann hilft's eh net. OBS-Dings, ja. Wahrscheinlich. Es kann ja auch net einmal reibungslos laufen. Aber gut, was red ich denn schon? So. Ich hab gehört, Kartoffelelm soll gut sein gegen Werwölfe und Vampire. Hab ich mal gehört. Also letztes Mal hat sich das ziemlich bezahlt gemacht, mein ich. Schauen wir mal, wie's heut is. Ich weiß so ungefähr nur, das Schloss Dimitrescu weiß ich so noch ungefähr so ein wenig, was noch alles so ein wenig kommt. Aber halt auch nimmer hundertprozentig, ja. Also der Part tatsächlich, den wo wir heut spielen, is der einzige, der wo mir noch, oder das is der Part, der wo mir am meisten von allem im Gedächtnis geblieben is. Ja, wird aber wahrscheinlich net so werden, dass ich mich überhaupt net schreck. Also der eine oder andere Ruckler wird mit Sicherheit kommen. Saphira, habe die Ehre, grüß dich. Hast du deine Session schon hinter dir heut? Kartoffeln haben wir heut Mittag voll. Darf man die safe sein? Ja gut, okay. Wenn ich so triff wie ein 60er, dann haben die Zombies nix zum Fürchten. Hab ich mal gehört. So. Schauen wir mal. Also ich hätt jetzt eigentlich vor, dass ich bis 7 live bin. Schauen wir mal, ob ich das nervlich so lang da pack. Ja. Aber heut war's tatsächlich geplant. Ich glaub, is der erste Stream seit Februar, März, fragt's mich net, wo ich mal wieder ein wenig mehr Luft hab. Schauen wir mal. Ne, hab die Motivation. Okay, und dann bist du in meinem Stream und schaust dir Resident Evil an. Also ich weiß jetzt net, ob's das unbedingt besser macht. Aber natürlich schön, dass du da bist. Is aber sowieso klar. Dann nimm dir ich heut die Arbeit ab. Ich glaub, das is, Arbeitsteilung, hab ich mal gehört, is eine gute Sache. So. Folgendes. Ihr habt folgende Aufgabe. Hosen aus, Zeitung unterlegen, Licht ausmachen. Ja. Und dann tät ich sagen, fangen wir an. Ich kann leider kein Licht ausmachen, ja, weil Greenscreen und so. Und leuchten tue ich doch net von selber. Also das haben sie mir noch net gelernt, wie man gliert. Deswegen darf ich den einzigen Bonus haben, ich darf ein Licht anhaben. Aber ich glaub, das is ein Deal, den wo wir eingehen können. Ja? Ich scheiß mich ab und es lacht enk eins. Ich glaub, das is eine faire Sache. Aber ich leg doch jetzt in, was? Aber leg doch jetzt in Duschen net a Zeitung. Be right back. Ja, wenigstens Kasse und Hosen brauchst du nimmer anziehen, Herbert. Also, Zeitung legst du davor unter und kannst dann ohne Hosen aus der Duschen gehen. Wenigstens Nuclear. Ja, verstrahlt bin ich noch net. Ja. Gibt zwar a paar annere da drin, die wo gestrahlt han offensichtlich, aber ich bin's, glaub ich, noch net. Ich bleib bei die Geschubsten. Gut, so, ich tu jetzt einmal, Freunde, ich tu jetzt einmal das Spiel starten, oder? Ich glaub, das mein ich, eine zauberhafte Geschichte. So. Nukular, was is denn Nukular? Das hab ich jetzt tatsächlich net gescheit gelesen. Nukular. Das is ein neuer Begriff, den kenn ich net. Den kenn ich net. Das is die Steigerung von Nuklear quasi, oder wie? So. Schauen wir mal. Also ich muss sagen, letztes Mal is ja relativ gut gelaufen. Die erste, ich find, ich darf eigentlich eh nix sagen, weil ich werd wieder so dermaßen aufs Maul fliegen, weil das war halt bei Resident Evil 7 war's nämlich haargenau das Gleiche. Da hab ich nach dem ersten Stream auch gesagt, so krass schlimm war's noch net mit dem Horror. Ja, und zwei Streams drauf hab ich da so einen Knödel sitzen gehabt, dass es nimmer schön war. Ja? Also ich halt jetzt einfach das Maul. Ich sag jetzt einfach nix dazu. Okay? Weil das bereu ich sonst wieder. Mit Sicherheit sogar. Simpsons-Referenz. Ja, okay, da kann ich leider nix dazu sagen. Ich hab in meinem Leben noch nicht eine einzige Folge Simpsons geschaut. Steinigt's mich bitte net, aber auf den Zug bin ich leider net aufgesprungen. Hey, aber wir haben uns jetzt How to Get Away with Murder angefangen. Ich bin begeistert bisher. Ich hab zwar erst die ersten zwei Folgen gesehen, aber I'm addicted. Gefällt mir bisher. So, wir werden mal fortsetzen. Den aktuellsten Speicherstand, eine damit. Eine damit. Castle Dimitrescu. Warum sie das nicht übersetzt haben? Na ja, gut. Es wird noch besser. Ja, ich bin tatsächlich gespannt. So. Genau, wir haben ja da, da haben wir hängen geblieben. Jetzt schauen wir mal, jetzt muss ich mir erst einmal einen Überblick verschaffen. Was müssen wir eigentlich machen? Im Schloss nach Rose suchen, Lady Dimitrescus Gemächer finden. Ja, aber das war doch da. Da waren wir doch eigentlich schon drin. Oder meinen die ja anders? Offensichtlich meinen die ja anders. Dachte ich, was? Dachte ich bei mir auch, die ersten 2 Stunden gingen und gestern war ich. Ja, dei Spiel is aber auch schon krass, gell? Also, ich glaub, dass das schlimmer is wie das da, was ich da hab. Und ich bin schon bedient, ja? So, jetzt schauen wir mal. Wo müssen wir überhaupt hin? Das war jetzt die Frage. Da waren wir ja letztes Mal drin, da hat uns die andere eine aufgehängt, da, wo ich bis heut net verstanden hab, wie der sich da runterziehen hat können. Und da brauchen wir noch einen Dietrich, den haben wir bis heut noch net gefunden. Moment einmal, hat vielleicht da das gewamperte Bergschof vielleicht einen zum Verkaufen? So, zeig mal her deine Ware. Ich hab noch 3320 Lei. Jetzt, wenn's einen Dietrich hättest, da war der verbunden, aber natürlich hast du wieder keinen. Das war eigentlich auch klar, oder? Ja gut, okay. Neben Blacklist einer der besten Serien und was der Mike so, was sagt der Mike? Irgendwann kannst net unter. Ich befürcht's auch fast. Ich befürcht's auch fast. Ja gut, okay. Ich hab keinen Plan, wo wir hin müssen. Ich weiß nur noch, wir müssen mal, ich glaub, jetzt Moment einmal. Ich glaub, wir müssen mal da, genau, wir müssen mal da irgendwie so vier so komische Dinger finden. Wir haben ja da rausgekommen. Was das jetzt aber hoffentlich schon du, der was ich da jetzt. Okay, möcht jetzt auch meinen, gell? Ich nemm da nächstes Mal Happy Meal mit, wenn's brav bleibst. Aber gut. Ja, okay, von da haben wir rausgekommen, da hinten haben wir alles gelootet, wie gesagt, da geht unser Dietrich ab. Ich schätz einfach einmal, dass wir da rauf müssen. Einhändsviech oder Viecher, I'm not sure. Ja, ich bin mir grad auch nicht so sicher. Ja, ich glaub, das Spiel möcht, dass wir in die Haupthalle gehen, oder? Was is da? Die Tür is noch zu. Warum is die Tür da zu? Empfangszimmer. Haben wir da hergekommen? Tatsächlich. Ja, gut. Wie viel Schuss hab ich eigentlich? 42, ey, das is ja, so kann man anfangen. Stimmt, wir haben ja letztes Mal nur andere Pistolen. Ach, die haben die gleiche Mun. Ja gut, da muss ich jetzt aber mal schauen, welche Waffen schärfer is. So, jetzt pass auf, wacht. Wo ich das irgendwo sehen? Moment einmal, das kann man bei ihm sehen, oder? Bei ihm kann man sehen, welche Waffen einen besseren Grundschaden hat. Willkommen, Ethan. Ja, ja, is schon klar, zeig mir meine Waffen her. So, die hat Feuerkraft 110. Ach, die andere kann man gar nicht aufwerten, oder was? Seriously? Die Waffen kann man nicht aufwerten? Ja, okay, gut. Dann hat sich das also auch erledigt. Dann hat sich das also auch erledigt. Die schärfste Waff is Dimitrescu und die hat sogar zwo davon, eigentlich vier. Da gibt's auf alle Fälle Loot. Die Frage is jetzt, wo? Da hammer a Tier. Die anner kann ma net aufwerten. Okay. Ah, das is jetzt. Ja, ja, okay, das is jetzt die Tier von da. Okay, alles klar. Schauen wir mal, können wir doch bestimmt irgendwo a Einrichtung kaputt machen, oder? Randalieren is gut, hab ich gehört. Da, ich hau da das ganze Teegeschirr zusammen. Extra. Oh, da liegt ja was. Hä? Was kann ich jetzt da damit tun? Nix, oder was? Ja toll, ich kann jetzt die Tass nehmen und sonst? Okay. Oh, da hammer Vasen. Kraut, okay. Mir hätten vielleicht das Inventar noch erweitern. Oh, wobei, das können wir uns net einmal leisten, abgesehen davon. Hartl, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Toll. Da gibt's aber noch irgendwas. Ah, Moment einmal, der geht ja über. Ach so, ja, ja, okay, der geht über zwo Stöcke. Okay. Ja, gut. Ja, da war auch noch a Kastl, vielleicht is da noch was drin. Ah, das is der Schuss. Ja. Es is sogar ausgelootet. Sehr gut. Was hammer da? Das is der Weinraum. Wein, ja, Keller net, aber Weinraum. Sagen wir einfach Weinraum. Okay. Kain, habe die Ehre. Creept heraus aus dem Lurk Hellas zusammen. Habe die Ehre. Alles fit bei dir? Alles fit, bin grad mit dem Packen ganz fertig. Was? Mit dem Packen ganz fertig und Zeit, muss nur noch ins Auto. Aue, wo geht's denn hin? Wo reisen wir denn hin? Okay. Ah, noch was? Ja, toll, und jetzt? Kroatien. Oh, sehr schön. Kattel, da wünsch ich dir einen wunderschönen Aufenthalt. Schau mal. Lass das auf alle Fälle gut gehen. Bin eigentlich behindert, dass ich mit dem Mess umeinander renn. Mana weiß nicht, wie man zusammenhauen kann. Ich find überall Geld. Scheiß auf Geld. Ja, wo muss ich jetzt? Ah, da, okay, da geht's auf alle Fälle weiter. Das heißt, ich schau mich erscht woanders um. Weil da war doch da hier vorn noch der Weinraum, oder? Wenn mich net alles täuscht. Okay. Was war denn das jetzt? War das a Heilung? Offensichtlich. Ich kann en Papierbatzen vor dir anzünden. Warum das? Was für en Papierbatzen? Oh, was is das da? Ach, da müssen wir irgendwas einstecken, okay. Is das? Ich tipp jetzt mal, da gehört a Weinflaschen rein. Wenn's schon der Weinraum is, dann müssen wir, okay, dann müssen wir quasi da mal. Da war der Weinflaschen! Nimm mal die. Chemikalie, okay. Ja, gut. Da drüben is auch noch a Zimmer. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. GSC Hubst is a anwesend. Raute Booty. Sei, danke für deine 61 Bits, schicken halt so. Zifix. Danke dir, habe die Ehre. Wie jetzt der Kämmer? Scheiße, hätt Alert stumm schalten sollen. Hä? Ja, okay, wir müssen mal da drüben rein, offensichtlich, ja. Raute Booty. Ah, da, aha. Hä, das kann so nicht verwenden. Hä, wie jetzt? Ah, wart, Moment einmal, da kann man doch untersuchen, glaub ich, oder? Wie is das gewesen? Ah. Ja, okay, gut. Vertragspapiere von Kunden unnötig durchlesen wegen zwei Kasterl, die entweder angereizt sind oder net. Papierkram. Und das am Sonntag. Warum? Warum machst du das am Sonntag? Ey, wart einmal, is da drüben auch noch a Kastl gestanden? Wir haben noch nicht ausgelootet, Freunde. Damit, ja, das hilft net, da müssen ma nochmal schauen. Da müssen ma nochmal schauen, da müssen ma nochmal schauen. Das hilft ja meist nix. Irgendwo gibt's da noch was und ich will es haben, ja? Ist da aa noch so a Kassel gestanden? Oh. Was für dicke Steine. Buh, Namenskollege. Ja, der hat mi jetzt leider net abgeholt, aber habe die Ehre, Optio. Danke für deine 100 Bits. Alles fit bei dir? Ich arbeite grad nebenbei, nebenher, hätte sogar ein paar Abschlüsse gemacht. Warum? Warum an einem Sonntag? Also, na gut, muss eh jeder selber wissen, aber lass dich auf alle Fälle nicht stressen. Ja gut, okay, ich hab keine Ahnung, wo ma das Ding da finden. Aber gut, dann gehen ma jetzt einfach mal da rein. Das wird dann schon passen. Das war's auch. Ich habe lange keinen Mann mehr aufgeschlitzt. Ja, schön, das freut mich, dass du lang keinen mehr aufgeschlitzt hast. Gott, Gott, nein, nix schlitzt mehr. Wo muss ich denn hin? Wo muss ich denn hin? Willst du tot oder lebendig verspeist werden? Oh Gott. Wo muss ich denn hin? Ich versteh die Frage net. Hallo? Ja, toll, und jetzt? Oh Gott. Du wirst eine tolle Dekoration für den Saal. Halt dei Fresse. Boah, leck, die kann sich teleportieren. Bist du behindert oder was? Wo muss ich hin? Ah, da geht's rein. Ah, da geht's net rein. Alter, wo sind sie für eine? Bist du behindert oder was? Abgestanden? Halt dei Fresse. Wo muss ich denn hin? Ja toll, da geht's net aus. Da muss da hinten weitergehen. Verpiss dich! Da muss irgendwas geben. Da muss irgendwas geben. Ja, wenn ich halt einmal für 5 Minuten meine Augen aufmache, dann. Ich kann mich kaum noch beherrschen. Ja, schön. Fick dich. Alter! Du bleibst aber hoffentlich schon da oben jetzt, gell? Boah, Alter, was geht denn mit der? Ja, wo haben wir jetzt? Ich glaub, ich mag da genauso wenig sein wie da oben. Die ist unflauschig. Okay, was du net sagst. So, was haben wir da? 9. Juni 1958. Lesestunde, Freunde der Sonne. Heute war mein erster Arbeitstag im Schloss. Ich war schockiert zu erfahren, dass die Bediensteten allesamt Frauen sind. Die Geschicht fangt schon mal gut an. Die Herrin und ihre Töchter waren überaus erpicht darauf zu betonen, dass sie nicht beißen würden. Mhm, ein guter Witz. Das war schon etwas merkwürdig. 23. Juni 58. Ich arbeite jetzt seit 2 Wochen im Schloss und ich fürchte mich ein bisschen. Adela, einer der Dienstmägde, hat irgendetwas falsch gemacht und die Komtesse Daniela hat ihr mit einem Messer das Gesicht aufgeschlitzt. Okay. Die Bestrafung steht voll im Verhältnis. Jetzt kann ich sie nachts weinen hören. Es ist, als würden Geister durch die Gänge spuken. Ich will nach Hause. 8. Juli 58. Ich weiß nicht mehr weiter. Die Komtessen haben sich beim Abendbrot beschwert, dass es zu heiß sei. Also habe ich das Fenster geöffnet, wirklich nur ein Spalt. Und sofort haben sie mich angeschrien, alle drei, ich solle das Fenster zumachen. Jetzt habe ich Angst, dass sie mich in den Keller bringen und für immer wegsperren. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Was soll ich nur tun? Mister Herbert, bevor du a Shoutout-Welle machst, also kannst du ruhig da, aber achte drauf, dass du das a wengerl in regelmäßigen Zeitabständen machst, weil sonst wirft's en Bot. Ja, das hab ich jetzt letztes Mal erst rausgefunden, wenn du zwei Shoutouts auf einmal machst, dann kommt der Bot drauf nimmer klar. Okay? Aber ansonsten, jeder, der wo da geshoutoutet wird, einfach mal draufschauen und ein Follow hinterlassen. Alles zauberhafte Leute. Bitte, Dankeschön. So. Ja, okay, es geht irgendwie um a Belegschaft, die net so ganz gut. Moment einmal. Die drei Schwestern, han das net die drei Pritschner, die wo auf dem Foto waren letztes Mal? Haben die net genauso geheißen? Han das etwa eh die drei, ha? Das kunnt sich sogar hiegeh. Ja, okay. Ja, toll, da is a Keller. Weil, kann ich wieder aufigeh? Ich schieß der anderen ins Gesicht. Okay, da war Loot. Die Musik is schon mal gut. Mir kannten jetzt eigentlich aa so steh bleiben, oder? Also irgendwie, das is grad irgendwie so e komische Situation zwischen oh na und oh. Irgendwie so was dazwischen, keine Ahnung. Ja, und was tust jetzt du da? Bleibst jetzt du, wie lang brauchst du, um das Etikett zu lesen? Was is denn mit mir? Show me the booty, give me the booty, I want the booty. Ohne Bonk. Ja, okay. Die Tatsache, dass sie 3,50 Meter groß is und einfach e Vampir is, die zerstört die ganze Szenerie e bissel so. Aber gut, okay, das hilft ja mir net. So. Du ungezogener Bursche, man schaut einer Dame net unterm Rock. Hab ich aa net. Ich hab aa net unterm Rock eingeschaut. Ich hab auf ganz woanders hingeschaut. Pro-Gamer und so weiter. So, was hammer da? Okay, jetzt wissen mer aa, mit was die ihren Wein verfeinert, okay. Jetzt gehen mer Schuss. Da gibt's aa noch irgendwas. Da gibt's aa noch irgendwas. Shadow, habe die Ehre. Umgebung beobachtet. Richtig. Man muss ja wissen, wo man seinen nächsten Fuß hinsetzt, ne? So. Muss jetzt wahrscheinlich da rein, oder was? Genau der neie. Na, okay. Ja, das is gut weiter. Das passt schon. Ja, aber was gibt's jetzt da noch, is die Frage. Gibt's da weiter unten noch was, oder hab ich da irgendwas übersehen? Muss ich nochmal schauen. Spotty, habe die Ehre. Ach, da kann man wahrscheinlich das Fassel zusammenhauen, oder? Is das im Bereich des Möglichen? Okay, oder aa net. Ja gut, da hammer es. Okay, dann gibt's da noch irgendwas. Seh ich aber jetzt grad nix. Ja, gut, das hilft ja mir net. Gut, jetzt wahrscheinlich da weiter. Ah, Kistel. Hammer eigentlich noch Pumpgun-Schuss? Zwei. Ja, das is jetzt net berauschend viel. Ja, da hammer alles. Aber da geht uns irgendwas, irgendwas geht uns da ab. Frage is nur, was. Ah, da gehst her. Ah, siehst das da. Da wird's recht. Du brauchst erscht mal Hälz zum Verschnaufen. Eins. Eher 12. Zwecks der Dehydration ward's gewesen. Okay. Was is jetzt? Ah, ich glaub, ich versteh die Frage schon. Ja, okay. Da is einfach schwarz da drin, was, wie da jetzt. Kannst du net einfach irgend so dumme Fackel mitnehmen? Ja, ich seh halt nix. Ich seh absolut nix. Was is? Ah, fick dich, Alter. Ah, geh weiter. Muss die. Warum nimm die Fackel mit? Ich versteh die Frage net. Price, habe die Ehre. Lass du ja net, ich schwör's dir bei Gott, lass du die Taschenlampe, weil sonst flipp ich aus. Ja. Schön. Plumpsklo und so weiter. Die Frage is, warum hängen da Blutspuren dran? Oh Gott, was war jetzt das? Ich hab was gehört. Taschenlampen is zu hell, ich mag schlafen. Ja, das is die billige vom Obi, die leicht net stark. Da klebt überall getrocknetes Blut dran. Also ich weiß ja net, passt da ein Erwachsener rein? Also Kind, ja, okay, aber ein Erwachsener? Jetzt muss ich mal schauen, kann ich Pumpkin Moon herstellen? Tatsächlich, kann ich sogar. Ja gut, Pistolenschuss brauchen mer jetzt net, da haben mer jetzt fucking 54. Ja, dann tun mer mal Sicherheitspumpgun her, weil die da, also wenn mich da jetzt nix anspringt, dann weiß ich's aber auch wirklich nimmer, gell? Beißzangen. Okay. Das ist halt nur aus dem Teil. Ich fühl mich gestört durch die Lampen. Wichtigste Frage, hast du die Zeitung untergelegt und hast das Licht ausgemacht? Was ist denn das da überhaupt? Ja, freilich geht's da noch hinten. Ist sowieso klar, oder? Dieser Schreckbeng, oder was? Was steht da? Help me, brother. Ja, dir hilft wahrscheinlich jetzt keiner mehr. So wie, oh, leck mich am Arsch. Was haben wir da? Was ist denn die? Geh weiter. Was ist denn das? Okay, also alle Fetischisten, die haben jetzt Zeit in der Hosen. Ja gut, man kann's auch ins Lächerliche ziehen. Aber ich kann ja, die Augen, was ist denn das überhaupt? Ein Augenschrauben, ja gut. Aber den check ich net da, eben da. Ja gut, okay. Schön. Da kannst du aber trotzdem drauf warten, dass mich. Ich hör's doch, dass da irgendwer umeinander stapft. Wer hat jetzt die Tür da aufgemacht? Was ist das, ein Ländchen oder was? Das passt net ganz ins Bild. Freunde, das passt net ganz ins Bild. Das sag ich. Das möchte ich aber schon meinen, dass die Tür wieder aufgeht. Ich hör die ganze Zeit irgendwo stapfen. Das kannst am Bläben verzählen. Ich weiß genau, dass da irgendetwas ist. Und das springt mir jetzt gleich an, hundertprozentig. Kannst du einem Blöden erzählen? Was haben wir da? Bestanden. Irina, Michaela, Lois, der Lois, ja, der Lois. Und Ingrid. Abgelehnt. Dandora, Greta, Nadine, wie auch immer. Okay. Aber Hauptsache der Lois war dabei. Der Lois, der hat durchgezogen. Da gibt's da irgendwas da herunter. Ob ich jetzt. Ja, die haben's offensichtlich auch hinter sich. Der ist sogar schwarz angelaufen. Ach, die werden, aha, die werden da ausprobiert. Okay, so wird der Wein aufgefüllt. Alles klar, gut. Ich soll ja da net sein. Ich seh's schon. Kennt ihr das, wenn du die ganze Zeit irgendetwas hörst, aber du das nicht siehst und du weißt, dass das Ding da ist, was auch immer es ist? Ja? Springt mir mit Sicherheit gleich so ein Drecks-Werwolf an. Hundertprozentig. Der Lois regelt, ja. Der Lois aus Langenlois, ja. Mach die Tür auf. Da geht's ja noch weiter hinten. Warum denn? Schau, das ist wieder genau das, was ich vorher gesagt hab. Ich hätt einfach mal dumme Fresse halten sollen, weil vorher sag ich noch, ja, so gruselig war's im ersten Teil noch gar nicht, im ersten Part noch gar nicht. Ja, ja genau, und jetzt sitz ich wieder da und kann auf mein Arschwasser davor schwimmen. Ah, da haben Drogen genommen worden, okay, alles klar. Irina, gesunder Appetit, Michaela, gesunder Appetit, der Lois hat auch einen gesunden Appetit gehabt und Ingrid, instabil, teils übertrieben aufgeweckt. Instabile Ingrid, okay, alles klar. Ich glaub, da hat's böse Wermäuse. Wermäuse, ja, vor allem. Das kannst du mir nicht verzählen, dass da nix herunter ist. Da, wie soll ich hängen? Garantiert, da fallt einer runter und wird lebendig, hundertprozentig. Das seh ich jetzt schon kommen. How about fuck you? Wo? Wo? Ja, wo ist denn das Ding? Das Spiel macht halt aa gar net. Na, das absolut net. Absolut net. Wir ham alle auf einer Blütenwiese, da wo's Marshmallows regnet. Wo ist denn jetzt das Drecksviech? Das muss doch da irgendwo. Ich geh da net hinter, das kannst du vergessen. Das kannst du voll vergessen, dass ich da hintergeh. Da, ich sperr mich jetzt da ein und sitz mir ins Eck und schmoll. Du bleib, ich schwör dir bei Gott, wenn du da runnerfallst, ich sag das. Metallreste. Aha. Ja, toll. Hotzenplotz, habe die Ehre, wie läuft's? Ich bin eigentlich, ich kann eigentlich, also eigentlich soll ich jetzt den Stream ausmachen und dann passt schon wieder. Und jetzt ist eigentlich noch gar nichts passiert. Ich hör nur die ganze Zeit irgendwas so saublöd aus der Eck grunzen und ich geh keinen Meter nicht weiter. Ich geh da net hinter, das könnt ihr vergessen, dass ich da hintergeh. Wenn er wenigstens da vierer geht, weißt du, nein, der bleibt da hinten im finstern Eck sitzen, da ich ihn aa net seh. Da ist er. Du Arschloch, du Dreckerz. Boah, da ist noch einer. Ja, hält noch aa schon wieder 18.000 Schuss aus. Magst du bitte sterben? Alter, magst du umfallen, bitte? Jetzt möchtest du mich komplett verarschen, oder? Das war's aber noch net. Moment einmal. Pumpgun, da muss Pumpgun herhalten, das hilft dem alles nix. Stream aus und ein Beruhigungsschnapsal. Ein? Eine ganze Flaschen! Ja, das war so klar, dass das noch net gewesen ist. Warum aa? Warum soll's denn das aa gewesen sein? Nimm das scheiß Geld jetzt auf da. Kann man aber die aa mal ausprobieren, da die Buffen. Oh, was haben wir da? Da geht's aa noch weiter. Ich mag net! Hallo! Das ist in einer Zelle finsterer als wie in der anderen. Gott, die Musik, weißt schon, das ist ja net so. Uah, da grab ich da einer. Also bleib drin in dein Loch. Da, ich schieß dir ins Pipperl rein. Oh, kristallener Schädel, das ist was Neues. Rohrbomben. Aha. Oh, da ist Licht. Licht ist gut für uns. Mehr Licht ist mehr gut für uns. Das sag ich, wie es ist. Ja, freilich, da kommen gleich noch mehr, ist eh klar. Weil einer gelangt da net. Ich häng in der Eck fest. Ich häng fest! Kartoffelhelm ist wieder mal am Start. Aber wie viel kommen denn da noch? Luis Soim! Ingrids Halskette. Ach, das war die instabile Ingrid, mein ich, oder? Alter, wie viel Kugeln halten denn? Ja, gut, ich setz auch 16 daneben, aber trotzdem. Ja, und schon haben noch 46 Schuss nur noch 30. Da ist ja noch einer. Irgendwo stapft da noch einer umeinander. Da hinten ist er. Mei, weil der so saublöd wackelt. Die droppen alle grad Geld, das bringt mir en fetten Scheißdreck. Ich brauch Mun. Grad ich mal mehreren. Flintenmun. Ja, da, mit dem können wir arbeiten. Das ist zauberhaft. Da haben wir's. Okay. Vielleicht hat er en Schnaps schon zusammengesoffen, weil er so wackelt. Ja, wahrscheinlich. Wahrscheinlich hat er den schon zusammengesoffen. Ich hab kein Aim, Shadow. Das gibt's bei mir nicht. Ja, wenn's Aim möchtest, dann musst du, keine Ahnung, dann musst, weiß ich nicht. Aim findest du bei mir nicht. Ja, da schreit schon wieder irgendetwas so saublöd. Da brauchen wir wieder den Schlüssel, okay. Ist auch noch irgendetwas. Ja gut, das ist wahrscheinlich hinten in der Tür drin. Da wo ich nicht reinkomme. Kassandra kriegt aber auch nichts. Oh nein, jetzt kommt die schon wieder. Oh nein, oh nein, los mich. Hau ab. Ja, natürlich. Ist ja klar. Hau ab, du bist greisel wie nachtfinster. Ich mag dich nicht. Verpiss dich. In einem heißen Blutbad entspannen. Du kannst mir am Arsch lecken mit deinem Blutbad. Oh, da ist auch noch Mun. Ah, jetzt kriegen wir wieder ein wenig Mun zusammen. Das ist gut für uns. Starkes männliches Blut. Wo willst du denn hin, kleiner Mann? Oh Gott, das ist jetzt der erste Boss, oder was? Deine Kugeln können mir nichts an. Du dreckige Missgeburt! Das sagst du! Was? Mein Körper zerfällt. Ja, das ist auch gut so. Oh, jetzt ist sie schnell. Ich fühle keinen Schmerz. Das kannst du am Blödem verzählen. Nicht so. Hände runter! Du kannst mir am Arsch lecken. Ja, wie? Ist die jetzt hie? Ist die jetzt, Mann, wo ist die jetzt hie? Ha! Easy. Ich hab mir ja überhaupt nicht angeschissen. Fenster OP. Na, da war auch noch Mun drin, da schau her. Ja gut, das da herunter, das ist wahrscheinlich in dem Zimmer, da können wir jetzt nicht hin, weil da brauchen wir ja den Schlüssel bekanntermaßen, ja. Was ist jetzt das Kaufen? Ach so, da sitzt der Fettwanz drin. Okay, ja gut, okay, alles klar. Kenne ich mich schon aus, Freunde, kenne ich mich schon aus. So, was haben wir jetzt da? Tageslicht und so. Ah. Ja, weil Vampir und so, ne? Was haben wir jetzt da? Jetzt sind wir in der Metzgerei gelandet, oder was? Oder? Oh, da haben wir Weinflaschen. Ah, die kann man in dem einen Sanguis Virginis. Was, was, was? Sanguis Virginis, eine Weinflasche mit silbernen Blumenornamenten. Sie scheint schon ziemlich alt zu sein. Der kann in das Zimmer da gehören, oder? Wo wir vorher. Was haben wir da? Schon wieder wurde eine in den Keller geschickt, dabei hatte sie bloß die Suppe verschüttet. Jeder weiß, was einem da unten erwartet. Man kommt nie wieder raus, sie bluten einen aus und die Seele ist dazu verdammt, durch die Gänge zu wandern. Ich war nach ihr sehen. Sie war nur Haut und Knochen und hat an einem Rattenkadaver genagt. Ich vermute, ich bin die Nächste. Ja, Moment, das heißt ja quasi auf gut Deutsch, wir haben denen eine ganze Belegschaft zusammengeschossen, oder was? Was? Han das Hund, oder was? Okay, Freunde, das is asozial. Das sag ich jetzt aber auch, wie es is. Ja, mit der Pistole im Mund, die brauchen wir. Sehr gut. Da haben wir uns gleich leichter. Sonst haben wir da noch was? Da gibt's noch irgendwas. Irgendwas gibt's da noch. So. Rostige Reste. Fertig. Schauen wir mal. Ich verlass mich jetzt einmal mehr auf Flintenmun. Und Heilung kann man uns einmal herstellen, damit ja auch nichts passiert. Wo haben wir jetzt? In der Küche waren wir jetzt grad, okay. Oh, da haben wir auch noch was. Was ist das? Rückstoßkompensator Limi. Mit Spezialzubehör können Sie in Y. Das ist Lemi, oder? Ja. Teil ausrüsten. Ja, und was hat jetzt das gebracht? Was hat mir jetzt das gebracht? Weiß man das irgendwie? Wie erhöht das meinen Schaden, oder? Dieses Schloss lässt sich leicht knacken, okay. Da brauchen wir also auch wieder so. Wann findet man denn einmal so Drecks-Dietrich? Jetzt hab ich schon drei, oder? Ah, okay, ja gut, das hat sich erledigt. Da haben wir einen Dietrich. Da mach ich jetzt gleich auf. Weil wenn wir schon da haben, dann mach ich da gleich auf. Weniger Rückstoß. Ja, das kann meine Kartoffel immer ein bisschen kompensieren. Englische Statue aus Holz. Schau aus, als ob ich in Entferntesten auf Gebete angewiesen war. Scheiß auf die Engelstatue, ich sag Ihnen, wie es ist. So, außer da. Wo haben wir denn jetzt schon wieder? Im Speisezimmer. Aha. Ah, da ist natürlich dicht, okay. Einrichtung zusammenhauen. Extrittsfleiß. Ich stell die ganze Bude auf den Kopf, das garantier ich. Da, ich hau alles zusammen. Scheiße, die Flaschen kann man nicht kaputt machen. Da, Teeservice, weg mit dem Schund. Ausgesoffen. Gibt's da noch was? Da gibt's noch irgendwas. Da blitzt bestimmt. Sag ich doch, dass da wieder irgendwas aufblitzt. Da gibt's noch irgendetwas. Vielleicht unter dem Tisch? Oder vielleicht in der Kommode da, hä? Das könnt das sein. Ah, sehr gut, Schießpulver. Jetzt haben wir fertig. Sehr gut, nehmen wir. Die schöne Deko benimmt sich ja wie die Axt im Walde als Besucher. Ja, und wie benehmen sich die als Gastgeber? Das sagt wieder keiner. Da kann ich die Pflanzen auch umhauen, da sagt sie es gleich, wie es ist. Oder eigentlich. Die brauchen kein CO2 nicht, hab ich gehört. Ja, mit was hab ich jetzt das entriegelt? Ach, jetzt können wir da wieder raus, okay. Ja, gut, okay, da werd man jetzt als allererstes einmal speichern gehen. Das ist einmal Prio 1, ja. Ich hab aber, so ein Drum hab ich aber immer noch nicht gefunden da, gell? So, jetzt Willkommen, willkommen. Es gibt einiges Neues zu entdecken. Ja, da bin ich jetzt gespannt. Du willst dich nur umsehen, tu dir keinen Zwang an. Jetzt werden wir erst einmal verkaufen, ja? Wir haben ja ein bisschen was da. Kristallfragment kann weg, kristallener Schädel. Warum ist denn der kristallene Schädel weniger wert wie das Fragment? Ich mein, der Zinken ist ja wesentlich größer. Und was der Torso bringt, nur 5000. Dann aber komische Preise. So, die Engelsstatue. Was macht denn die Engelsstatue eigentlich? Das muss ich mir jetzt einmal schnell geschwind anschauen. Ingrids Halskette. Moment, Moment, das muss ich mir anschauen. Das muss ich mir anschauen, Freunde, weil ich nicht weiß, was das. Wenn du wieder etwas von Wert findest. So. Engelsstatue ist eine liebevoll aus Holz geschnitzte Engelsstatue. Wertvoll. Ach, Schätze, ja, das da, okay, das kann man also verkaufen. Eine Kette aus Tierknochen, die das Böse fernhalten soll. Das hat nicht so funktioniert. Suchst du nach etwas Bestimmtem? Ja gut, dann kann das weg und kann das weg, sag ich das richtig, ja. Wie immer. So, jetzt haben wir 21.910 Lei, da kann man schon mal ein bisschen was anfangen damit, gell? So, jetzt ist halt die Frage, was kaufen wir uns da? Ich tät fast vorschlagen, dass wir unser Inventar mal ein wenig erweitern. Beziehungsweise, Moment, wir werten mal die Waffen auf. So. Wo mer Pumpgun gleich amal straight besser, damit ja nix passiert, weil mehr Schaden aa mehr gut is, ja. Das kompensiert mei Gadoffi eben aa so a kleines bissel, ja. So. Was hammer jetzt da noch? Nix Besonderes. Was is denn das eigentlich? Das Spezialzubehör für eine Flinte erhöht die Feuerrate beträchtlich. Das hört sich aa mal net so schlecht an, ja. Mehr Kugeln schießen is halt aa mehr gut. Jetzt pass auf, wie schaut denn mei Inventar momentan aus? Das dad ihm halt wahrscheinlich aa net schaden, dass mer jetzt da amal das Inventar erweitern, weil das schaut mir schon a wenig eng an, die ganze Geschicht. Ja, ich dad fast sagen, mir holen uns noch a wenig a Inventarerweiterung. Da gehst her. So. Und dann kann mer uns noch, ich kann mir drei Flintenmunnschuss kaufen. Möchtst du mich eigentlich verarschen, oder was? Wie viel Pistolenschuss hammer denn mir aktuell eigentlich? 31, ja, das lohnt sich eigentlich aa net so wirklich. Als Gastgeber sind die Damen sehr auf deine körperlichen Bedürfnisse aus und kümmern sich auch drum, dass es dir gut geht. Ja genau, deswegen beißt mer die andere Loch in die Schulter rein, oder? Weil sie so körperliche Bedürfnisse hat. So, speichern mer da amal. So, weiter geht's. So, mir hammer doch die Weinflaschen da gefunden, mein ich, oder? Das heißt, die kann mer da oben tatsächlich brauchen. Wie viel Inventar hab ich denn jetzt? Schön, jetzt wird's recht. Jetzt wird's em recht. So. Das triggert jetzt bestimmt gleich wieder irgendwas, wenn ich die Drecks-Weinflaschen da einsetz. Hundertprozentig. Oh, was hammer da? Das hab ich vorher net gesehen, oder? Die Geschichte der Weinherstellung auf Schloss Dimitrescu reicht bis ins 15. Jahrhundert zurück, lange vor der Zeit der derzeitigen Besitzer. Alcina, Kina, keine Ahnung, Dimitrescu erweitert traditionelle Verfahren um ihre eigene Methode der Weinherstellung und verleiht ihrem Wein so ein besonders reiches Bouquet. Ja, genau, indem ich den anderen einbluten lass, oder? Super. Ihrem besten Jahrgang verlieh sie den Namen Sanguis Virginis, Blut der Jungfrau. Er lagert in einer Flasche, die kunstvoll mit silbernen Blumenornamenten verziert ist. Ja, das is die Flaschen, die wo mer vorher grad gefunden haben. Okay, alles klar. Die haben halt dein Kink direkt. Ja, da kann ich jetzt aber trotzdem drauf verzichten. So is es jetzt net, gell? So, tu her die Flaschen. Jetzt springt mich gleich was an. Ich geh lieber schon mal zurück, weil das kannst du am Blöden verzählen. Da triggert jetzt bestimmt irgendwas. Ah, Schießpulver. Her damit. Wenn mer jetzt einfach in den dort, mir machen mer da die Tür wieder zu und saufen uns sowieso Haubitzen, oder? Dann is die Welt auch wieder in Ordnung. Der Hofschlüssel, da schau her. Moment einmal. Is das der, der wo da unten reingehört? Na, der hat a wenig anders ausgeschaut, mein ich, oder? Du mir nochmal Karten, Map nochmal her. Ah, der schaut anders aus. Ah, da brauchen mer den Hofschlüssel, okay. Und da hat mer doch auch noch irgendwo einen braucht, mein ich, oder? Da. Schmiedeeiserner Schlüssel, ja, okay, das is der falsche. Ja gut, dann geht's da unten weiter offensichtlich. Dann geht's offensichtlich da unten weiter. Wenn's dann voll wie eine Haubitze bist, klappt's dann auch mit dem Aim, weil dann mit denen Viecher mit. Genau. Kompensieren und so weiter. Aha. Du lieber, ich weiß, da triggert doch irgendwas, hundertprozentig, oder? Jetzt kannst du, so, wo is jetzt da der Hof? Ja, das war so klar, oder? Das war sowas von klar, dass da jetzt wieder irgendeiner, der dort, das is der Hof da unten, oder? Ja. Oder? Nein, das is er net. Wo müssen mer hin? Aber mir müssen in die andere Richtung. Fuck my life! Ja, fick dich. Halt einfach dei dumme Fresse, du Nasch, du Drecker. Nein, ich verschwend an die jetzt keinen einzigen Schuss net. Das kannst löten. Verpiss dich. Da, außer in den Hof. Damit ja nix passiert. Meine Fresse. Wie schaut meine Gesundheit aus? Ja, das geht noch, da brauchen mer uns noch net heilen. So. Vom Regen in die Traufe, oder wie? Toll. Gibt's da was? Da gibt's was, okay. Wird noch lustig. Für enk schon, für mich net. Oh, da kann mer da Einrichtung zusammenhauen. Ja, mit dem Schrot. Sollt ma derer vielleicht sagen, dass ma die andere Schwester umgelegt haben. Da is nix. Willst du mich verarschen, oder was? Wie, da is nix? Ach, da geht's wahrscheinlich weiter, oder? Ab vom Hof. Mag ich net sehe. Mag ich net sehe. Vergiss es. Na, einfach na. Mag ich net sehe. Vergiss den Fall. Ich mag jetzt da erscht einmal in Ruhe looten. Mein Puls muss auch mal ein wenig runnerkommen. Was haben wir da? Da geht's natürlich net weiter, is eh klar. Weil warum auch? Warum soll's denn da weitergehen? Da haben wir rausgekommen, oder? Ja, da haben wir rausgekommen, okay. Was gibt's denn da noch? Da muss ja noch irgendwas sein. Ah, sag ich doch. Geld, toll. Jetzt aber noch irgendetwas. Die kann sich selber Hallo sagen. Hä? What the fuck? Da muss ja noch irgendwas geben. Warum? Ja, da geht's net weiter. Ja, wahrscheinlich muss man dann da oben wieder irgendwas runnerschießen. Ah, da hinten is auch noch etwas. Moment. Meine, oder? Kann man das kaputt machen? Na, okay. Ja, da hängt wahrscheinlich da oben irgendwas dran. Oder ich überseh einfach grad irgendwas. Is eh egal, ja, wir müssen sowieso da hin, wo die andere grad gewesen is. Da kommen wir eh net drum herum, abgesehen davon. Und da vielleicht irgendetwas drin? Auch net. Ja, okay. Dann müssen wir da rein. Müssen wir da Vollbusaten noch. Ah, jetzt auf einmal kommt die Musik wieder. Is eh klar. Chemikalie, okay. Seh schon kommen, dass er jetzt dann gleich anspringt. Bleib einfach da drin, okay? Ich bleib da raus und du bleibst da drin. Das is mein Deal. Im Treppenhaus haben wir alles. Okay. Sieh schon, Mann, das is nur der eine Raum. Gut, war zwar nix drin, extra zu fleißig machen, das aber kaputt. Sonst gibt's da nix hier drin? Ernsthaft? Was hast du mit meiner Tochter gemacht? Erschossen halt, kenn ich ja net anders. Oh, kommt die jetzt, oder was? Du bleibst da drin, okay? Flauschig bleiben. Ja, freilich, weil ich da reingeh, sonst noch was. Karte des Schlosses, Hauptgebäude. What? Wir haben einen anderen Schlossteil, okay. Was ist das da? Halle der Verzückung. Lady Dimitrescu Schlüssel. Ja, aber wir haben, Moment einmal, müssen wir dann da um? Check's net. Weißt, a jede andere, die tät jetzt sofort da rausgehen und schauen, was da grad zerbrochen is, ja? Bei dem Spiel natürlich wieder net. Is ja auch gut für mich, abgesehen davon. Gibt's noch irgendwas? Ah. Okay, da hammer es. Hä? Ja, toll. Hätt ich vielleicht doch Flintenmuni kaufen sollen. What is this? Ein Stuhl mit Scheißhaus. Sollte ma vielleicht mal überlegen, dann brauchen ma die Zeitung nicht runterlegen. Ja, was ist jetzt das da? Ein Badehaus. Okay. Oh, was hammer da? Kann ma da was machen? Ah, da kann ma was machen. Die Frauen sind blind für die, was? Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen, sodass schon bald der Wein fließen möge. Okay. Das da quasi, oder was? Okay, das ist offensichtlich irgendein Rätsel. Was soll ich da jetzt machen? Untersuchen? Statue drehen. Okay. Ja, und jetzt? Ach so, Moment einmal, der Text da hinten. Ah ja, okay, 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 okay. Der Text da hinten hängt mit dem zusammen. Glaub ich, denk ich. Jetzt müsst ich da jetzt einfach mal bei irgendwie, das muss ma dann nochmal durchlesen, wenn ich. Okay. Jetzt pass auf, wart mal, das müssen wir uns nochmal durchlesen, das hilft jetzt nicht. So. Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen und ihrem Herrn die Früchte ihrer Arbeit überreichen. Okay, also die Frauen sind blind für die Männer. Das heißt ja auf gut Deutsch, dass die zwei da im Endeffekt die da ihre Renten nicht anschauen dürfen, weil blind für Männer und so. Also, denken wir jetzt. Und was war da noch? Was war da noch? Was war da noch? Hallo? Die Frauen sind blind für die Avancen der Männer, während die Armen ihr Glück in die Hand nehmen. Also das ist dann praktisch, das sind wahrscheinlich die drei Schupferbrunzen da, oder? Oder? Genau, die drei Armen nehmen ihr Glück in die Hand. Was auch das ist, ein Scheißhaufen, weiß ich nicht. So, und ihren Herren möchten sie das darbieten. Das ist dann offensichtlich er dahinter. Das heißt auf gut Deutsch, also dann tät ja das eigentlich eh schon mal hübsch passen. Das heißt, dann müsst jetzt sie nur in die andere Richtung, oder was? Easy. Gut, mich wundert's zwar, dass der Gedankengang richtig war, aber gut. Weil blind für Männer, quasi anschauen, mehr oder weniger. Und die Armen möchten die Opfer darbieten und der Herr interessiert sich aber logischerweise nicht für die Armen, weil abgehoben und so, ne? Natürlich geht's in einen Keller obi, weil warum denn nicht? Es kann ja nicht einmal die Leiter naufigehen. Es muss immer in so einen Scheißdreckskeller obi gehen. Warum denn? Ja, ist eh klar. Noch weiter obi, weil's eh wurscht ist. Ich glaub auch, dass die jetzt minimal Durst auf mich hat, wenn die außerfindet, dass ich das gewesen bin. Wo haben wir denn jetzt wieder? Oh, da haben wir so Ziegenböckchen. Machen wir mal kaputt. Mei Wurst. Das. Ja. Ach du Scheiße. Ja, genau. Ach du Scheiße. Da steht auch schon wieder, da, bei denen drei kannst draufschreiben, hey, da springt dich gleich was an. Das kann sich ja jeder Vollidiot denken. Was ist denn das da überhaupt? Auf alle Fälle gibt's da Loot. Wo Loot ist, ist es normalerweise kein Gegner nicht. Ich hör irgendwas. Ich hör schon wieder irgendwas umeinander steppen. Tu mir du die Pumpgun her, weil's eh nicht hilft. Weil Pumpgun Mun herstellen, sag mal bitte, nein, natürlich nicht. Was ist das überhaupt? Erdbeeren. Kirschen. Da haben wir eh noch Kirschen. Wo? Wo? Wo ist denn der? Du Arschloch, du Dreckerz, und wennst dei Schnauzen hältst? Wo bist denn du überhaupt? Weißt, erscht grunzen wie der Weltmeister und dann nicht zeigen mögen. Das hab ich gern. Ja, du hast di schon verroden, ich weiß schon, dass du da bist. Jetzt kannst du di ja zeigen. Warum findt der nie bei Geld, hä? Blindenmun wär mal net schlecht. Geld krieg ich ja anderweitig aa. Aha, der is jetzt wahrscheinlich, genau, der is jetzt wahrscheinlich da, weil er grad en Schorsch lassen muss unter Wasser. Ja, toll, das verrot er jetzt wieder natürlich wieder, oder? Ich trau mich da net hingehen. Du erforschst halt grad die Theorie der Hohlerde. Was, der Hohlerde? Was is denn Hohlerde? Ach so. Es war so klar. Das war so klar, dass du da rausspringst. Warum lässt du en Schorsch unter Wasser? Wenn das net da is, hätt ich di net einmal gesehen. Bitte was. Magst du sterben? Dankeschön. Warum denn immer Geld? Das bringt mir nix. Ja, da und da. Kann man da. Oh, da kann man, aha, da kann man zuziehen, da gehst her. Oh, leck, wo kommt denn der her? Ja, blöd, gell? Oh Scheiße, der kommt da durch. Alter, möchtest du verarschen, oder was? Mein Stresslevel is grad exorbitant durch die Decke gegangen, ja? Ach, Gott sei Dank, ich kann Flintenmun herstellen, das is schon mal gut. Flintenmun, Freunde, hilft uns weiter. Flintenmun is unser bester Freund. Pistolenmun nehmen wir natürlich auch mit, ja? Is auch unser Freund. Ja, aber Flintenmun nehmen wir. Gibt's jetzt da noch irgendwas? Hab ich da irgendwas übersehen? Da hinten auf jeden Fall net, aber da gibt's noch irgendwas. Müssen wir luren, Freunde. Da müssen wir luren, weil's einem net hilft. Irgendwo gibt's da noch was. Du hast noch en Flaschenhändel offen, wenn's war. Ja, ja, den heben wir nur auf. Den werd ich beim nächsten Speicherpunkt wahrscheinlich einlösen, weil da werd ich den dringender brauchen als wie jetzt. Ich tipp ja mal. Ich glaub, dass das noch schlimmer wird. Ich glaub, dass das noch schlimmer wird. Weißt, weil ich auch vorm Stream schon wieder Fotzen aufreißen muss, ja? Ja, so gruselig is er net. Spiel sagt, fick dich. Spiel sagt, do you want gruselig? You get gruselig. Und so, ne? Wo? Da tu ich gar net lang umeinander. Also die han halt auf zwei Flintenmunschuss, also mit zweimal Flinten schießen han die Dinger hin. Das is eigentlich brutal. Flintenmun, sehr gut, her damit. Mehr Flintenmun, mehr gut. Nemmer. Da haben wir überhaupt net lang umeinander. Da gibt's aber noch irgendwas. Da müssen wir noch mal schauen. Irgendwo haben wir was übersehen. Looten tu ich so lang, bis da wir alles haben. Sofern es sich irgendwie vereinbaren lässt. Haben wir keinen Zeitstress net. Also irgendwo haben wir noch irgendwas. Ich muss nur schauen, wo. Die Musik is halt auch kaum greislig, gell? Noch irgendwas rein? In die Kerberl? Net? Wahrscheinlich wieder irgendwas an der Deck, oder? Da können wir auch noch hinter, ja. Da haben wir den anderen grad erschossen. Hat mich jetzt gekriegt. Hä? Irgendwo. Moment einmal, das is halt aber auch so blöd weitläufig. Ich kann jetzt überhaupt net sagen, wo. Ich hab jetzt grad so ein bissel Orientierungsprobleme. Ah, da schau her. Okay, jetzt haben wir alles. Passt, jetzt können wir weitergehen. I see you, Schorsblädern. Die liegen. Auf der Stell. Oh, der lebt noch. Jetzt nimmer. Hoppala. Falscher Knopf. Keine Absicht. Ja, das war's halt aber auch schon wieder mit der Flintenmun, gell? Jetzt kommt da noch mal einer. Hey, möchtest du mich verarschen, oder was? Leg dich hin! Da is noch mal einer. Uah, geh weg. Ich schieß das Knie. Alter, magst du sterben? der fangt die Kugeln aa noch ab. Ja, super. Ja, nochlona, des kann ich jetzt aber dann glei nimmer. Boah, Alter, wie viel Kugeln halten die aus? Okay. Do hammer immerhin noch a weng ebbes drin. Okay, die Gegner werren allmählich richtig tanky. Des war, glaub ich, gar kaa schlechte Entscheidung, dass ma Schaden von... Boah, Alter. Oh, Mister Highlander, jetzt host mich grad a bissel erschrocken. Merci für dein Raid, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Wie war dei Stream? Ich hab gesehn, du host, glaub ich, Minecraft gespielt, wenn ich mich net do komplett verlesen hab. Ich hoff, es war sauber. Des hat jetzt sei müssen, war Absicht. Ich hab mir schon fast gedenkt, Highlander. Leit, wer en Highlander noch net kennt, schaut's gern mal drauf. Lasst's mal a Following do. Auch ein bayerischer Streamer. Gern mal draufluaren und Daumen do lassen. Support is kaa Mord, Freunde. Dankeschön. Highlander, danke dir nochmal für dein Raid. Merci dir. Ich hoff, bei dir passt alles. War des jetzt Pistolen oder Flintenmun? Ja, natürlich war des Pistolenmun, is eh klar. Aber ich beschwer mich jetzt net, des nemme ma jetzt einfach mit. Des hilft em net. Mir haben jetzt grad a bissel viel Mun verbraucht. Minecraft war nice, hab a großes Projekt am Laufen. Oh, okay. Was richtscht aus? Alles fit so kurz vorm Urlaub. Der Nächste, der wo in Urlaub fahrt. Respekt. Schießpulver, okay. Wo geht's hin, Highlander? Kattel fahrt nach Kroatien, des hat's uns schon mitgeteilt. Und wie jetzt, ich kann. Okay. Na, irgendwas hammer aber do noch do drin. Warum vielleicht? Also nochmal einer kemma darf jetzt net, weil sonst geh ich do ohne Schuss aus. Des garantier ich enk. Wann geht's denn do einmal wieder nach oben, hey? Ich stapf irgendwie grad rund umeinander. Okay. Zuerst geht's am Wochenend noch auf Stuttgart zu die Toten Hosen Konzert und am Montag geht's dann auf Kreta. Oh! Doppelschön. Nice. Da wünsch ich dir auf alle Fälle viel Spaß bei beidem. Ja, und jetzt hammer a verschärftes Problem, Freunde. Warum droppen denn immer Geld? Was hilft mir denn Geld? Ich kann mit Geld nix anfangen, ich brauch Schuss. Schuss is die Devise, Freunde. Da gibt's aber noch irgendwas. Irgendwas müssen wir da. Moment einmal. Schauen wir erst einmal da, wo wir noch gar nicht waren. Vielleicht gibt's da noch irgendetwas. Ja, sechstes, ich hab mir's eh gedacht. Ja, Flintenmun, die nehmen wir. Flintenmun, das hilft uns. Das war ja das, was wir noch gebraucht haben. Mit einer anderen Streamerin machen wir einen Piratenhafen-Stadt. Mal schauen, was wir so Neues bauen. Und natürlich Servus an alle die Piratenhafen, okay. Freunde der Sonne, ich möcht jetzt net liegen, aber schusstechnisch schaut's jetzt grad gar net so gut aus, ja? Von da unten haben wir aufgekommen, mein ich, oder? Kann das sein? Wahrscheinlich sogar. Dann messen wir mal mehr. Ob das so einen Unterschied macht? Mir sollt halt einfach einmal ein bisschen aimen können. Das tät mir auch schon helfen, aber. Wir haben jetzt auf der Terrasse, da gibt's offensichtlich nix. Die Frage ist jetzt. Aha, okay, ja, dann schauen wir uns erst einmal da um. Ich geh jetzt einmal davon aus, dass das Ding net aufsteht. Obwohl's mich bei Resident Evil überhaupt net wundern tät, wenn's aufsteht. Oh, das ist ein Speicher. Das ist gut für uns. Jetzt find ich schon wieder Geld. Ich flipp aus. Ich brauch kein Geld net. War das alles da drin? Tatsächlich. Ja, okay. Da bimmelt der Telefon. Freilich, bleibt vorm Fenster sitzen, is eh klar. Mutter Miranda, ich muss euch leider mitteilen, dass Ethan Winters diesem Idioten Heisenberg entwischt ist. Weil er in meinem Schloss ist und meine Töchter sich an ihm die Zähne ausbeißen. Wenn ich ihn finde. Nein, Mutter Miranda. Ja, natürlich, ich weiß, wie wichtig die Zeremonie ist. Verlasst euch auf mich. Oh! Zur Hölle mit der Zeremonie! Dieser Mann wird für seine Taten bezahlen! Kurz Memo, ich glaub, der Schrank is hie. Memo Nummer 2. Jetzt, glaub ich, haben wir erst recht ein verschärftes Problem, weil die is jetzt hinter uns her. Und ich glaub, das is net so gut. Freunde, ich glaub, das is net gut, wenn die hinter uns her is. Und jetzt? Wo geht's jetzt? Da muss ich jetzt da rein, da wahrscheinlich, oder was? Natürlich. Hey, und wenn wir uns das Kleidl anziehen? So Tarnfaktormäßig? War doch was. Oh, da liegt was. Was haben wir da? Mutter rief uns zu sich, um zu entscheiden, was mit dem Vater des Kindes geschehen soll. Noch so ein Familientreffen, als ob diese Missgeburten meine Geschwister wären. Allein bei dem Gedanken wird mir speiübel. Besonders Heisenberg, dieser Schwachkopf. Selbst die Schweine im Wald haben bessere Manieren. Wenn Mutter nicht dazwischengegangen wäre, hätte ich ihn an Ort und Stelle zerstückelt. Toll. Warum nur, warum behandelt sie mich wie die anderen? Sie gab mir dieses Schloss, hörige Töchter, ewiges Leben. Also muss ich noch etwas Besonderes für sie sein. Bin ich nicht besonders? Ich brauche einen Drink. Die Frage is jetzt, von wem war das? Ne? Das stell ich mir jetzt grad. Bettstell? Wo bist du? Aha, da is wahrscheinlich unser Tochter mal drin gelegen. Okay, alles klar. Gibt's da sonst nix herin, oder was? Doch, da, irgendwas is da. Irgendwas, Freunde, irgendwas is da. Auf alle Fälle, da gibt's noch irgendwas, aber die Frage is jetzt, was? Jetzt pass Obacht. Irgendwas überseh ich. Hä? Ja, und wo? Da net. Geht's dann wieder nach unten? Ja, das müssen wir mal schauen. Da is bestimmt noch irgendwas an der Deck. Warte mal, die Tür da, oder? Die können wir net aufmachen, okay. Aber da gibt's noch irgendwas. Moment einmal. Okay. Und vielleicht unterm Kleidl drin? Gibt's auch nicht. Wo is denn das? Ah. Lady Dimitrescus Schlüssel. Ah, das war das, okay. So, Freunde der Sonne. Folgendes. Koa Angst, mir hören jetzt natürlich noch net auf. Ja, weil's ja direkt aus. Aber da ich jetzt einmal dringend aufs Klo muss und ihr vermutlich auch gar net einmal so unerpicht drauf seid, dass ihr mal schnell kurz durchschnaufen könnt, machen wir jetzt schnell kurz 2, 3 Minuten Pipi-Pause, ja? Wie taugt's enk denn bis jetzt? Ja? Ich geh mal davon aus, es kommt auf enkere Kosten, ja? Vor allem, weil ich so dermaßen schlecht mit der Pistole umgeh kann, dass ganz weit fällt, ja? Das is ja wahrscheinlich genau das, auf was ihr da erpicht gewesen seid, wie ihr da reingekommen seid, ja? Wie gesagt, koa Angst, mir tun noch weiter. Weil sowieso klar, noch einer Stund hören mir da mit Sicherheit noch net auf. Ja, aber jetzt muss ich erst einmal, jetzt könnt's einmal alle runterkommen, könnt selber mal aufs Klo gehen, könnt enk Knabberzeug holen, gegebenenfalls Pampers austauschen, ja, oder Zeitung, nehmt es, wie es is, nehmt das, was enk am liebsten is. Ich geh jetzt schnell kurz aufs Klo, wasch mir schnell meine schwitzigen Händ, weil ich schwitz wie der Deiwel, ja, ohne Scheiß. Spiel bisher absolut Bombe. Wie gesagt, das Schloss is mir noch relativ gut in Erinnerung geblieben. Relativ. Wie gesagt, alles weiß ich natürlich auch nimmer. Mir is klar, dass das der Boss is, ja, das weiß ich noch. Ja. Aber wie genau das abgelaufen is, das weiß ich natürlich nimmer. Und ihr seht es selber, ich kann die Jumpscares, die hab ich einfach auch nimmer im Kopf. Ja. Des war mer halt einfach wichtig, dass ich zumindest des vergiss. Ich kann enk aber aa schon mal sagen, alles, was danach passiert, des is nahezu alles weg. Weiß ich nicht mehr. Wie gesagt, des Schloss, eins von die wenigen Sachen, des, was ich noch so ein bissel ein wenig im Kopf hab. Gut, Freunde, ich geh jetzt schnell, wie gesagt, aufs Klo. Bin in ungefähr 2, 3 Minuten wieder da. Ich lass enk dabei ein wenig Musi laufen, dass es nicht ganz so trist is. Und dann sehen wir uns gleich wieder. Bis gleich. Einmal sorry, des dad ich immer wieder vergessen. Ohne Scheiß, wenn kein Chat net hätt, ich dad einfach da 2 Stunden ins Mikro einelabern und dad einfach net gspanne, dass ich gemutet bin. Was hab ich gesagt? Haben wir alles erledigt. Knabberzeig besorgt, Zeitung nei untergelegt. Wie schaut's aus? Highlander, danke dir für dein Lurk. Viel Spaß weiterhin. Also, wenn's nach mir gang, hätten wir jetzt einfach die ganze Zeit Musi weiterhören. So, an der Stell erscht einmal merci fürs Zuschauen, merci für den Support, merci fürs Dasein. Schön, dass sich da immer wieder Leit einfinden. Falls Neie da han, ich weiß es nicht, gern einmal auf meinen Discord-Server kommen, da mach ich jetzt einfach einmal Werbung dafür. Ausrufezeichen Discord, kommt's da gern drauf, da kriegt's ihr mit, wann ich live geh, mit was ich live geh, an welchen Tag ich live geh, zu welcher Uhrzeit ich live geh. Ich mach da immer einmal in der Woche eine Ankündigung, da bleibt's immer auf dem neuesten Stand, das mach ich auch nur auf dem Discord-Server. Schaut's gern mal drauf, könnt's mit mir in Kontakt treten, ihr könnt's mit alle anderen Leit schreiben, die wo da bereits drauf han. Da haben sich mittlerweile in letzter Zeit einige neue Personen eingefunden. Erscht einmal merci dafür. Und falls du noch net gefollowt hast und dir das ein wenig taugt, was ich da betreib, dann druck einmal da auch gerne auf den Following-Button. Weil das Schöne an der ganzen Geschichte ist, der kostet nix und mir hilft er narrisch. Ja? Also ist eine Win-Win-Situation. Vielen lieben Dank. Werbung Ende, jetzt spielen wir weiter. Jetzt spielen wir weiter, Freunde. Ist wieder Zeit zum Schwitzen jetzt. So. Gut. Okay. Halt, das ist jetzt das Ding noch schnell. Moment. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Also, jetzt halt. Okay, außer mit der Pumpgun. Ja, da müssen wir jetzt. Moment einmal, da gibt's jetzt wahrscheinlich zwei Wege, oder? Ah, da gibt's einer, was da her? Von der anderen Seite verschlossen. Ja, okay, gut. Dann eben nicht. Lady Dimitrescu Schlüssel. Lady Dimitrescu. Ein Schlüssel, der mit einer Blume und zwei Schwertern verziert ist. Ja, der wird schon einpassen, oder? Oh, shit. Oh Gott. All das für ein Kind, das nicht einmal hier ist. Was wollen Sie von... Du undankbare kleine Kröte! Erst kommst du in mein Haus, dann vergreifst du Widerling dich an meinen Töchtern. Ja, was, willst du den Chokeslam, oder was? Noch mich zu bestehlen? Was fällt dir ein? Ist sie der Hulk, oder was? Ruh dich gut aus. Weil wir haben Ich werde dich jagen und ich werde dich in Stücke reißen. Was ist jetzt? Sie ist. Du kannst mich mal. Was ist jetzt? Ist sie jetzt ein Vampir oder ist jetzt sie Brustmodel oder ist sie der Hulk? Oder alle drei Sachen auf einmal? Ich versteh die Frage nicht. Weil wir haben ja alles fit bei dir. Nein, sie ist die Schwester vom Undertaker. Ja, offensichtlich ist sie die Schwester vom Undertaker. Da geht grad noch der Tombstone ab. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Po-Model. Ein Po-Model. Man stelle sich jetzt mal, jetzt pass auf, jetzt hab ich ein Kopfkino für euch. Und das, was ich jetzt sag, da können wahrscheinlich nur die wenigsten was damit anfangen, ja? Aber man stelle sich jetzt vor, so ein 3-Meter-Riesin nimmt dich zum Tombstone. Rat einmal, wo dein Kopf ist. Just saying. So, da ist immer noch Musik, das haben wir noch nicht, Freunde, das haben wir noch nicht überstanden. Und ich bin mir hundertprozentig sicher, dass ich derer mit meiner lächerlichen Pumpgun da einmal fett am Arsch lecken kann, ja? Da können wir, wir können immer noch keinen Schuss herstellen. Wir könnten uns aber fast einmal Heilung herstellen. Das meine ich, das ist nicht übel. Wenn man das, sei übrigens danke für deine 69 Bits. Abgesehen davon. Das ist mir ganz wichtig. So, was ist jetzt da? Gebt's mir halt bitte Schuss, bittschön. Nicht nur weil das scheiß Geld. Ja, genau, sechs Pistolenschuss, das nemm ich. Das können wir brauchen. Das ist einmal zauberhaft. Nimm mal eine 3-Meter-Frau Huckepack auf dem Festival. Die lauft für die mit. Nicht da, wo du meinst, weil Oberkörper zu groß. Ja, das ist so genau, nehmen wir's jetzt nicht, Mister Billinger. Gut, aber der Dödel war zwischen ihre, ne? Ich sag's nur. Gibt's da noch was? Da gibt's nix mehr. Ja, okay, wir müssen offensichtlich auf den Hebi hin. Ich hab ein ganz ungutes Gefühl. Ich hab ein ganz, ganz ungutes Gefühl an der. Vor allem, weil die scheiß Musik immer nur läuft, ja. Es ist auch schon wieder so verwinkelt. Warum denn? 1,57. Oh, ist das grässlich. Hey, weißt, jetzt ist es ja immerhin hell. Ja, das ist ja noch das andere. Kann irgendwer die scheiß, ich hab's lieber ohne Musik, ich sag das ganz ehrlich, wie's ist. Vor allem, wo soll ich denn jetzt überhaupt hin? Wahrscheinlich da hinten, oder? Offensichtlich da hinten. Da haben wir rausgekommen, oder? Ja, da haben wir rausgekommen, offensichtlich. Kann man das kaputt hauen? Natürlich nicht. Warum nicht mehr? Ja. Gibt's da was? Vor allem, okay, da geht's wahrscheinlich weiter. Vor allem, es macht's ja nicht besser, dass die jetzt hinter uns her ist. Das ist ja noch das Nächste. Die ist jetzt unfassbar unflauschig. Und man hat ja gesehen, die hat Kraft ohne Ende. Also, die, wenn uns erwischt, dann haben wir sowieso, weiß ich nicht, Gulasch oder was weiß ich was. Ist da Mohn drin? Da ist jetzt Mohn drin, hoffentlich, oder? Und die Scheißgeige, die braucht kein Geld, die Zifix. Also, im Spiel, ne? Da gibt's aber noch irgendwas. Wir haben ja irgendwas übersehen. Irgendwas hammer übersehn, Freunde. Müssen mer noch mal schauen. Das hilft alles nix. Leit, Loot is wichtig. Kann ma aa net zusammenhauen, okay. Das aa net wahrscheinlich. Okay. Ja, da geht's halt offensichtlich weiter, is eh klar. Gut, das kann aber aa sein, dass dahinter noch Loot is. Weil das hängt ja alles zusammen, oder? Ja, das hängt alles zusammen. Das hab ich mir schon fast gedacht. Aber trotzdem, einmal zu viel geschaut, das schadt einem überhaupt net. Ja, man kann ja schließlich aa mal schnell was übersehen, vor allem in der Hektik. Und vor allem ich. So, von da hammer kemmen. Gibt's da in dem Mülleimer da noch etwas? Na, okay. Ja, dann hammer offensichtlich da dabei mal alles abgegrast. Da gibt's wahrscheinlich aa nix mehr. Okay, da drin aa net. Kaputt hauen kann ma das net. Ja gut, okay, dann gehn ma weiter. Dann hilft's ja mir nimmer. Was is da dahinter noch? Nix mehr. Ja, okay. Dann geht's wahrscheinlich da weiter. Okay. What? Scheiße! Als ob ich dich gehen ließe. Eher wirst du zerfleischt, als dass du dein Kind wieder siehst. Was is mit der verkehrt? Alter, was is denn jetzt? Zeigen, was es heißt, die Dimitrescu zu beleidigen. Deine rechte Hand kann. Ja, toll, schön, jetzt kann ich nimmer. Boah, Alter, was is denn mit der verkehrt? Was? Die haut mir einfach die Händ ab, oder was? Abgetrennte Hand. Das is jetzt nicht dein Ernst, oder? Bitte. Boah, Alter. Ich kann mich nicht einmal heilen. Ja, und jetzt? Was muss ich jetzt, was soll ich machen? Ich versteh die Frage nicht. Was muss ich jetzt machen? Alter. Boah, Alter. Ich glaub, jetzt sterben wir. Freunde, ich so, achso, da is offen. Ja, toll, ich bin so ein Blindaff. Is das dein Scheiß Ernst, oder was? Die schneidt mir den Weg ab. Wie soll ich denn jetzt, wie komm ich jetzt an derer vorbei? Die muss ich ja jetzt aussperren, wenn ich will, oder austribbeln. Alter, die is so dermaßen zintig. Möchtest du mich eigentlich komplett verarschen, oder was? Von wo kommt denn die jetzt? Hey, hab ich mich jetzt regeneriert, oder was? Scheiß auf den ganzen Loot, der wo da drin liegt. Ich muss da einfach weg. Ich muss da weg. Alter, was is mit derer? Haben s' derer ins Hirn geschissen, oder was? Da mach auf die Scheißtür. Ab vom Hof. Ab, macht zu, da, sperrt zu. Was is jetzt das schon wieder? Muss ich jetzt noch rätseln, oder was? Maske der Trauer. Ja, schön, ab vom Hof. Ab vom Hof. Scheiß auf den Loot, der wo da drinnen gelegen is. Du kannst nicht davonlaufen. Was is denn mit der verkehrt? Kannst du nicht wieder einfach mit deinem Heilwasser wieder drup-picken? Ja, genau. Als ob. Ja, einfach wie so ein Schraubverschluss, weißt du, wie Lego bauen, so. Wurscht, wenn du den Lego-Manschkerl einmal abreißt, den hast du ihm auch wieder drup-picken können. Okay, weiter, also komm, das is aber jetzt schon ein wenig. Ich lass mir schon was eingehen, aber das is jetzt schon ein wenig ganz stark abstrakt da, gell? Scheiß auf dieses Schloss. Am Ende des Games wirst du es verstehen. Ja, komm, aber trotzdem, Kim, die schneidt mir den kompletten Arm ab und ich mach einfach so, how about fuck you? Einfach wieder draufgesteckt. Vor allem wächst das Gewand auch wieder zusammen. Seriously? Ja, lol, das Gewand wächst auch zusammen. So, der grunzt jetzt so schön. Ja, is eh klar. Weil du bist vom Himmel jetzt runtergefallen, oder? Das hat er wörtlich genommen. Das mit dem Himmel runterfallen, das hat er jetzt aber sehr wörtlich genommen, oder? Is der andere auch hier? Ja, der is auch hier. Okay. Stimmt, da haben wir ja vorher noch nicht. Wo? Was? Wo? Was war denn das jetzt? Irgendwer grunzt dann. Oh, da is er, da is er. Der hat aus der Stauhand rausgekommen, oder was? Ey, wackelt halt nicht so saublöd, hä? Aa der Moment, wenn du so nah dran stehst, dass selbst ich nimmer daneben schießen kann. Was hältst du denn da davon, hä? Ja, okay, wer schaut denn aber aa in den Garten nei, ob da was liegt, hä? Da grunzt noch mal irgendwer. Und irgendwer, da is noch irgendwer. Ja, aber wisst ihr was, den dribbel ich jetzt aus, weil, wisst ihr, und so, Munsporen und so weiter. Ich muss nur spotten, ne? Ah, da, ja, geh du mal da runter, das passt dem perfekt, lass du, da is ja noch mal einer. Wo kommen denn die jetzt alle her? Ja, okay, fick dich. Gut, offensichtlich kommen da eh öfter her, also da schauen wir uns einmal in einer ruhigen Stunde um, weil jetzt aktuell hab ich nicht die Munition dazu, dass ich mich mit dem aufhalten kann. Da, mach auf das Schloss. Ja, was ist, so. Hoffentlich bleiben die jetzt aber auch da draußen. Das war mal das Nächste. Hoffentlich bleiben die auch da draußen. Da haben wir auch noch was. Karte des Schlosses, Nebengebäude. Ach, nett. Okay. Konzertsaal. Ach, da oben waren wir ja vorher, richtig? Ja, ja, okay, da waren wir vorher. Alles klar. Alles klar, da waren wir vorher. Von der anderen. Ja, wie? Aber warte mal, da oben hat's doch auch noch eine Tür gegeben, glaub ich, oder? Da hat's doch auch noch eine Tür gegeben. War das eh nicht die? Nein, die, oder? Nein, die war das nicht. Okay. Moment einmal, da hat's aber noch. Da gibt's auch noch irgendwas. Da schau her. Sehr gut. Her mit dem Schuss. Was haben wir da? Der Lippenstift der Herrin ist unauffindbar. Wer ihn findet, möge ihn in ihr Badezimmer zurückbringen. Er ist eine Spezialanfertigung und sehr wertvoll. Okay, mehr Geld ist doch mehr gut. So, wo ist das Badezimmer? Badezimmer wo? Da waren wir schon einmal, meine ich, oder? Liegt der nicht bei ihr in der Bude? Da ist auch noch was, abgesehen davon. Gut, das Treppenhaus haben wir. Da können wir noch nicht durch. Ah, ich hab schon gesehen, da blitzt was. Aha, so kommen wir wahrscheinlich in den Konzertsaal, aber, oder? Ah, okay. Was haben wir da? Ein Tag nach der Behandlung. Die drei Mädchen bewegen sich nicht mehr, sie wirken fast wie tot. Aus dem Mund der Ältesten kam ein Insekt geflogen, bei dem es sich um eine gemeine Fliege zu handeln scheint. 2 Tage seit der Behandlung. Alle drei Körper sind von Fliegen bedeckt. Es scheint, dass sie das Fleisch der Mädchen verzehren. Als ich ein Fenster öffnete, fielen ein paar der Fliegen tot zu Boden. Die Kälte scheint sie erstarren zu lassen. Ich habe umgehend das Fenster geschlossen, um eine weitere Schwächung der Insekten zu vermeiden. 4 Tage seit der Behandlung. Alle drei Körper sind fast vollständig von den Insekten aufgezehrt. Es sind lediglich dunkle, sich windende Kreaturen übrig, die entfernt an menschliche Gestalten erinnern. Es ist jetzt kurz nach Mittag und die Insekten beginnen, ihre Farbe zu wechseln. Die im Gesicht werden, was? Die im Gesicht werden blass, um die Lippen herum werden sie tiefrot. 6 Tage seit der Behandlung. Die Masse aus Insekten hat sich in menschliche Körper zurückverwandelt. Alle drei Mädchen sind aufgewacht und haben mich wie Neugeborene angesehen. Ich spüre die Verbindung zwischen uns, wie Mutter und Töchter. Ich habe bereits Namen für sie. Bella, Daniela, Cassandra. Aha, das sind die drei Scheißbritschner, die wo mir da ständig ans Leder wollen. Ach, deswegen war die ja vorher verwundbar, wie man das Fenster. Ah, okay, I see. Ja, halt du mal das Grunzen auf da unten, zefix nochmal, ha? Was ist denn? Da, kaputt machen. Da hauen wir ab Fenster gleich, weil das schadet dem gar nicht. Da gibt's aber offensichtlich noch was. So, wie kommen wir denn mir in das Badezimmer, ist die Frage. Wir waren doch in irgendeinem Badezimmer vorher, richtig? Da können wir jetzt, wie kommen wir, also in die Bibliothek kommen wir noch nicht. Halle der Freude, Atelier, wo war denn, wir waren doch vorher in einem Badezimmer, oder? Da, Badehaus. Ja gut, das ist aber jetzt nicht da, Dimitrescus Gemälde. Wie haben wir denn da nochmal hinkommen? Gut, da ist aber ausgelootet auf alle Fälle. Das heißt, da ist der sowieso nimmer. Der liegt woanders umeinander. Warte mal, was ist da gestanden? Wo ist denn das Bichl nochmal gewesen? Das war da hier vorne irgendwo, meine ich, oder? Nein, das war's nicht. Aber irgendwo liegt das Ding noch auf jeden Fall. Oder das war net da heraus, mein ich, oder? Da, mein ich, is das gelegen. Der Lippenstift der Herrin ist unauffindbar. Wer ihn findet, möge ihn in ihr Badezimmer zurückbringen. Es ist eine Spezialanfertigung und sehr wertvoll, die Oberkammerherrin. Ja, dann liegt er wahrscheinlich irgendwo im Schloss. Okay, alles klar. Schlecht. Ja, halt dei Maul da drin. Ich sag jetzt mal so, solang ich die net davonlaufen kann, sparen wir jetzt mal Muni. Da steht einer. Ja, ja, du fühlst dich auch noch cool, weil du zwei Hände hast, oder? Was ich schon, Mann, der steht noch mehr auf. Oh, was haben wir da? Kugel, Blume und Schwerter. Okay, nice. Was ist das, ein Schloss oder was? Okay. Sonst noch irgendwas? Oder? Nimmer? Ja, okay. Fenster einhauen. Extrittsfleisch. Den werd ich wahrscheinlich jetzt net so austribbeln können, weil da hinten ist garantiert auch noch irgendwas drin. Oh, Scheiße, ich hab keine Schuss mehr. Ja, meine letzten 10 Schuss, are you kidding me? Also, noch werde mer Schuss kaufen, definitiv. Brauchen wir schon wieder einen Dietrich. Zefix. Okay. Okay. Ja, Gott sei Dank wenigstens da ist ein wenig Mun drin. Da scheinen sie jetzt grad einmal friedlich zu sein. Frage ist grad noch, wie lang. Oh, düdelt mir immer ein wenig, hä? Ja, was ist jetzt das? Ich bin ein unfassbar schlechter Musiker. Warte mal. Muss man einfach. Wenigstens muss man das nicht im Ohren spielen, weil da war ich sowieso raus. Dallmayr Prodomo. Wie war das mit Spitzenkaffee? Ach. Freunde, da muss ich luren. Da hat's a Tier. Da oben ist a Tier. Da oben ist eine Tür. Das sag ich eink, wie es ist. Was ist jetzt das schon wieder? Schon wieder Lesestunde. Zefix nochmal. Was ist denn das schon wieder? Wissenschaftlername, Größe 5 bis 6 Zentimeter. Ähnliche Körperstruktur wie die von Schmeißfliegen. So, achso, da geht's jetzt um die Fliegen. Wobei sich am Kopf Unterschiede zeigen. Sie sind Fleischfresser und äußerst aggressiv in ihrem Fressverhalten. Auf Beutejagd versprühen sie Pheromone, um sich zu sammeln und die Gestalt eines Menschen zu imitieren. Sie können sich nicht selbst reproduzieren, sondern entstehen, wenn ein, was? Wenn ein Kadu Eier in seinem Wirt legt. Sie reagieren empfindlich auf plötzliche Temperaturstürze. Fällt die Temperatur unter 10 Grad, reduziert sich ihr Stoffwechsel auf das absolute Mindestmaß und ihr Körper versteift sich. Man könnte dieses Phänomen vielleicht mit der Kryptobiose bei Bärtierchen oder Wurscht, Wanderplanke vergleichen. Ja, gut, dass wir mal drüber geredet haben, die darfst du hinten einsetzen, aber breseln darfst du nicht, gell? Was haben wir jetzt da? Rostige Reste, sehr gut, her damit. Immer noch. Irgendwas hammer da noch. Irgendwas hammer da noch. Lass mich raten, wahrscheinlich wieder irgendwo an der Deck. Is vielleicht da dahinter noch irgendetwas? Ah, da, Schießpulver auf dem Sessel, das is gut für uns. Da, jetzt hammer da alles, sehr gut. So, ich nemm jetzt Pistolenmun, weil Flintenmun frisst zu viel Ressourcen. So, da draußen war e Tier. Die wird jetzt wahrscheinlich aa grad, weil ich jetzt den Schlüssel hab, nicht mehr unbewacht sein. Aber ich mag sehen, was da Phase is. Ja, das war halt aa klar. Was hab ich denn gemeint, was passiert? Ja, fick dich. Was hab ich denn jetzt aa gemeint, was passiert? Hab ich jetzt gemeint, dass ich da durchspazier, wie wenn nix gewesen wär, oder was? Wie soll denn die jetzt da? Ich mag da auf, ich sag, ich mag den Loot da haben. Das is mir scheißegal, wenn da die Alte umeinander rennt, weil da kommen wir nämlich noch um. Da müssen wir halt wahrscheinlich aa lang, so wie ich das seh, weil da herum geht's ja nirgends. Ja, da gang's schon aus. Wart mal, wo ganz. Na, wart, da hammer aa einerkommen. Ja, wir müssen sowieso da auf. Wir müssen sowieso da auf, da kommen wir eh nicht drum rum. Geht die Alte jetzt aa da mal runter? Ja, natürlich geht's da runter, is eh klar. Außer mit dem Fight gibt's Nudeln. Hab ich nicht gesagt. Was hab ich noch aber gemeint? Es is fucking Resident Evil. Da passiert nix einfach mal so. Da, schmiedeeiserner Schlüssel. Eine damit. Oh, jetzt kommt die nächste daher. Endlich zu mir geführt. Irgendwann kommen sie alle. Ja, und jetzt? Und jetzt? Oh, da is was. Au, wie gemein! Ja. Warum tust du das? Weil's du e fette Drecksfotze bist, deswegen tu ich das. Was möchtest denn du überhaupt? Du geh außer da von deinem Schrank. Weiter weg, du. Okay. Warum tust du das? Du bringst mich um! Ja, das is aa mein Ziel, du blöde Nasch, du blöde. Da geh her. Ich schieß dir die Kniescheibe ein. Das kann nicht dein Ernst sein! Doch, is so, is mein absoluter Ernst. Jetzt halt die Fresse langsam dick da mit dem. Da, ab vom Hof. Wo is denn? Da geh her. So kalt! Ja, das is gut, dass kalt is. Da, dass der Nippel angefriert. Da gehst her. Du brauchst gar nicht weglaufen. Verdammt! Stelle dich deiner Angst. Na, mit Sicherheit nicht. Du bist das Letzte, wo sie angelangt hat. Also, jetzt kommst du mal auf die Idee, dass du angreifst, oder was? Schon 6000 Schuss einlassen und jetzt kommst du mal auf die Idee, dass du angreifen kannst. Da, ab vom Hof. Jetzt klangt's langsam, Fräulein. Da, fall zusammen. Da gehst her, du rentierst dich. So. Kann ich jetzt einmal bitte 5 Minuten durchschlaufen, schnaufen, schlaufen, taufen? Keine Ahnung, ich versteh die Frage nicht. Flintenmun, da looten wir jetzt noch. So, was? Außer mit den Nudeln, heut gibt's Depf. Oder so. Hey, da kannst du nicht durchschnaufen. Da denkst du mal, ja, okay, jetzt entspannt sie sich grad ein wenig, nix gibt's. Und grad aus dem nächsten Loch irgendeine andere Nasch daher. Erst die Alte mit ihre, die wo jetzt einfach eine Mischung aus Undertaker, X-Men und Hulk is, offensichtlich, und Botox-Model noch dazu. Und dann kam sie daher, da war sie direkt aus. Da gibt's noch was. Nur die Frage, wo? Ah. Pistolenmun? Is immer noch was? Wahrscheinlich irgendwo in die Kastel drin, nicht? Aber Freunde, darf ich mal kurz anmerken, dass wir mir immer noch Zero Depf haben. Mein Eigenlob stinkt, aber für das, dass ich eigentlich gefühlt absolut kein Gefühl für Shooter-Spiele hab. Ja, wo gibt's jetzt da noch was? Da muss ja irgendwo haben wir noch etwas übersehen. Das gibt's ja nicht anders. Irgendwo liegt da noch was. Ja, wahrscheinlich wieder irgendwo oben, oder? Hallo? Loot wo? Da drin vielleicht? Ah. Jetzt hammer alles. Da schau her. Bist aber schon genug Depp in dem Schloss. Ja, Depp, ja, ja, sei, da hab ich da, der geht an dich. Der geht an dich, mein Freund. So, wo hammer mir jetzt, mir hammer von da hinten einerkommen, glaub ich, oder? Ja. Ich seh die anderen schon wieder umeinander geistern. Oh, mir hammer wieder drei Flintenschuss, das ist gut für uns. Hallo? Ich bin grad der Hausmeister. Ich hab gehört, da ist die Leitung undicht. Okay. Wenn's eng Spaß macht. Atelier. Ja, da geht's dann wahrscheinlich wieder runter. Okay, alles klar. Das heißt, ich werd erscht mal da. Oh, da kann man was tun, oder? Kann man da was tun? Achso, das ist ein Ofen, oder was? BB Highlander. Ja, aber die Depp gehören zu ungemütliche Weiber. Richtig, das sind unflauschige Weiber. Was ist denn das überhaupt schon wieder jetzt da? Das schaut nicht so aus, wie wenn ich da einigeh möcht. Zum Fick hammer denn jetzt? Was? Okay. Da geht's weiter. Okay, alles klar. Dann müssen wir erscht in die andere Richtung. Jetzt nehmen wir erscht einmal da das Ding, oder? Was ist Maske? Ah, eine Maske it is. Da hammer alles. Okay, das ist ja schon mal was. Da können wir wieder. Hat's vorher nicht was vom Badezimmer geheißen? Halle der Verzückung und Waffenkammer. Aber was brauchen wir da für einen Schlüssel? Da schau her, da geht's. Ah ja, Freunde, das hilft einem alles nix. Das müssen wir uns anschauen. Da kommt zwar eh wieder die Alte, brauchst mir auch nicht verzählen, dass die nicht kommt. Ey, warte mal. Moment mal. Ach, jetzt hammer wieder. Ah, und jetzt weiß ich auch, wo's da einen Loot gibt. Siehst du das da? Cassandra, komm her, sofort! Genug gespielt! Ich will seinen Kopf. Jetzt geh! Natürlich, Mutter. Ah, na, Mama! Warum nutzt ich jetzt eigentlich nicht die Gelegenheit und speichere einfach? Nicht auszuhalten, dieser. Ja, der fickt dich halt dann einfach, hä? Alter, ohne Witz, jetzt klauen's mir fei langsam, gell? Ja, ja. So, die Frage ist jetzt, wie krieg ich die jetzt kaputt? Komm ich jetzt da nimmer raus, oder was? Ey, wie jetzt? Komm ich da jetzt nimmer raus, oder was? Das war aber jetzt blöd. Temperatur. Ja, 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 das hab ich schon verstanden. Aber da war jetzt kein Fenster und nix. Da gibt's noch irgendetwas. Da geht's unten durch. Ah, da oben, siehst du das da? Siehst du, das haben wir sich schon gedacht. Ich hätt einfach fucking speichern sollen. Hä? Wo ist denn der? Ah, da ist. Da gibt's aber noch irgendetwas. Da gibt es noch irgendwas. Ein Silberring. Was machst du? Was kannst du? Ein Silberring, es scheint etwas zu fehlen. Wertvoll, kombinierbar, okay. Okay. Dann ward's wahrscheinlich doch net da weitergange. Aber ja doch, mir kemmen ja aa wieder zurück. Das heißt, mir müssen dann die Britschen da drin. Mir haben ja doch irgendwo e Zimmer gehabt, da wo ich die Fenster eigschlagen hab, oder? Muss dann wahrscheinlich auf der anderen Seit irgendwo drüben sein. Oh Gott, ich hab gemeint, da steht einer in der weißen Rüstung. Beziehungsweise es kann theoretisch aa sogar da gehen. Aber da kommt ja die Alte jetzt net durch. Die locker vielleicht. Ja, wahrscheinlich wird's. Da findet man Mund, da geht's jetzt mit Sicherheit gleich runter. Da sind Rohrbomben. Ich war besorgt, wann Ja, war aa klar. War aa klar. War das. Ah, wart, Moment einmal. Ich glaub, ja, ich glaub, ich versteh die Frage schon. Du hast... Hol dich der Teufel! Boah, Alter. Gehst mir langsam tierisch auf die Eier. Oh, hab ich keine Heilung mehr? Du bist tot! Na, du bist tot. Unmöglich! Was? Ja, genau, voll außen beim Fenster. Lass dich nicht gehen. Du gehörst mir. Nur mir. Meine Fresse. Auf Wiederschauen. Kranke Hexe. Ja, das trifft's aber ganz bitte. Sehr gute Sache. Sehr gut. Mein Gott, han jetzt endlich die drei Weiber hie, um Gottes Willen. Ja, nee, da trinken wir net. Auf euch abgesehen davon, Prost. Cassandra ist doch die Tussi aus dem Assassin's Creed Odyssey. Mister Billinger, da kann ich dir leider nix sagen dazu, weil ich Odyssey net gespielt hab. Aber kann durchaus möglich sein, ja. Kann durchaus möglich sein. So, gibt's jetzt da noch was? Ja, da gibt's noch irgendwas. Was ist denn das? Eine Jagdtrophäe. What? Ja, es hat sich grad irgendwas gerührt, ich weiß aber net was. Ja, da geht's offensichtlich nimmer durch. Ist ja schon mal gut, dass die weg han, ja? Aber der Undertaker Hulk ist noch da, ja? Der X-Men Botox-König hast vergessen. Königin, Entschuldigung. Kann man jetzt, Moment einmal, jetzt muss ich mal, was ist denn jetzt, was, asozial. Was ist denn jetzt eigentlich, was haben wir da? Jagdtrophäe, da, was ist denn das eine? Ein auf einer Holzplatte befestigter Tierschädel. Es ist was Wichtiges. Ja, okay, und wo soll ich den jetzt hin tun? Ja, das wird man wahrscheinlich nur. Moment einmal. Gibt's da irgendetwas, wo das vielleicht. Vielleicht im Atelier, vielleicht, ne? Müssen wir mal schauen. Eventuell macht es da irgendwie etwas her. Da runter gibt's eigentlich nix mehr. Gut, da müssen wir halt die ganzen Gesichter einsetzen. Ich glaub, dass wir sogar schon alle haben. Möcht mich jetzt net festlegen. Und da müssen wir auch noch schauen. Da sitzt unser, ah, Moment einmal. Hä, wir haben doch vorher so ein Drum gefunden, oder? Kugel, Blume und Schwerter. Kann vielleicht da unten in das Zimmer reinpassen. Schauen wir mal. Jetzt gehen wir einfach einmal retour. Ja, weil da haben wir jetzt alles. Und was mit dem Tierschädel auf sich hat, das wird man wahrscheinlich eh noch zeitnah erfahren. Ja, gut. Okay. Jetzt kann i aber aa widder drauf warten, dass wenn i do außigeh, i net emol do außikomm. Ja, toll. Dann muss wahrscheinlich do weitergeh. Dann muss wahrscheinlich do weitergeh. Okay. Des dä ma aa noch schnell anders. Do dä ma jetzt Schnellzugriff, dä ma widder do eina. Muss ma do außspringe wahrscheinlich, oder was? Hä? Ja, was muss jetzt i mache, is die Frage. Muss ma vielleicht... Moment emol. Des is ja... Okay. Moment, i überseh irgendebbes. Irgendwas, irgendwas. Munkatz, habe die Ehre, grüß di. Alles fit bei dir? Hä? What the fuck? Brudi, versteh die Frage net. Ja, okay, i komm, aber Moment emol. Okay, jetzt pass auf. Jetzt gehn ma mal eins nach dem anderen. Eines nach dem anderen. Do herin geht's ja offensichtlich jetzt net weiter. Moment, doch, Moment, vielleicht geht's do doch weiter, indem ma do widder... Was war denn jetzt des? Was war denn jetzt des für e Scheißding? Ja, okay, i komm dann. Ja, ja, okay, okay, okay. Jetzt weiß i aa, für was dass der scheiß Schädel wichtig is. Kann so nicht verwendet werden. Moment emol, wie viel, lass mi des emol schnell anschauen. Pass auf. Wart emol schnell. Jetzt pass auf. Mir brauchen ma, des kann ma ja drahn. So, do is e Sockel für vier, okay? Des war vier, des is eins. Des is zwei. Vier, zwei, eins. Dann geht uns der Dreier ab. Und des, lass mi raten, wenn i jetzt des umdreih, is do der Dreier dra, oder? Oder aa net? Es sei denn, Moment emol, do is doch do herüm. Wahrscheinlich muss ma erscht do um. Okay, jetzt pass auf. Jetzt dä ma einfach des Gsicht do nochmal dra. Jetzt dä ma einfach des Gsicht do nochmal dra, dann kenne ma do durch, gehn ma auf die anner Seit um, schauen ma, was in den Atelier Phase is, ohne dass mi die Alte jetzt dann 18 Mal absticht. Und dann gehn ma nochmal retour, weil es muss irgendwie irgendwas mit der Jagdtrophäe, des hat do irgendwas mit dem zum tun, hundertprozentig. Alles gut bei dir, danke. Sehr schön, Mrs. Munkatz. Dann wünsch i dir einen unfassbar guten Aufenthalt. Wie knapp hätt's sei sollen? Ja. Geistert die jetzt in dem ganzen Schloss umeinander, oder was? Möchtst du mich jetzt verarschen, oder was? Ja, wo is jetzt die hiegange? Geht über Treppen rauf. Aha, fick dich halt einfach, hä? Boah, Alter! Ja, okay. So, was müssen mir jetzt da, oder? Was haben wir jetzt da? Boah, Alter. Ja, leck! Super, Bayerchen, habe die Ehre. Wie geht's dir? Danke für dein Prime-Sub. Hey, wie, alles fit bei dir? Von dir ja schon lang nix mehr gehört. Ja, was is jetzt a Glocken? Okay. So, was haben wir jetzt da? Okay, da drin, Moment mal, da drin schwingt auch irgend so a Glocken umeinander, oder? Aha. Okay. Oh, was haben wir da? Lass die fünf Glocken klingen. Zählen da die zwei auch? Ich frag für en Freund. Freunde, ich bin noch kurz da. Hey, das macht dem überhaupt nix. Merci nochmal für dein Prime-Sub. Willkommen in der Bazi Gang. Viel Spaß mit den Emotes, wollt ich sagen. Ja? Danke dir. Ich hau extra zufleiß alles zusammen. Ich nemm die ganze Bude auseinander. Das sag ich, wie es is. Okay, ich soll jetzt die fünf Glocken läuten lassen. Okay, zwei hab ich gefunden. Ah, da hinten is auch eine, oder? Is das eine? Das is auch eine, okay. Okay, pass auf. Eins, zwei, drei. So, brauchen wir nur noch. Das is zwar jetzt wahrscheinlich God of War lässt grüßen. Moment einmal, das Treppel is auch nicht umsonst, oder? Aha, da is Glocke Nummer 4. Ja, aber wo is jetzt die fünfte? Moment. Oh, Glocken geht mir ab. Eine Glocke geht mir ab. Kann man die... Scheiße. Ja, das kann jetzt wieder etwas werden. Wo is jetzt Glocken Nummer 5? Ich muss jetzt erscht finden, wart, das geht wahrscheinlich auf Zeit. Hä, wo is denn die fünfte Glocken? Die da oben irgendwo, oder was? Aber ich bin jetzt so blind, dass ich das jetzt nicht sehe, oder was? Ah, da is! Den haben wir schon. Oh, leck, das is aber. Ah, da kann's gehen. Ja, und jetzt? Halunkenbaum, merci für dein Following. Du bist der beste Freund vom Herbert. Die Info hab ich schon gehört. Alles fit bei dir? Ah, da geht's schon wieder in den Keller, aber das gefällt mir schon wieder nicht. Das gefällt mir schon wieder nicht. Hopp. Ja, toll. Du machst mir jetzt nicht. Ah, da geht's nach oben. Nach oben is gut. Freunde, nach oben is gut, hab ich gehört. Ja, aber jetzt, Moment einmal. Das ändert aber jetzt immer noch nix an der Tatsache, dass ich da das Gesicht nicht gekriegt hab. Aber vielleicht kommt ja das noch. Vielleicht kommt ja das noch. Jetzt schauen wir erst einmal. Das is richtig wunderbar. Kann mich nicht beschweren. Das hört man gern. Das hört man absolut gern. Mir is grad alles recht, solang mir die andere Prischen vom Leib bleibt. Bin mir jetzt nicht sicher, ob mir's lieber is, dass ich am Dachboden bin wie im Keller. Ja, tendenziell würd ich eher sagen, ja, da wackelt irgendetwas. Muss ich jetzt da extra einen Schuss verwenden, oder was? Nutzen am 30, mein Gott, na, scheiß doch mal drauf. So in der Geiz. Ja. Gibt's da irgendwas? Warum frag ich eigentlich? Natürlich gibt's da irgendwas. Ich hab aber aa so das Gefühl, dass mir jetzt da gleich irgendwas anspringt. Is halt aa net unbewacht. Wahrscheinlich, oder? Ja, ja, genau. Kannst du mich fett am Arsch. Schatzkarte. Was, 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 ganz langsam mit die jungen Pferdl. Dungeon? Treasure? Kitchen? Wo is denn die Kich gewen? Dann, ah, okay. Da is der Weinkeller. Verkostungszimmer. Ah, ja, ich glaub, ich weiß schon, wie wir da oben gekommen han. Die Kich war nämlich, wart einmal, die Kich war, die war da. Wenn mich jetzt net alles täuscht, jetzt pass Obacht. Da is der Konzertsaal, haben wir dann Dietrich, okay, das wissen wir. Da haben wir jetzt, ja, das kann eigentlich nur das da herunter sein, was er da meint. Aber gut. Okay, ich hätt einfach nur mal geschaut, ob man da. Ja, du stehst halt auch auf, das is mir auch klar. Oder? Stehst du auf? Ja, warum frag ich eigentlich? Kannst dich gleich wieder hinlegen. Was war jetzt das? Was hab ich da jetzt gefunden? Okay. Wird schon irgendwas gewesen sein. Schaut aus wie der Killer von. Ja. Ich habe gehört, dass sich in diesem Schloss etwas befinden soll, das man den Dolch der Todesblumen nennt. Anscheinend handelt es sich um ein antikes Stück aus dem Mittelalter, das mit einem Gebräu aus Giften aus allen Ecken des Kontinents überzogen ist. Er soll gefertigt worden sein, um Dämonen und Monster zu töten. Klingt alles faszinierend, aber niemand weiß, wo er ist. Lass mich raten, ich find den jetzt dann gleich. Ja, das nehmen wir. Freunde, Scharfschützengewehr nehmen wir. Ach, das war Dietrich? Gute Info. Mister Seijing, das war eine gute Info. Ey, aber wie is denn, ich versteh die Frage net. Was is denn dann, wie is denn das dann da herum? Okay, Chat, jetzt darfts mir helfen. Wie is denn dann das mit dem Gesicht da herunter? Wo haben wir denn den gefunden? Jetzt weiß ich nimmer, wo das gewesen is. Das war da herum irgendwo. Da, Halle der Verzückung. Wie haut denn das hin? Ich versteh die Frage grad net. Muss ich jetzt dann da weiter? Bin ich da schon richtig dran? Irgendwie verlier ich grad den Faden. Weil ich glaub nämlich, ja gut, abgesehen davon, wahrscheinlich kommen mir ohne die vier Dinger da sowieso net aus. Abgesehen davon. Ich glaub aber auch ernsthaft, dass da weitergeht jetzt, wenn ich da oben spring. Das heißt, ich darf eigentlich im Zweifelsfall sogar noch mal eher zurückgehen. Ja gut, Scharfschützengewehr, das lass ich jetzt einmal außen vor, weil ich net weiß. Na, da geh ich jetzt nochmal zurück, ächs Ritzfleisch. Ich mag jetzt erscht einmal in die Schatzkammer da oben schauen. Damit ich auch nix überseh. Jetzt haben wir zumindest einmal so einen scheiß Dietrich gefunden. Das is ja schon mal was. Jetzt muss ich nur grad schauen, dass ich mich von der anderen wieder wegschleich. Okay. Können wir da eigentlich durchlaufen? Eigentlich schon. Da können wir gradaus auch durchgehen, tatsächlich. Weil da wird jetzt aber denen net daherkommen. Ja gut, da haben wir die anderen vorher zusammengeschossen. Oh oh. Alter, is des dei Ernst? Die kimmt do eina. Alter, ich hab so Panik vor der Alten. Ich hab sogar zwo Dietriche, des is gut. Scharfschützenmunition, des war e gute Investition, dass ma do hergange han. So, okay, des hammer. Mir hammer noch irgendwo en Dietrich gehat. Do herunter, des is Schlafgemach. Wie komm ich denn do jetzt wieder hin? Von der Haupthalle auße, dann nach rechts und dann do umme. Okay, also mir müssen früher oder später so. Des is ja do, wo der Speicherpunkt is, jetzt abgesehen davon. Des is nur die Frage. Kann ma eigentlich außegeh übern Innenhof und dann grad durch? Weil dann kann ma auf dem Weg sogar mal speichern. Des, glaub ich, dad jetzt mal absolut überhaupt net schadn. Ah, falsche Richtung. Vor allem, ich weiß halt, dass die do irgendwo umeinander stiefelt. Ach, mir müssen mal nach unten, oder? Halt, mir hammer falsch, mir müssen nach unten, ja, mir müssen do über die Treppen runter. Okay, jetzt wird Musik wieder leiser, des heißt, mir entfernen uns wieder von ihr. Is gut. Is gut für uns. So, jetzt einfach do hinten durch die Tür durch und dann einfach. Ja gut, dann kommen ma eigentlich eh net aus. Die zukünftigen Erbinnen des Hauses Dimitrescu vernichten. Ja, verpiss dich halt dann, ha? Wie dir? Okay. Ah, es is so stressig. So. Boah, Alter, wie ich mich freu, dass ich die wieder seh. Wohlauf zu sehen. Wie stehen die Dinge? Keine Spur von Rose. Ich war wohl keine große Hilfe. Bitte verzeih. Nun, du wirst sie schon finden, sobald du dieses Schloss hinter dir lässt. Brauchst du irgendwas für deine Ja, du hast leicht reden, oder? Du sitzt dahinter mit deinem Ich habe mein Geschäft erweitert. Komm, sieh dich um. Jetzt chillst du erst einmal. Jetzt tu ich erst einmal da speichern, ja, damit ja nix mehr passiert. So, was hammer jetzt? Da hammer vorher so e Kugel gefunden. Jetzt machen ma erst einmal das. Ja, jetzt gehen ma mal ein wenig runter, weil ich geh jetzt mal davon aus, dass die Alte da net rein kann. Ach so. Hä? Sag Bescheid, wenn du was brauchst. Ich hör schon, wie ma umeinander stapfen, die blöde Hure. Hä? Ach, da is, ach so, okay, ja, ja, ich seh schon, ich hab jetzt da gesehen, dass da Löcher han. Wart einmal, ich muss ma schnell da mal e andere Perspektive her, damit ich das einmal ein bissel besser seh dann. Okay, da kann ich dann so, okay, alles klar. Das sieht man halt jetzt aa net richtig. Okay. Oh, das is, okay, ich muss vorn nochmal. Vorn nochmal is tatsächlich a bissel leichter. Okay. En roten Schädel. Ja, okay. Willkommen, Ethan. Boah, Alter. Bitte sieh dir auch meine neuen No, wart, hab ich die. So, jetzt tun mer erscht einmal a wenig investieren da, gell? So, kristalliner Schädel weg, zwei Torsos weg. Den Silberring, den heben mer nochmal auf, weil den kann man ja bekanntermaßen kombinieren. Dann verkaufen mer den schon einmal. So. Was hast jetzt du? Du hast neie Waren. Scharfschützenmunition craften, nemmer. Wusste ich doch, dass dich das interessieren würde. So, wir haben noch 33.000 Lei, das is schon mal gut. Was haben wir jetzt da? Spezialzubehör für die Lemi, Spezialzubehör für eine Pistole erhöht die Magazinkapazität beträchtlich. Das mein ich, schot dem aa jetzt überhaupt. Ich mein, was haben wir da? Da haben wir die Feuerrate von der Pumpgun, okay. Obacht geben. Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Jetzt passt Obacht, da machen wir jetzt da gleich mal, da werten wir gleich mal Scharfschützengewehr auf. Aha. Und dann kaufen wir da noch a wenig auf. Jetzt pass auf, mit dem jetzt, was haben jetzt, das sind 18, 17.000, sonst hat der eh nix Besonderes mehr. Dann kaufen wir uns vom Rest Munition. Die Minen da, die sparen wir jetzt einfach einmal, weil, keine Ahnung. Ich hoffe. Werten wir das gleich mal a wenig auf. So, dann haben wir jetzt noch 7000 Lei. Bin mir jetzt net so sicher, ob ich jetzt die 7000 in Flintenmun stecken soll. Andererseits denke ich mal, wir haben ja insgesamt 46 Schuss für Pistolen, das is ja schon mal net so verkehrt, ja. Das is tatsächlich so a wenig, schon a wenig etwas. Aber Flintenmun, ich glaub, die investiere ich in Flintenmun, weil ich sonst nix zum tun hab. Gerne. Noch etwas? Is abgesehen davon kann man es eh nur einmal kaufen, also is wurscht, dann nehmen wir's mit. Danke für deine Treue. Ja, gut. Okay. So, jetzt is die Frage, was wollten wir jetzt weiter? Wir wollten uns dort den Dietrich noch holen. Das heißt im Endeffekt außer grad durch und rechts. Rins, ich hoff, ich red das richtig aus. Danke für das Following. Habe die Ehre. Jetzt pass Obacht, da müssen wir aber eigentlich. Ja gut, das mit dem Rätsel, das schauen wir uns noch an. Jetzt is abgesehen davon der Raum auch ausgelootet. Okay. Ah, der andere geht da hinten umeinander. So, da haben wir nämlich noch was mit dem Dietrich aufmachen können. Flintenmun, nemmer. Dann haben wir jetzt da auch alles. Okay. Das heißt, uns fehlt nur noch was im Innenhof, was auch immer das is, aber da stapft die anderen umeinander. Das heißt, da kann man jetzt, das kann nix Wichtiges net sein. Das wird irgendein Kraut oder irgendein so Kristallfragment-Scheiß sein. Ich glaub jetzt net, dass wir da irgendwas Wichtiges finden können. Die eigentliche Frage is jetzt, mir könnten jetzt eigentlich bei der Gelegenheit eigentlich gleich mal die Gesichter einsetzen, damit ich mal ein wenig einen groben Überblick über die ganze Geschichte hab. Wo haben wir jetzt? Jetzt haben wir wieder im Schlafgemach, ja, da haben wir aber auch schon alles. Das interessiert mich nicht. Da schauen wir ja jetzt direkt einmal. Da brauchen wir jetzt die Maske mit drei Dinger, oder? Die geht da jetzt nicht. Also wir gehen an. Die zukünftigen Erbinnen des Hauses Dimitrescu vernichtet? Von einem wie dir? Ich hoff, dass die da nicht hinterkommt. Falls doch, bin ich jetzt gefickt. Ich versteck mich einfach hinterm Sofa. Das hat schon immer geholfen. Ja, die kommt natürlich. Was werd denn das? Wo zint das? Ich hab ja gar nix da. So, fucking los mich. So, wo müssen wir jetzt hin? Ja, da wird's halt dann da oben weitergehen, das hilft einem halt auch net. Aber wir schauen jetzt noch im Keller, weil da gibt's auch noch irgendetwas, haben wir gesagt gehabt, oder? Im Untergeschoss. Da herum, da ist noch ein Schlüssel, da gehen wir jetzt rein. Das hilft einem jetzt einfach net, das möcht ich haben. Der Blick von dir. Ja, ja, das ist mir schon klar, dass euch das wieder gefällt, ja? Oh, da haben wir aber falsch. Abgesehen davon. Halt, das ist das falsche Zimmer. Ich bin ein kompletter Vollidiot. Wir müssen da oben. Schön langsam krieg ich ein bissel einen Überblick über das Schloss. Genau, aber eigentlich müssen wir net da rein. Wo war denn jetzt das Dreckszimmer? Ach, das war's Ankleidezimmer wahrscheinlich, oder? Hä? Ah, ja, ja, da ist so gegangen. Das hol ich mir jetzt auch noch. Ja, oder einfach eine gewisse Grundaggression, kannst nix machen. Ja, Alter, wenn die jetzt im Keller auch noch runterkommt. Wahrscheinlich kommt es doch gleich aus der Tür raus, oder? Ich vermut jetzt einfach mal, dass da die ganzen Gegner auch nochmal da sind, aber das wird mir jetzt dann wurscht, da lauf ich dann einfach durch, sag ich, wie's ist. Taschenlampe. Oh, achso, ja, das war der andere Zettel da, okay. Okay. Ja, da schaut's mir schon mal gut an. So, ich hoff mal, der. Ja, das hilft net, an dem muss ich vorbei. Wenigstens hat's der andere schon überstanden. Magst du sterben? Jetzt kommt da noch mal einer. Haben wir's jetzt? Bleibst ja dahinter, gell? Ich sag das fei, wie's ist. Okay, das ist ein Rätsel. Rohrbomben. Okay, hombre. Okay. Lass mich mal luren. Wie können wir jetzt? Da ist eine Kerze drin. Kann man vielleicht das entzünden, indem man das in die Kerzen rein tut? Jetzt pass auf. Ich muss mal ausprobieren da, gell? Okay, so einfach geht's noch und doch nicht. Ah ja, warte mal. I see. Die Rohrbomben hat man ja auch nicht umsonst gefunden. Denken wir schon. Sechs, also nach vorne wird's Licht. Okay, das eine brennt und jetzt musst du wahrscheinlich auf die andere Fackel um, weil die kommt ja net bis da hin. Wo ist denn jetzt? Wo gehst du her? Oh, da um. Oder vielleicht. Er sollte vielleicht warten, bis das andere wieder sich eingependelt hat. Dann hab ich etwas gelegen, wollt grad sagen, da ist noch etwas gelegen. Okay. Vielleicht doch da um. Hä? Okay, Moment einmal, das. Aber das Schirm wahrscheinlich net, oder? Oh, da liegt da etwas. Ja, okay. Ja, das muss schon irgendwie zusammenhängen, das muss schon irgendwie da. Zusammenpendeln, ja, das ist grad auch das, was ich mir. Das ist grad gar net so einfach. Ja, das ist ein wenig eine Speierei, das seh ich schon. Ja, vor allem, das pendelt halt ein bissel unregelmäßig. Okay. Gut, ich komm halt aber da, also ich komm halt schon wieder aus, so ist es jetzt net. Willst en Tipp? Hau mal aus, ja. Bevor ich das jetzt unnötig Zeit verschwende. Ich versteh das Prinzip schon, man muss die zwei Fackeln irgendwie zusammenbringen. Wenn's dei Empfindlichkeit bissel auffi tust, dass du di dann bissel schneller umdrehen kannst. Du kannst da. Mister Shadow, der Tipp is a 11 von 10, das sag ich. Jetzt muss ich aber wieder mal grad. Okay, ja, ja, ja. Okay. Also, wacht, steh ich. Pass auf. Wenn wir genauso hinstellen. Ja, das kann sie. Jetzt, wenn ich da mal so mach. So. Ja, das wird sich schon jetzt irgendwie hier. Stell dich hinter die andere mit Feuer und dann schießen. So, du meinst. Ja, das gelangt aber jetzt net ganz. Muss man die andere dann auch anschießen? Also beide? Erst die mit Feuer und dann die andere? Die andere zuerst, okay. Mister Shadow, das war gelungen. Also wenn sich das net lohnt, was da drin ist, dann flipp ich aus, gell? Das erst die andere und dann die mit Feuer. Jetzt probier ich's noch einmal, wenn's dann net funktioniert, dann lass ich's bleiben, weil ich hab irgendwie so das dumpfe Gefühl, dass ich mein ganzes Magazin verschieß für den Schmarrn. Ist das etwas Relevanz da drin? Ah, okay, ja, das kann man auch machen. Ah, jetzt schaut's eben gut aus, okay. Also wenn sich das jetzt net rentiert. Blaues Auge. Ja, toll, und was is jetzt das? Das kann man bestimmt kombinieren, oder? Ha! Easy. Aber da gibt's noch irgendebbes. Oder net, da drin gibt's noch irgendebbes. Da hinten in dem Fall. Is da en Schuss? Ja, okay, mir bringen mer den Schuss wieder eina, den wo mer grad vergeudet haben. Das is jetzt zauberhaft, okay. Da gibt's aber immer noch ebbes. Da gibt's aber immer noch ebbes. Müssen wir uns noch mal ein wenig umschauen. Da haben wir ja vorher so abgehetzt worden da drin. Oh. Noch mal schauen. Den Ring verkaufen wir abgesehen davon gleich. Ich hoff, dass der was wert is. Ja gut, aber so viel Relevanz kann's aber da eigentlich jetzt nimmer geben, wenn du mich fragst. So viel Relevanz kann's aber da jetzt eigentlich nimmer geben. Ja, okay. Ja, genau, da können wir jetzt wieder ins Schloss zurück. So, das erklärt aber immer noch net, wie ich auf die Masken hinkomm. Aber da müssen wir wahrscheinlich oben weitergehen, weil ohne die zwei Masken geht's aus dem Schloss sowieso net raus. So, das heißt, wie komm ich jetzt wieder zurück? Wahrscheinlich über den Konzertsaal, richtig? Wenn wir jetzt da vom Speisezimmer in den Innenhof gängen und dann wieder in den Konzertsaal, dann können wir da auf und dann können wir eigentlich grad durchrennen. Zumindest ist es jetzt einmal die grobe Theorie. Ja? Also werden wir das einmal genauso machen. Da draußen im Innenhof rennt die andere Vollbritschen umeinander. So, jetzt außi und rechts. Außi, rechts. Scheißegal, lass den Gegner. Oh, natürlich geht's da jetzt net weiter. Zupf den. So, auf über Treppen. So, da halten wir jetzt einmal schnell kurz inne, dass ich mal Heilung, kann ich net herstellen. Gut, okay. Ah, scheiße, mir wollten mer eigentlich. Ja, is egal, machen wir weiter, das hilft jetzt eh net. Den Ring kann ich später auch noch verkaufen, der pressiert jetzt dabei einmal net. Da müssen wir durch. Einfach weiter. Einfach weiter. Ja, fick dich. Halt dei Fresse. Okay. Warum stöhnst du so blöd, hä? Wenn du über die Leiter naufgehst. So, aber da gibt's auf alle Fälle noch irgendwas. Da schauen wir uns halt jetzt da mal um. Da muss er auch noch irgendwo. Irgendwas sein. Da. Schauen wir mal. Kann man den auch, kann man ihm einen Schniedel anschneiden? Ah, siehst du, ist auch gut, dass da noch irgendwas gibt. Siehst du, und das ist uns auch gegangen. Ich rüst jetzt einmal, jetzt pass auf, da, Scharfschützengewehr, Schnellzugriff. Leg jetzt einmal schnell auf das Unterne, weil erstens einmal haben wir keinen anderen Schuss mehr und ich glaub, dass die Pistole ohnehin schon stärker ist als wie die anderen, wo wir gehabt haben. Okay. Okay, ciao. Kann man eigentlich Scharfschützengewehr mal ausprobieren, oder? Oh Gott, aber das ist aber auch ganz schön schwammig, du meine Fresse. Starrhalten werden sich die wahrscheinlich net freiwillig. Okay, da is auf alle Fälle. Okay, das is ein Aufzug. Wie? Was? Wo? Wow, das Scharfschützengewehr is ja anders OP. Kristallener Flügel, ja toll. Pistolenmun, ja, das is gut, das nehmen wir. Ja, kannst du drauf warten, dass der da grad dann irgendwann von dem Balkon drauf. Jawohl, der hat mal jetzt sauber ausgewichen. Rudi, das Ausweichmanöver, das is a 11 von 10 gewesen. Okay, die einer mit dem Pumpgun-Schuss weg. Okay, alles klar. Können wir jetzt Heilung herstellen? Herrgott Seele. Gut, okay, wir brauchen mal gegen die auf alle Fälle schon mal nicht Ding, Mun verschwenden. Scharfschützenmunition. Ja, kannst schon mal noch grunzen da drummer. Okay, drei Pistolenschuss. Oder auch net. Boah, was is denn jetzt? Jetzt häng ich fest. Boah, die han. Alter! Wie viel han denn das jetzt? Ach, toll. Bringt mir einen Schock. Boah, die han ja. Alter! Schau dir den Creepy an, wie er sich. Ah, der bewegt sich noch geschissen! Nein, die han wir ganz schön garstig zum Bekämpfen, du, das sag ich dir, wie es is. Hä? Hab ich doch schon, oder? Auch nix mehr herstellen. Ja, gut. Okay, Heilung. Heilung schadet dem net. Hey, was möcht er denn mit Munition herstellen? Ich kann nix mehr herstellen. Ich glaub, dass du das leichter tust, wenn du dei Sensi auffi tust. Das wär wahrscheinlich gar keine schlechte Idee. So, die Frage is, wo is das jetzt, wo geht jetzt das? Das is jetzt einmal die wichtige. Warum is V-Sync eigentlich ei? Kamerageschwindigkeit? Ah, das kann vielleicht sein. Kamerageschwindigkeit beim Zielen. Jetzt schauen wir mal, die tu ich jetzt mal auf 3. Ah ja, so wird's gleich ein wenig besser. Guter Tipp, Nobody. Du weißt, das is ein Ego-Shooter-Anfänger, das is. Ja, da tut sich schon ein wenig mehr jetzt. Da is noch so einer! Ja gut, man sieht, das Scharfschützengewehr is halt noch null im Endeffekt ausbaut. Vom Schaden her ja, aber das Ding, ich wackel jetzt by the way net, ich ziel nur, ja? Das Gewackel kommt vom Spiel selber. Mit Sicherheit, Scharfschützengewehr hat aa noch nie geschadt. Wo is das Arschgeibe jetzt? Warum bin ich eigentlich auf dem fucking Dackel? Das is die Frage, wo ich mir stell. Nein, das riskier ich lieber net. Ja, tut das ja eh normal, das is eh noch gar net, okay. Ja, ich kenn mich halt da überhaupt net aus bei sowas. Mal solang der da oben umeinander fliegt, kann den eigentlich von da unten relativ locker ausschalten. Wenn man halt geübt war in seine Spiele. Okay, jetzt pass auf, Moment einmal. Den pflück ich da runner, das garantier ich dir. Ich muss mir nur seine Flugbahn anschauen. So, der kommt genau da vorbei. Jetzt wart ich, bis dass der wieder da vorbeifliegt, dann brauch ich grad mal nur abdrücken. Jetzt kommt er wahrscheinlich nimmer, oder? Sie verarschen jetzt, oder was? Jetzt, weil ich mich dazu entschlossen hab, dich wegzuschießen. Dann müssen wir jetzt trollen, oder was? Ha! Aus mir wird noch ein Ego-Shooter-Spieler, da kennst Gift nimmer drauf. Ja, die stellen wir gleich her. Scharfschützengewehr is OP, hab ich gehört. Nice shot, ne? Der Mr. Price, ne? Da flackert's mit die Ohren. Hashtag mehr Dusel als Verstand. Sauber. Ja, machen wir ein blindes Huhn und so, ne? Ich mein, ich mach kein Geheimnis draus. Ich spiel nie Ego-Shooter-Spiele und wenn ich sowas spiel, is nur Resident Evil. Man kennt, dass das nicht die Art meiner, also nicht meine Art der Spiele ist, ja? Aber das dient ja euch zur Belustigung. So. Auf dem Dachl gibt's noch irgendwas. Okay, wir müssen mit der Kurbel da jetzt. Für was haben wir dann? Oh, da blinkt was. Ist das dein Ernst? Ich soll jetzt bis da. Sauber in Bandscheiben reingerödelt, ja. Wenn nicht sogar in Kniescheiben. Eins von beiden. Na, ein bissel Spaß hast schon du auch, oder? Ja, ja, natürlich. Also jetzt wirklich ernst, Mann. Das Spiel ist absolut bombastisch. Gut. Ich mein, für so ein scheiß Kristallfragment kann man schon mal zurückrennen. So ist ja jetzt nicht. Von dem Spiel haben wir alle was. Ich hab was davon und ihr habt auch was davon. Und genau um das geht's. Ja. Wie gesagt, dass ich halt einfach kein geübter Ego-Shooter-Spieler bin, das wisst ihr eh. So. Für was bin ich da jetzt eigentlich umgerannt? Gibt's da auch noch irgendwas oder was? Da drin? Oh, da war was, mein ich, oder? Okay, hab mich getäuscht. Ja, keine Ahnung. Da vielleicht da draußen irgendetwas? Na, schaut nicht so aus. Ja, keine Ahnung, ich weiß halt auch nicht, um mich da. Spielst mal mit uns, dann wird das schon. Ja, das Ding ist, ich hab nicht so das Interesse an so Ego-Shooter-Teile wie Call of Duty. Das ist einfach, ja, jetzt kommt der nächste Arschvogel. Wo denn? Da geh her, weil ich dich wegtu. Du hast die länger Zeit eine Kniescheibe gehabt. Das Ding ist, ich hab einfach. Ah. Maske des Zorns. Die vier Engelsmasken finden, ja, das geht mir halt. Ja, die andere ist halt da. Moment einmal. Wie viel hat denn das Ding? Wo ist denn das? Wo ist denn die Jagdtrophäe? Ich bin doch so ein Vollidiot. Ja, und jetzt macht das Ganze natürlich auch Sinn. Jetzt macht das Ganze natürlich auch Sinn, weil jetzt kann man nämlich Ja, genau, weil jetzt kann ich nämlich da den, das is nämlich den mit vier und jetzt kann ich da den Schädel einstecken. GSC Hubst. Okay, okay. Ich seh schon, die Leut auf 200.000 Punkte sparen. Das glaub ich fast net. Das glaub ich fast net. Soll ich dir sagen, warum? Weil erstens einmal 200.000 Punkte echt absolut net wenig is und zweitens einmal is das nur für einen fucking Stream und für 200.000 Punkte, da kannst du dir oft ein Spiel wünschen, gell? Abgesehen davon kannst du total, also ich persönlich, ja, ich mein, was ihr mit enkere Punkte dut, is mir scheißegal. Aber wenn ich 200.000 Punkte hab, dann wünsch ich mir mindestens einmal ein Spiel, so wie's die Wifey schon mitgemacht hat, das wo bombastisch angekommen is, da wo's gute Chancen habt, dass länger was davon habt. Oder ich geh zumindest in die Hall of Fame. Eins von beiden. Aber dass ich mir in Ego-Shooter da mir net einmal wünschen, wo's ihr eigentlich genau wisst, dass ich so Spiele net mag. Also, wie gesagt, es steht enk völlig frei. Was ihr damit tut, steht euch völlig frei. So, ich komm wahrscheinlich jetzt da nimmer ein, oder? Könnt ich mir vorstellen. Jo, komm ich sogar. Ja, aber da gibt's doch noch irgendwas. Irgendwas haben wir da noch. Nein, ich mag lieber schöne Spiele, Shooter und irgendwie gefühlt dabei das Gleiche. Ja, so in die Richtung. Da is jetzt auch so. Es is halt. Ah, da schau her. Ja, toll, ich weiß, das war aber noch net alles. Ja, es hilft net. Ich mag mich jetzt da schon noch ein wenig umschauen, weil es wird wahrscheinlich eh gleich stressig nur. So gefühlt Ego-Shooter, so Call of Duty, Fortnite. Ja gut, Fortnite is ein schlechtes Beispiel, aber Call of Duty, Battlefield und was da alles gibt, das is halt gefühlt immer dasselbe. Also für mich schauen die Spiele alle gleich aus. Das mag jetzt vielleicht ein bissel, ja, ein bissel böse klingen, aber so, wenn ich mir jetzt halt ein Call of Duty Warzone anschaue und ein Call of Duty Vanguard, ja, für mich schaut das alles gleich aus. Es is halt Ballern. Story is ja da eigentlich eh völlig irrelevant. So in dem Sinn. Ich hab halt lieber so Spiele, da wo ich halt ein wenig, ja, da wo ich halt ein wenig eine Geschichte dahinter hab. Ich hab auch nix gegen Horrorspiele, um Gottes Willen. Es is halt net etwas, das, was ich halt jetzt permanent spielen möcht. So. Aber die meisten, ihr seid alle lang genug dabei, ihr wisst es eh, wie es is. Ja? So was wie Resident Evil jetzt, das geht schon einmal. Wir werden mit Sicherheit in Zukunft wieder mal ein Resident Evil spielen. Ich kann zum Beispiel das 2er Remake und das 3er Remake noch anbieten, die hab ich in der Bibliothek. Wir werden mal das DLC von Resident Evil spielen. Es gibt bestimmt auch mal den einen oder anderen, der wo im Oktober sagt, hey, ich möcht jetzt Visage sehen. Vielleicht spiel ich ja selber mal Visage, ich weiß net, keine Ahnung. Aber ja, ich bin halt mehr so der Story- und Open-World-Spieler tatsächlich, ja. Für die, die wo das net wissen. Aber so hat halt jeder seinen Geschmack und es is völlig okay, also. Ey, keine Ahnung, ich weiß net, was da noch gibt. Wir deren jetzt einfach weiter, weil's eh wurscht is. So wichtig kann das Zeug da net sein. Is weitergegangen, okay. Resident Evil ordne ich jetzt aber auch net als Shooter. Nein, ich auch net. Ich auch net. Zumal zum Beispiel jetzt das 2er und das 3er is halt Third-Person-Shooter. Da soll aber angeblich auch für Resident Evil 8 jetzt ein Patch kommen, da wo du dann das Ding auch in Third Person spielen kannst. Was auch cool war, glaub ich. Phasmophobia, wie schaut's da aus? Gegen das Spiel an und für sich hab ich jetzt nix, aber es is halt einfach unfassbar schlecht gemacht. Also ich komm mit Phasmophobia. Allein wenn's dir die Animationen von der Bewegung anschaust, das is halt einfach, ich weiß net. Das is vielleicht cool als Community-Zock, ja, da kann man sowas schon einmal machen, das is kein Problem. Aber ich darf jetzt von mir aus selber net sagen, okay, ich muss jetzt da Phasmophobia unbedingt spielen. Ja? So wie gesagt, als Community-Projekt is das mit Sicherheit net schlecht, aber ich weiß net, das holt mich irgendwie net ab. Ach, jetzt können wir. Also das is wirklich, also ich liebe ja Map-Designs, wo du immer wieder irgendwie zurückkommst. Aber mit dem Sei und einem Mattssack zusammen kann das lustig. Ja, auf alle Fälle. Also ich möcht jetzt net damit sagen, dass ich Leut komisch find, die Phasmophobia spielen, um Gottes Willen, wie gesagt, so als Community. Lästige Missgeburt! Ja, fick dich jetzt! Ja, wo soll, ja, das is jetzt aber auch doch kein Wunder, wo ich net ausweichen kann, oder? Oh, das is so eine dreckige Nasche, ich sag das, wie's is. So, wo müssen wir jetzt hin? Wir müssen auf die andere Seit nochmal. So, jetzt pass auf. Stockwerk affe. Wir müssen jetzt durch den Innenhof, dann da durch. Schmarrn, falsche Richtung. Wenn wir jetzt da auffegehen, können wir da wieder außer über Bibliothek, da müssen wir rechts abbiegen. Grad durchlaufen. Ach du Scheiße, das is ja wieder ein Weg. Ja gut, halten wir mal fest. Auffe, durch den Innenhof, links. Ab vom Hof. Okay. Die Alte stresst mich ganz schön. So, jetzt müssen wir da durch. Nach der Tür nach links. Ja. Und nach rechts. Grad durch. Schaut mich gut an. So, jetzt her mit der Scheißmasken. Okay, jetzt sollte ich hier rauskommen. Den Weg hätt ich mir einfacher machen können, wenn ich einfach mal den Scheißschädel ein wenig genau. Ich muss mir das anfangen, dass ich die Objekte genauer untersuch. So, und jetzt müssen wir einfach. Ja, genau, jetzt haben wir die vier Schädel, die müssen jetzt dann da her. Okay. Ich befürcht aber, dass das nicht so einfach wird, wie ich mir das jetzt vorstell. Weil da wahrscheinlich die Alte gleich wieder daherkommt. Die geht doch irgendwo. Können sie über Treppen rauf? Und das, schau das an, die blöde Mistsau, die. Bleib jetzt ja da unten, ich schwör's dir bei Gott. Natürlich gehst jetzt du über die Scheißtreppen rauf. Moment einmal, ich hab eine Idee. Ich hab eine Idee. Leute, ich hab eine Idee. Die Tür zu. Mach halt die Tür zu! Hallo? Oh, meine Mutter im Himmel, wenn du da jetzt reinkommst, dann hab ich so ein verschärftes Problem. Scheiß drauf. Ich könnt aber einfach auch in den Speicherraum reingehen und warten, bis sie weg ist, oder? Das war eigentlich auch eine Idee. Haha! Aus dir mache ich erstklassigen Wein. Ich habe mein Geschäft erweitert. Sieh dich um. Oh, Alter. So. Du kannst dich nur umsehen, tu dir keinen Zwang an. So, du, oh, Ring mit Blau. Ja, der Wert ist gewaltig gestiegen. Das hat sich rentiert, dass wir das nicht verkauft haben. So. Gesehen und gekauft. 26.000 Lei. Freunde der Sonne. Bitte sieh dir auch meine neuen Waren an. Ja, wie, was neue Waren? Du hast überhaupt keine neuen Waren. Was laberst du? Gut, du hast maximal 15 auf Lager, 2250, das nehmen wir. Mehr Schuss, mehr gut. So. Können wir da jetzt irgendwas, da verbessert man jetzt tatsächlich ein bisschen weiter. Was haben wir jetzt noch? 24.000. Dann machen mer jetzt Pistolen tatsächlich einmal fertig, weil mit der schießen mer mehr, mit der finden mer aa deutlich mehr Schuss. So, dann haben mer jetzt noch 15.000. Das geht sich genau aus, dass mer Pumpgun noch voll ausbauen. Dann haben mer noch 5.000 Lei und da können mer die Feuerrate tatsächlich noch erhöhen und das nehmen mer aa gleich mit. Was mer haben, haben mer, Freunde. Gut. Schönen Tag. Mozzack, habe die Ehre. Das ist jetzt quasi a Dead of Night nur in Resi 8. Wie meinst jetzt? Was meinst jetzt? Das mit der Alten jetzt da, oder was? Jetzt schnaufen mer mal schnell kurz durch, okay? Ist das ein Deal? Einmal kurz durchschnaufen. Boah, die stresst ganz schön, die Frau. Die stresst eam ganz schön. Aber ich muss sagen, Spiel 11 von 10. Bisher. Bisher, also ich weiß schon, ich soll ja da eigentlich nicht voreilig irgendwelche Sachen behaupten, aber so tatsächlich jetzt das, was im Schloss passiert, ist eigentlich eher mehr actionlastig tatsächlich. Aber das hab ich in Resident Evil 7 aa gesagt und dann hab ich mir einen Stream oder zwei Streams drauf so dermaßen in die Hosen geschissen, dass nimmer schön war. Und ich glaub, das wird bei Resi 8 nicht anders. Wobei ich aber schon von vielen gehört hab, dass Resi 8 tatsächlich actionlastiger ist und nimmer so den großen Fokus auf Grusel setzt. Schauen mer mal. Weiber halt, weißt du selber, wie es ist. Ja, das kostet, die ist zintig, die weiß ich nicht. Da können mer wahrscheinlich dagegen aa nix. Ja, das mit der Alten erinnert mich stark an Jimmy im Hotel. Na, das kannst fast nicht vergleichen. Das kannst fast, es geht ein bissel in die Richtung, tatsächlich, aber A Dead of Night lebt halt brutal, also A Dead of Night geht halt brutal, ist halt, da schiebst halt volle Paranoia eigentlich so, auf die Art, weil du siehst eigentlich nicht wirklich oft wen und drehst dich um und auf einmal steht er da. So. Bei ihr weißt du ja im Endeffekt schon, dass er sich ankündigt, wenn die Musik einsetzt und du siehst das halt aa rumreisen, so, ja. Aber das ist in den vergangenen Resi-Teile aa gern so ein Gimmick gewesen, dass du immer von irgendeinem Ding verfolgt wirst. Im Zweier war's der Tyrant, im Dreier war's der Nemesis und im Achter ist halt jetzt sie, die Lady Dimitrescu. Im Siebener wirst von der Alten verfolgt. So wirklich die, wo nach dir sucht. Zumindest einmal eine Zeit lang. Und beim Vierer, Fünfer und Sechser kann ich's eigentlich nicht sagen, weil ich die nicht gespielt hab, weil die müssen so dermaßen grottig gewesen sein, dass man sich sparen kann eigentlich. Wobei vom Vierer jetzt ein Remake kommt, das schauen wir uns vielleicht aa mal an, wenn's einmal draußen ist. Aber sonst ist es bei Resi eigentlich immer typisch gewesen, dass die da irgendwer mal eine Zeit lang verfolgt. Aber genau das hat das Spiel so genial noch, das mit dem Hotel, mit A Dead of Night. Es ist ja ein geiles Horrorspiel, brauchen wir nicht reden. Ich darf's zwar selber jetzt von mir aus gesehen nicht spielen, weil, was jetzt, einen Spastischen oder was? Der ist ja komplett behindert. Ich darf's so von sich aus wahrscheinlich selber nicht spielen. Aber wer weiß, was der Horror Oktober bringt. Vielleicht überrasche ich den einen oder anderen, dass wir mal ein, zwei Streams im Horror Oktober vielleicht irgendein Horrorspiel spielen. Eventuell, das versprich ich jetzt nicht, aber warten wir halt einfach einmal ab. Ja, jetzt haben wir erst einmal den Horror Juli mit Resi 8. Aber gut. So, jetzt haben wir normalerweise alle vier Masken, seh ich das richtig? Ja, haben wir. Brauchen wir jetzt die mit zwei. Was ist das da? Ja, jetzt muss ich halt rausfinden. Ja, aa nicht. Ja, dann ist natürlich die unten, ist eh klar. Das mit vier ist die oben. Mei, du Quamperz Kampfkeibe, halt halt dein Maul da drin, ha? So. Da werden die ganz guten Minecraft-Horror-Maps auspackelt. Ja, hab ich doch gemacht. Finde die vier. Also, ich wollt grad sagen, ich hab doch, du machst die scheiß Tür auf, ich hab deine Engelgesichter schon gefunden. Ja, dass wir jetzt Heilung und irgendwas zum Craften finden, das ist kein gutes Zeichen nicht. Freunde, das ist kein gutes Zeichen. Okay, Pumpgun-Schuss haben wir. Da haben wir auch noch ein paar Schuss. Der Max-Sepp hat einen Schlaganfall vom McFood. Ja, das darf mich nimmer wundern, dass der einen Schlaganfall kriegt von dem. Oh, da ist noch was. Das darf mich nimmer wundern, dass der einen Schlaganfall kriegt vor lauter Fast Food. Die hat ja aa schon angekriegt. Oh, Freunde, das is net, dass mir jetzt immun finden, das, glaub ich, is net zauberhaft. Das is absolut net zauberhaft. Scharfschützengewehr war halt schon stark, gell? Nemme mer Scharfschützengewehr. Macht mehr Schaden, da hammer eh noch sieben, eigentlich insgesamt neun Schuss. Pistolenschuss hammer insgesamt 59, gell? Das muss schon passen, also jetzt. Okay, ja, ja, ich weiß schon, was kommt. Okay. An das kann ich mich noch erinnern, da kommt jetzt dann sie. Okay. Alles klar, jetzt macht's aa Sinn, warum man en Haufen immun findet. An das kann ich mich jetzt tatsächlich erinnern. Ist das jetzt der Dolch, von dem wir vorher mal gelesen haben, oder? Wahrscheinlich sogar. Ja. Du hast alles ruiniert! Alter, auf die stehst du jetzt, hä? Scheiße. Ja, okay, das ist der Bosskampf, der erschte. Hab aber nimmer in Erinnerung, dass die so groß war. Dein neuer Look. Viel besser als der alte. Psycho-Hexe. Ich will dich leiden sehen. Wie ist denn jetzt? Welch Glück für dich, Ethan! Außer Miranda hat mich noch nie jemand in dieser Gestalt gesehen. Oh, Usain Bolt. Kostet dich das dein Leben? Was haben Sie für ein Problem? Keine Vergebung. Seh nix! Zu spät für Reue. Aua. Ja, geh halt da noch einen Meter weiter, ha? Ich zerreiß dich bei lebendigem Leib. Was gibt die... Hab ich die jetzt getroffen, oder was? Offensichtlich net. Lauf nur! Ich finde dich überall! Ja, okay. Oh, leck mir am Arsch. Ja, und jetzt? Okay, wir haben noch zwei Heilung. Oh, oh. Ja, okay, ich hätt vielleicht da hinten drin stehen bleiben sollen. Du Narsch, du Blöde! Ich glaub, jetzt bin ich hin. Magst du sterben? Alter, mir haben fucking 20 Scharfschützenmun. Unwürdige Kreatur! Ja, gib mir, unwürdige Kreatur. Ja, hock nuff. Rose ist unsere Wo? Du kannst mich nicht töten. Das werdst du mir sagen. Ich brauche Blut. Mehr. Mehr Blut. Alter, die is ja net ganz dicht im Kastl, oder? Ah, das is a Cutscene, okay. Ah, da kann man jetzt net hinschießen, okay. Du kannst nirgendwo hin, Ethan. Sagst du. Na komm, sei nicht schüchtern. Wo is denn der jetzt? Zeig mir deine Angst. Wo is? Nö! Ich fress dich mit Haut und Haar. Lass dich zu dem Maggie-Typen setzen und den fressen, der hat mehr Fleisch dran. Aber. Du meinst, dei Fotzen jetzt? Lebt die jetzt immer noch, oder was? Es ist zu spät. Du siehst deine Rose nie wieder. Was dir bleibt, ist Schmerz. Ah ja. Verflucht seist du! Ja. Hammer schwach angefangen, aber stark weitergemacht. Immer noch net gestorben, Zero Death, tät ich sagen. Viel Spaß in der Aber geiler Bosskampf. Definitiv. An den hab ich mich noch erinnern können, tatsächlich. Ja, okay. Da gibt's noch was? Ja, Gott sei Dank, das Geplärre nervt. Grad mir mal. Ein fucking Headset auf. Hättst du das Tablet da unter Wasser stecken können, so, weißt du? Das hätt sich vielleicht auch lustig angehört. Also für den Fall, dass du noch in der Badewanne sitzt. Ja. Ja, das is wahrscheinlich net ohne Grund einfach rot. Oh, was haben wir da? Ich komme hier wohl endlich raus. Dreckiges Glasgefäß. Das is wahrscheinlich das Logo von denen. Aha. Nummer 3. Stabilizing Compounds. Was auch immer, was is denn das da überhaupt? Ein Hirn oder was? Okay. Aber lustige Vorstellung, ja. So rumeinander gurgelt dann auf einmal. Wo haben wir denn jetzt überhaupt? Also ich bin jetzt grad echt froh, dass wir einfach einmal in einem Wald haben, wo's hell is, wo ein wenig Schnee liegt. Is net so, dass mir das im echten Leben net auch gefallen hat, ja. Das is jetzt grad einmal echt einmal beruhigend grad. Nach Rose suchen. Immer nur. Hey, ich kann meine Waffe net auswählen. Warum? Oh, da is ein Speicherpunkt. Ah, jetzt halt. Okay. Aber Scharfschützengewehr fetzt auf jeden Fall. Rostige Reste, okay. Dann haben wir da alles. Boah, Alter. Und so schön leise, ja, mal die Ruhe genießen. Warte, jetzt passt's auf. Jetzt lesen wir das noch schnell kurz. Ich habe die bestellte Arbeit abgeschlossen. Bitte bring sie in das Haus mit dem roten Schornstein. Geh durch die Höhle, dann durch die Ruinen runter ins Dorf. Aha. So, jetzt einfach einmal den Winterwald genießen, ja? Dabei trinke ich einmal. Haben wir zumindest den ersten Main Boss schon mal gelegt. So, und ab jetzt hab ich eigentlich so ungefähr alles aus meinem Gedächtnis zu Resident Evil 8 vergessen. Also im Endeffekt wird's jetzt eigentlich erst richtig schlimm für mich. Ja, weil ich jetzt wirklich eigentlich so gut wie gar nichts mehr weiß. So. Gespeichert hab ich jetzt mal, oder? Okay, da können wir noch net runter, okay. Oder um, besser gesagt. Oh ja, ich war dafür, dass wir den Besen mitnehmen, ne? Den Werwölfe mit dem Besen verhauen. Ich glaub, ja, geile Geschichte. Okay. Die Vieh-Erinnerung weg. So ungefähr. Die Depp haben mir meiner Erinnerung beraubt. So, das is wieder Scheißhaus, oder was? Also, klar, wenn man in den Scheißhaus geht. So. Schießpulver. Was haben wir da? Ah, da is eine Kurbel dran, da schau her. Oder auch nicht. Okay, irgendetwas fehlt. Ja, Kurbel offensichtlich. Okay. Da muss ja draußen irgendwas geben. Hab ich einen Bolzenschneider eigentlich noch? Nein, den hab ich nimmer. Hä? Wo geht's denn dann noch halt weiter? Warte mal, ist das nicht nochmal auf dem Zettel gestanden? Warte, Moment, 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 Moment. Ich habe die bestellte Arbeit. Bitte bring sie in das Haus mit dem roten Schornstein. Geh durch die Höhle, dann durch die Ruinen runter ins Dorf. Haus mit roten Schornstein. Ist wahrscheinlich der, oder? Okay. Ja, da liegt die Alte drin, genau. Hab was gehört. Hä, aber da geht's ja nicht weiter. Moment. Okay, jetzt vielleicht man kann in den Brunnen rein, aber hä? What the fuck? Vielleicht da noch etwas drin. Na, da gibt's nix. Ja, allzu viele Möglichkeiten gibt's aber da jetzt nicht. In dem Haus haben wir alles. Trollt mich jetzt mein Spiel oder überseh ich einfach maßlos irgendetwas? Hä? What the fuck? Ich check's grad net. WTF? Seriously, is des dei Scheiß Ernst? Mann, ich kann jetzt Geschloss aufschießen, oder was? Ja, okay, nice Troll, Game. Nice Troll. Ich mach nie wieder Sport. Aber warum des? Enger Gang. Ja, jetzt werd aber mit denen nix kommen. Jetzt hammer grad en fucking, oh, da is e Fisch. Da is e Fisch. Kann ma den kaputt schnitzen? Hey, die Fisch greifen mich an. What the fuck? Ich nemm jetzt einfach mit. Warum aa net? Fisch. Immer noch Fisch, immer noch Fisch. Ich hab so dermaßen en Muskelkater vom Fußballspielen gestern. Dann hat's was gebracht, Mister Seitsch. Ich muss es so sagen. Muskelkater is immer gut. Aa wenn er weh tut und scheiße is. O Allmächtige, hört unsere Stimme, vereint in Demut vor euch. Wir ersuchen euch, aus den unendlichen Tiefen uns dem Schicksal zu übergeben. Im Angesicht des Mondes in dunkler Nacht. Scheiß auf den Mond! Erbringen wir unser Opfer im Angesicht des Mondes. Ach, das ist die Oid. In dunkler Nacht ersehnen wir das erlösende Licht. Im Leben wie im Tod preisen wir Mutter Miranda. Hey, erkennen Sie mich? Ich bin in dem Schloss fast verreckt. Bitte, sagen Sie mir, was hier los ist. Kann denn ein Mensch nur fast sterben? Ich habe keine Antwort darauf. Kommen Sie schon. Und keine Spur von Rose. Wo hat Miranda sie hingebracht? Du kommst zu spät. Oder nur fast zu spät. Das Kind wird geopfert. Leben für Leben. Was für ein Bullshit ist das denn? Sie ist noch ein Baby. Die Siegel der vier Kinder mögen dir den Weg eröffnen. Bitte, ich brauche keine Rätsel. Ich will nur meine Tochter. Es ist nur ein Rätsel, wenn du die Antwort nicht kennst. Und wenn ich einfach gleich en Bonsai reischieß, hä? Moment mal. Das kenne ich doch. Hey, warten Sie! Hey, du. Ja, natürlich kommen mir jetzt durch die Tür wieder net durch, is eh klar. Aber das is doch das Symbol von der Lady Dimitrescu, oder? Von dem Schloss. Ja, und das sin halt dann die annern drei Hauptgegner. Okay, ja gut. Das kann ma jetzt zusammenreimen. Da hat er den Schlüssel reingelegt, oder? Da tust du her. Geflügelter Schlüssel. Ja gut, okay. Bin einfach nur mehr zu fett und zu langsam. Ja, das is am Anfang greislig, Mister Seitsching, aber je öfter, wo du das machst und je regelmäßiger du das machst, umso besser wird's. Bin gespannt, wie's mir nächste Woche geht. Fahr mit dem Radl in die Arbeit circa 1 Stund, dann kannst du dich auch schon mal drauf einstellen, dass du en üblen Muskelkater kriegst. Und so en Schlüssel hammer doch auch im Dorf gesehen, oder? Wird sich zeigen. Mit Sicherheit sogar. Du magst auch nimmer. Ja gut, das is halt, das is das andere. Was ist das? Zeremonienplatz. Is das so? Untersuchen. Dieses Symbol sieht vertraut aus. Kann ich nix tun damit, okay? Ja, da hängt einer. Ja, da geht's wahrscheinlich dann da nach unten weiter. Dann schauen wir uns erst einmal da um. Ja, siehst du, lohnt sich immer. Scharfschützenmuni. Wer es war. Kann ich noch nicht herstellen, okay. Ich seh ihn von da schon. War vielleicht nicht mei schlauste Idee. Ja, und dreimal voll ins Nix geschossen, is eh klar. Grad sagen, fallst du auch nochmal um in dem Leben? Wo is er denn jetzt? Der da hinten lebt auch noch, hundertprozentig. Ah, dreht der wieder um, oder was is denn mit dem? Also. Is der hie oder lebt, oder? Ja, schaut aus, wie wenn er hie wär. Is da sonst noch wer? Okay, offensichtlich is er gestorben. Da geht uns auch so e Kurve ab, okay. So, nochmal schauen. Gut, der schaut jetzt auch nicht werwolfig aus, also ich glaub, dass der tatsächlich sogar. Der bleibt liegen? Okay. Okay, da geht's wahrscheinlich durch. Was brauchen wir noch da? Es passt nicht zu diesem Schloss. Okay. Der auch nicht. Hab ich überhaupt schon Schlüssel für das Ding? Okay, für das Ding hab ich noch keinen Schlüssel nicht. Den werd ma dann wahrscheinlich noch finden. Tipp ich jetzt einfach einmal. War klar, oder? Aber fuck you. Okay. Wenn ich jetzt so nicht eingegangen wär, wär der Gegner wahrscheinlich hinter mir getriggert worden. Und das steht dann wahrscheinlich auf, wenn wir da innen die Truhe nehmen. Könnt ich mir vorstellen. Aber gut. Is doch gelungen, wenn da kein Gegner kommt. Okay. Ah. Da bist du. Hab mir gedacht, dass du hier auftauchen würdest. Das war alles umsonst. Ach ja? Dabei hast du doch etwas Wertvolles gefunden. Ah, ich weiß ja nicht. Nun ja, du hältst quasi deine Tochter in den Händen. Was soll das heißen? Sieh genau hin. Ed. Dieses Gefäß scheint ihren Kopf zu enthalten. Was bitte? Nein. Rose ist... Ich will es nicht hören! Das... Nein, unmöglich! Das kann nicht sein! Der Geist deiner Tochter ist noch intakt. Ihre Kräfte sind wirklich einzigartig. Wer würde sowas tun? Du kannst sie immer noch retten. Ohne Kopf. Wie denn? Sind Sie verrückt? Im westlichen Teil des Dorfs ist ein Haus mit einem roten Schornstein. Geh zu dem Mann, der dort lebt. Danach können wir unser Gespräch fortsetzen. Kommen Sie schon. Halten Sie mich nicht zum Narren. Du brauchst mir ja nicht zu glauben. Aber hast du eine andere Wahl? Entscheide du. Der Kunde ist schließlich König. Nicht wahr? Ich schwöre, wenn Sie mich verarschen. Verdammter Witzbold. Die haben jetzt praktisch, die Rose is praktisch schon tot, oder wie versteh ich das jetzt? Vor allem, mir kommt halt das komisch vor, dass der gewamperte Uhu da drinnen einfach so unfassbar hilfsbereit is. Ich mein, der gehört doch auch zu derer Bande da, oder? Ein Glück, dass du kommst. Mir war gerade langweilig. Alter, 25.000 für die Braut. Oh, Lady Dimitrescu. Reizend selbst im Tod. Diese Kurven. Jetzt muss ich mein Headset da stecken. Jetzt haben wir wieder fast 27.000 Leute. Das seht ihr nicht, weil da mein Legend davor ist. Aber da müssen wir jetzt mal schauen. Ach, da schau her, jetzt können wir unsere Waffen nur weiter ausbauen. Kundenfreundlichkeit geht vor, er verdient ja an dir. Ja, ja gut, guter Punkt, Mister YBO. Guter Punkt. Du hast jetzt gar nicht einmal so unrecht. Aber trotzdem. Ich mein, die anderen, derer geht's ja, ich weiß ja nicht einmal, was die von meinem Baby wollen. Das ist also von dem sein Baby, vom Ethan Winters. Ja? Die wollen einfach irgendeine Zeremonie durchführen. Weil unsere Tochter scheinbar irgendein Dreckschwammerl in sich drinnen hat, der wo weiß der Teufel was macht. Oder drin gehabt hat, weil offensichtlich ist ja die jetzt hin, unsere Tochter. Und der Geist schwirrt noch irgendwo umeinander. Ja toll, vom Geist kann man aber halt auch nix kaufen. Gut, okay. 27.000 Lei. Da ist jetzt die Frage. Ich tippe jetzt, Moment einmal, kann man das leisten? Das sind 19.000, ja. Bauen wir die weiter aus. Und bauen wir die weiter aus. Dann haben wir noch sieben über. Dann kann man eigentlich das Magazin noch größer machen, weil warum denn nicht? So, neie Waren hat er was. Fuck, er hat neie Waren. Verdammt! Die hat er doch vorher nicht gehabt. Ja, okay, das nächste Mal. Oha, was ist denn das? Ja gut, okay, das ist jetzt das weniger da. Ich mein, wir können zwar dann. Wie viel hat denn der da jetzt wieder auf Lager? Das sieht man jetzt nicht, gell? Ah, 15 wieder. Okay, ja gut. Oder 5. Ja, okay, das ist jetzt nicht so dramatisch. Das können wir uns beim nächsten Mal auch kaufen. Da ist ein Plan, wie man Rohrbomben baut. Was ist das? Der Zusatzkoffer, der kostet 30.000 Lei. Mich verarschen eigentlich, oder was? Ja, okay. Aber ich glaub, mehr Damage ist generell nicht verkehrt. Was ist denn das überhaupt? So, das ist der. Hä, kann ich den nicht irgendwie. Moment. Was ist denn das eigentlich? Die Zwischenablage. Bringt mir das irgendwas? Hals- und Beinbruch. Ja, ja, merci. Viel Spaß mit dem Mac-Menü. Oder mit der ganzen Karten, besser gesagt. Und die auf. So. Da kann ich da jetzt wieder dagegen schießen, oder? Okay, der zirkt noch einmal. So, Haus mit roten Schornstein, da ist wahrscheinlich das da gemeint. Da schau her, jetzt sind wir wieder am Dorf herunter. Da haben wir doch da irgendwo, da siehst du, da ist ein Schlüssel. Aber wie kommen wir da jetzt rein, ist die Frage. Indem man da, jetzt pass uff, indem man da oba geht, dann da umme, wahrscheinlich durch das Haus durch und dann kenne ma da oba. Müssen ma mal schauen, den Schlüssel da, das Haus sperren ma auf alle Fälle auf. Beziehungsweise kann man vielleicht auch erst einmal schauen, ob ma nicht irgendwie so da durchkommen, aber wahrscheinlich eh gar nicht. Okay, von der anderen Seite verschlossen. Da müssen ma jetzt mal schauen. Dann gehen ma einfach da grad. Halt. Falsche Abzweigung. Ja, okay, da ist. Ah, okay, versteh schon. Ja, da ist. So wie ich das seh, der Weg. Ah, aber mir kann man über. Da kann man umlaufen. Da ist dann auch. Naja. Weiß ich nicht, ob ma da nochmal runterkommen, müssen ma uns dann anschauen. Aber früher oder später kommen ma da wahrscheinlich sowieso nur einmal her. Weil da ist auch ein Haus, das wo noch nicht gelootet ist. Also ich tipp jetzt einfach mal drauf, dass ma da früher oder später herkommen. Dann brauchen ma uns da also jetzt einmal nicht den Kopf zerbrechen drüber. Okay. Also Haus mit roten Schornstein hat's geheißen, ne? Das ist dann wahrscheinlich das da unten. Na gut, wird aber nicht so einfach da reinzukommen. Oder ist das das da? Ja, das kann auch sein. Ja, weil da waren ma noch nicht drin. Auf alle Fälle ist da die Tür off. Die war, glaub ich, vorher noch nicht off. So, servus. Wie schaut's aus? Oh, schöne Küch. Da waren ma auf jeden Fall noch nicht drin. Oh weh, bist du immun? Okay. Brauch ich schon wieder so einen scheiß Dietrich. Ich flipp aus. Alter. Was war jetzt das? Es ist auf alle Fälle irgendwas da. Okay. Komm aus dem Scheißhaus außer. Wie die Tür einfach so dermaßen greißlich zufällt. Na, Moment, Shortcut aufmachen. Dann können ma zumindest da schon mal rundum. Ist auch schon mal etwas wert. Geht da hinten einer? Ach, das sind die Gorsenkopf, die wo umeinander tun, okay. Okay. Mit die übersehen. Wow! Oh, klar, dass du nicht stirbst. Okay, nice. Ja, der kam unerwartet. Wir können sauber zwee Flintenmuun herstellen, hab ich so das Gefühl. Ja, der hat ausgeschissen. Da mach ich wieder zu. Mein Gott, nicht zu. Der. Okay. So, was haben wir jetzt da? Oh, den hab ich jetzt spät gesehen. Normalerweise hätt ich gesagt, der steht auf. Okay, da brauchen wir also irgendwas, einen Wagenheber oder sowas. Beziehungsweise ein Wagenheber ist schon da, aber halt den Hebel dazu. Da drin gibt's. Achso, da können wir jetzt wahrscheinlich hin. Ja, wahrscheinlich. Hä? Ach, da ist Spiel losgegangen wahrscheinlich, ja. Ich trau halt derer gar. Do not enter. Ja, un mir müssen mer wahrscheinlich genau do eini. Is eigentlich klar gewesen, oder? Dann looten mer erscht emol das Haus do. Das is wieder so e Kurve. Wo werd mer denn die Kurve emol finden? Irgendwo müssen mer doch emol die Kurve finden. Zefix nochmol. Okay, die is zu. Wenn mer wahrscheinlich do eina geht. Kimmer ja do nochmol ausprobieren, weil unten rum geh kimmer ja. Ich wart noch drauf, bis dass mir irgendwas aus dem Scheißhaus raus anspringt. Ja, okay. Mir müssen mer dann do hinten rein, wahrscheinlich, oder? Okay, schauen mer erscht emol, was mer machen. Ach so. Ah, halt, do kimmer jetzt natürlich net durch, weil ja do der Bullock steht. Ja, okay, alles klar. Dann schauen mer doch noch nach. Was is jetzt das do? E Stall. Da gibt's aber irgendwas drin. Freunde, da gibt es was. Ah, Flintenbund, das is gut. Sehr gut, nemmen mer. Natürlich müssen mir genau do eini, is aa klar, oder? Hallo? Kannst dir dein Leben verzählen, wenn do Do not enter steht, dass do nix herin is. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Warum? Weil es kann. Du blöde Sau, du blöde, schreck mich halt net so, danke für deine 69 Bits. Wie? Wie jetzt? Ich trau derer Sach net. Ich trau derer Sach net, sag ich, wie's is. Was is das? Look out the... War halt aa klar, oder? Mit dem hab ich die schon öfters getriggert als, also als die Speis, also, ja. Ja, toll. Jetzt, wenn ich mich umdreh, steht da irgend so e Scheißviech, hundertprozentig. Und so wie das Ding da ausschaut, is das kein normaler Gegner net. Ja, wie jetzt? Okay, es war Troll offensichtlich. Okay, Zahlenschloss. Ah, die han do dra am Fenster, okay. 04, wart einmal. 0, boah, leck, bist du behindert oder was? Alter, bin ich jetzt. Okay, so viel zu dem Thema. Okay, weiter. Jetzt, okay, jetzt wissen wir, warum look out of the window. Looken Sie out of the window, ne? Okay, jetzt pass auf, da han Zahlen. 07, 04, 08. Wo das sein? 04, 07, 0, ja gut, das kann jetzt. 07, 04, 08, probieren wir das mal. Was? Also kannst mir erzählen, was du möchtest, aber irgendwer raucht einen dicken Bubatz draußen, hab heut den ganzen Tag das Fenster gekippt und es riecht so hart nach Brokkoli, das ist nimmer normal. Nur direkt neben meinem Haus ist ein Grieche und ich kann mir nicht vorstellen, dass da wer dick am Qualmen ist. Du hast auch, dann hast wenigstens du auch noch was davon. So, was haben wir jetzt? 07, 04, 08. 07, 04, 08. War offensichtlich richtig. Okay, was bist jetzt du? Eine vollautomatische Pistole. Ja, schee, jetzt hab ich en Haufe Waffen, seh ich grad. Ja gut, aber mehr Waffen han mer, gut, das nemmen mer jetzt mit. Aber die Frage is jetzt, da gibt's noch irgendwas. Da gibt's noch irgendwas. Freunde, da gibt's noch irgendwas. Ich überseh da noch irgendwas. Hä? WTF? Wart einmal. Okay, da net. Hä, aber für was bin ich jetzt da nur zwecks der Waffen da reingegangen, oder was? Hä? What the fuck? Ja, okay, da in dem Haus gibt's noch irgendetwas, aber ich seh jetzt grad irgendwie net so, wie ich da drankomm. Ja, was bin ich dann? Ich bin jetzt nur zwecks der Waffen da hergekommen. Das kannst du em Leben verzählen, oder? Ja, keine Ahnung, ich weiß es auch net. Gut, uns geht immer noch der Wagenheber ab. Die eine Tür is verriegelt. Da hinten is ein Gockel. Okay. Irgendwie steh ich grad so ein bissel ein wenig auf dem Schlauch, ich weiß auch net. Wahrscheinlich müssen wir eh da oben dann. Beziehungsweise da, Moment mal, da haben wir ja hergekommen. Ja, von da haben wir ja gekommen. Okay. Ich glaub, eine Kurbel war in dem Kastl, echt? Nur mal schauen. Aber was war man denn dann da hergegangen? Da muss ja irgendetwas gewesen sein. Na, da seh ich jetzt tatsächlich nix. Am Boden bei dem Kastl. Ja, okay. Macht Sinn. Danke dir sehr. Das is vorher gar net auf, also quasi da, dass ich da A spammen kann, is mir gar net aufgeploppt. Freunde, das sind mir zu viel. Nochmal ins Wipperl schießen, damit ja nix passiert. Wie ich sie halt aber einfach auch net sitzen sehen hab, gell? So, dann müssen wir jetzt natürlich da die Kurbel kurbeln können. Ah, warte mal, das is quasi der Wagenheber, okay. Das is quasi der Wagenheber. Ah. Achso, und jetzt kann ich da, okay. Na, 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 na. Ja, der sitzt jetzt natürlich da drum und wartet, bis dass ich runterkomm, oder? Oder rauskomm, besser gesagt. Gut, ich weiß zumindest schon mal, dass etwas da is. Und jetzt kenne mer in das andere Haus rein. Are you fucking kidding me? Es wird langsam, Freunde. Es wird em langsam. Zwar noch ausbaufähig, aber es wird. Ja, okay, von da hammer ja kemma. Genau. Einen wunderschönen guten Abend, ihr kleinen süßen Apfelkuchen. Prof Valentine, habe die Ehre. Alles fit bei dir, schön, dass du reinschaust. Wart mal, in der Bude gibt's bestimmt irgendetwas, oder? Okay, kenne mer in die Bude überhaupt rein? Wahrscheinlich net. Okay, dann gehn mer da hinten. Aha, und das is jetzt, ja, ja, genau, von da hammer nämlich oba kemma, wisst ihr das noch? Von da hammer nämlich oba kemma. Ja gut, das war Flintenmun. Mit der kenne mer ein wenig was anfangen. Uh, Resi 8. Oh ja. Stimmt, weil da hab ich noch letztes Mal gesagt, was is denn das? Is uncool. Dir, das is uncool, was du da machst. Oh, also, die Flauschnädelbox. Die Flauschnädelbox. Da is nur die Flauschnädel drin. Die san cool, die haben Flauschknädel. Oh, da haben sogar Stallungen, da schau her. Die san gute Leit gewesen, die haben Flauschknädel. Apropos Flauschknädel, ich glaub, den gönnen mer uns mal heit noch. Boah, Alter, hat mich die Sau jetzt. Alter, Spiel, bist du eigentlich komplett bescheuert? Brudi? Du bist Essen. Du bist eigentlich, no. Als Essen hast du nicht die Befugnis anzugreifen. Ja, du bist Futter. Wild! Du warst wirklich wild! Was? Gefundene Zutaten können wir. Was is mit dem Duke? Was mit Zutaten? Versteht die Frau net. Flauschknädel mit Soß. Nein, nix mit Soß. Alter, jetzt, da greift mir einfach a Sau an. Jetzt wird's aber hinterher, wir fahren, gell? Das Scheißquietscher von derer scheiß verfickten Dier. Nur mit Sicherheitspumpgun her, damit ich auch nix mach. Das is schon wieder so ein Drecksfenster da drin. Okay, doch net. Mach die Dier zu. Jetzt brauch ich da schon wieder so einen scheiß Dietrich. Gibt's da einmal irgendein Schloss, wo man net einen Dietrich braucht? Kannst du beim Duke abgeben für kleine Boni. Ah, sehr gut. Was war das? Schaut aus wie a Fischwurscht. Aber sicher sagen kann ich's auch net. Ich glaub, ich sollt da net. Wer lagert denn Holz unter seinem Bett? Was is denn mit den Leit verkehrt? Schieß mir auf das Schloss auf. Was für ein Schloss? Was denn für ein Schloss? Mister Seitsching, was für ein Schloss? Alles okay in dem Spiel, aber das, dass ein Haus Sau angreift, da hat der Spaß, genau, da hat der Spaß ein End. Ein Hausschwein hat nicht anzugreifen, Punkt. Bis End maximal hat's Futter. Was für ein Schloss meinst jetzt du? Mister Seitsching, was, ich versteh die Frage net. Was für ein Schloss meinst jetzt du? Für den Dietrich. Ach so. Ja, das wird net funktionieren. Ja, das denk ich mir, dass das net funktioniert. Das war ein wenig gar einfach. Mehr Flintenmun is mehr gut, hab ich mal gehört. So, was soll ich jetzt in der Bude da überhaupt? Ja, das, was wir brauchen, gibt's wahrscheinlich nur in den Dietrich. Da brauchen wir wahrscheinlich den Dietrich dazu. Weil sonst seh ich da jetzt eher net. Was für dicke Steine! Für den Fersko seinen Schuss. Du bist so blöd. Danke dir. Okay. Vielleicht da außen um und dann, ja, okay. Was ist, soll ich jetzt nochmal komplett außen rumrennen, oder was? Willst du verarschen, oder was? Müsst da eigentlich da aa durchkommen, oder net? Müsst Resi 8 einmal only Knife machen. Ich net. Ich net, weil ich bin so schon genug bedient. Aha, jetzt haben wir uns da quasi einen Short. Da gibt's aber aa noch irgendwas da drin. Fallt mir grad so auf. Einfach mal einwerken ins Viech, hilft ja mal net. So, die Frage ist, was gibt's jetzt da noch? Irgendwas, da hat's noch irgendebbes. Da hat's eben noch irgendebbes. Okay. Ja, toll. Die Frage ist jetzt, was da. Mei, hör halt das Knacksen auf. Muss halt das sein? Okay, was, oder zählt das zu dem Haus da dazu? Wahrscheinlich, oder? Ja, okay. Gut, wir haben einen Shortcut. Warum dampft denn das Pferdl jetzt auf einmal? Ja, okay. Es gibt halt noch so viele Häuser, wo wir noch nicht drin waren. Das ist halt auch unglaublich. Ich hör schon wieder eppern. Mich das. Halt dei Fresse! Stabile Leistung. Okay, da können wir quasi auch rein. Noch Dorf der Schatten ist alles wie Kindergeburtstag. Okay. Boah, Alter! Das ist zu. Ja, Rohrbomben. Okay, das war alles. Nice. Möcht aber hoffen, dass ich auf den Loot hiekomm. Ich hab das schon gesehen. Alter, was ist denn der für einer? Hä, kann man den überhaupt verwunden? Houston, kann man den verwunden? Okay, die Frage hat sich also erledigt. Alter, fucking Rüstung, möcht's mich verarschen? Alter, stirbst du vielleicht einmal? Wie viel halten die aus? Alter, stirbst du? Ja, her. Bist du verarschen oder was? Perfekter kristalliner Schädel. Ja, schön. Ungefähr 18 Schuss nachher. Alter, wie viel halt denn das? Wenn das jetzt normale Gegner wären, dann kann er mir aber selber ins Knie schießen gehen, gell? Kummt do jetzt noch was, oder? Ja, toll, ich hab jetzt. Moment amal, mir hammer. Do rüsten mer noch, do dän mer gar net lang umenanner. Jetzt hat der fucking Rüstung an. Are you kidding me? Ach, jetzt kenne mer aa do her, wo mer den Schlüssel brauchen. Das is gut für uns. Moment. Ah, do brauchen mer wieder en Bolzenschneider. Okay, die kann mer jetzt wieder net abschlagen. Hey, waren do net Gickerle drin eigentlich? Oh, do is e Kurbel. Brunnenkurbel, sehr gut. Bretterl, okay. Gut, die Kurbel hammer halt jetzt wahrscheinlich braucht. Das heißt, es gibt do noch irgendetwas und das. Okay, wart, wo ham Brunnen? Do is einer, do hinten is einer. Do gibt's aa noch irgendetwas. Ach so, mit der Kurbel kann ich jetzt. Ah, okay, ich muss quasi. Ja, ja. Okay, alles klar. Das heißt, die Kurbel hammer braucht, damit. Das is quasi die Hauptmission. Das Haus mit dem roten Schornstein finden und das is wahrscheinlich jetzt. Okay. Ich glaub amal, dass ich do grad richtig spekuliert hab. Auf links und dann is do normalerweise gleich ein Brunnen. Do geht's net durch. Okay, so viel zum Thema auf Friedhof, Werkstatt, okay. Do wird mir jetzt wahrscheinlich dann aa gleich wieder irgend so e Sauviech anspringen. Do hinten is auf alle Fälle aa e Brunnen. So. Dän mer mal die Kurbel kurbeln. Die muss mer aber dann wahrscheinlich aa wieder mitnehmen, oder? Oh, do is e Dietrich, das is gut für uns. Ah, backelt er das selber wieder ein, oder was? Tatsächlich, okay. So, do drin in der Bude hammer en Dietrich braucht. Das heißt, werden mer do gleich verwenden. Herrgott selig, lass do jetzt irgendwas Guts drin sein. Do is er. Scharfschützenmun. Nemmer! Hat sich rentiert. Sehr gut. Scharfschützenmun is gut. Das kenne mer brauchen. So, den Brunnen hammer abgearbeitet. Jetzt is nur die Frage, wie komm jetzt ich zurück? Über das Haus hammer do kommen. Ja, genau. Müssen mer außer, dann do oben, dann do einer, dann do durch. Und dann müssen mer schauen, wie mer in das Haus. Do war aa noch e Dietrich, aber das. Gut, der kann vielleicht in dem Brunnen noch drinnen sein. Müssen mer mal schauen. Gut, kenne mer Abkürzung nehmen. Hammer heit eigentlich schon Shoutouts gehabt für Leit? Ja, hammer schon gehabt. Kannst aber in langsamen Abständen aber gern nochmal welche machen, Matzak. Also wie gesagt, net gleich 10 auf einmal, weil do steigt der Bot wieder aus. Das hat er am letzten Mal net so. Do war er ein wenig überfordert. Was war jetzt das? Ah, do waren mer schon drin, okay. War das vor... Oh Gott! War das vorher schon off? Ja, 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 okay. Ja, der Brunnen is halt awwer do hinten, do kimm ich jetzt aktuell noch net hin. Das Dierl is aa noch zu. Ja, okay. Ja, jetzt gehn mer einfach mol do noch, weil offensichtlich müssen mer mit der Brunnenkurbel. Wobei, wart emol, do herum is aa noch eine. Ja, die nemme mer jetzt aa noch schnell mit. Die nemme mer jetzt aa noch schnell mit. Wart emol, bin ich do schon richtig? Dass mer do auf, do, Mann, schaut's mir an, wenn do irgendwo e Brunnen war. Siehst das do, sag ich doch. E geschnitzter Kopf. Was is denn das schon wieder? Geschnitzter Tierkopf. Ein Teil eines Holzspielzeugs. Wertvoll, kombinierbar. Okay. So bin mer wieder bei Resident Evil. Was? So bin dann wieder bei Resident Evil Director's Cut. Lass dir so lang meinen, was? Meinen Boohoo-Lurk und schau hin und wieder mal rein. Prof Wellenheim, viel Spaß beim Zocken. Merci fürs Dabeibleiben. Danke fürs Einerschauen. So, okay, den Brunnen hammer abgegrast. Jetzt nemme mer den Brunnen do hinten aa gleich noch mit, weil's eh schon völlig wurscht is. Dän mer mol die Brunnen looten. Bitte grad, warum liegen jetzt do en Haufe Leichen, is die Frage. Halskette mit zwei Fassungen. Bro, what the fuck? Halskette mit zwei Fassungen. Eine Halskette aus Gold. Es scheint etwas zu fehlen. Wertvoll, kombinierbar. Ach, do sieht ma, wie viel Dinger das do abgehen. Bei der gehen zwo ab und do geht noch eins ab. Okay, ja gut, hebe ma emol auf. So, den Brunnen hammer also aa. Jetzt gang noch der do hinten ab. Was is denn das eigentlich? Ach, das is das. Ja, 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 das is der, do wo das brennende Haus war. Ich versteh's schon. Mal schauen, sollt ma do aa noch aufgehen. Do kenne ma aa schon durch, mein ich, oder? Wollt ich grad sagen, do kenne ma aa schon rein. Wo hammer jetzt? Do is Geflügel. Wo is der Gockelmann? Do is er. Kampfgickerl. Geflügel. Sehr gut, nemme ma. Chemikalie, okay. Von der anderen Seite, was is denn das? Okay. Do schau her. Gut, ich versteh zwar jetzt net genau, was das do is, also, aber mir haben e Kampfgickerl umgehaut. Das is von der anderen Seite. Wie von der anderen Seite? Okay. Ich hab keine Ahnung, was das do sein soll, aber okay. Ja, gut. Dann hammer jetzt, eigentlich kann ma nur noch mal schauen, ob ma den Brunnen do noch erwischen. Ich hab also das, ich wollt grad sagen, jetzt flattern do die Viecher umeinander. Oh, ich hab keinen Schuss mehr, lol. Ach, du stehst da noch mal auf, ja, schön. Also die haben schon gscheit garstig, gell? Halt dir mal Start! Den hast. Und der is auf der annern Seit rennt. Okay. Boah, Alter! Also im Groß han die noch schwieriger zum Treffen. Also der Brunnen, wenn sich net lohnt, dann friss ich en Besen samt em Stee. Is e Fackel. Da ist ein Ferkel. Is das auch wieder so e Kampfsau? Alter, wie viel Schuss hält denn die Sau aus? Alter, willst du mich verarschen, oder was? Alter, aber den hast du jetzt. Erlesenes Wild, okay. Mal die Kurbel kurbeln. Resident Evil Director's Cut, das erste Resident Evil für die PlayStation. Oh, okay. Rohrbomben, ja toll. Ja gut, okay. Ich hab fucking drei Ziele. Rohrbomben mit Bombs Rohr. Ja, so in etwa. Ja, okay. Ach, in die Bude kommen wir jetzt quasi auch nimmer rein, oder was? Ja, toll. Okay. Schauen wir mal zum Duke. Wir haben ja ein paar Wertgegenstände auch gefunden tatsächlich. Also kann man eigentlich fast einmal überlegen, ob wir mal ein wenig etwas verkaufen. Hä? Wie han wir jetzt da wieder rausgekommen? Wo han wir aufgekommen? Ach, wir müssen da oben, oder? Okay. Ein wenig Mun noch kaufen, weil da haben wir jetzt doch ein wenig gar viel gebraucht. Mehr als ich eigentlich brauchen wollt. Gut. Du möchtest etwas kaufen? Na, eher verkaufen. Kristallner Schädel, der ma einmal weg. Perfekt. Oha, der gibt richtig viel. Das ist gut. Kristalliner Flügel, der ma weg. Und die zwei heben wir ja noch auf, haben wir gesagt. Ich kaufe das, weil du es bist. Nur, dass du's weißt. So, jetzt kaufen wir auf alle Fälle mal die Mun da auf. Dass wir wieder ein bissel etwas auf Lager haben. Das glaub ich jetzt grad in dem Moment fast ein wenig wichtiger. Warte mal, das kostet 5000. Das kostet auch 5000, das ist gut. Mun noch kaufen, der Rest. Früher oder später kriegen wir das sowieso noch. Abgesehen davon, jetzt haben wir noch 3600 Lei, mit denen wird man nicht allzu viel anfangen können. Da, was ist jetzt das eigentlich? Das ist die neue Pistole, die wo wir mehr haben. Die macht 150 Schaden und die macht schon 160, aber und ist noch nicht einmal aufgewertet. Das heißt, das lohnt sich jetzt dann eigentlich mehr, wenn wir die aufwerten tatsächlich. Dann können wir uns die Pistolen da eigentlich sparen, wenn du mich fragst. Also, da war ja mal dann. Schönen Tag. Warte mal. Willkommen, Ethan. Wie kann ich jetzt, wie kann ich, wie Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Kann man da nicht irgendwie, hat da vorher nicht der Mister Valentine was gesagt gehabt, von wegen, man kann da irgendwie das Geflügelzeigler-Dingens da irgendwie bei dem. Danke für deine Treue. Ey, hab ich vorher nicht Fisch in Zwischenablage geschoben? Wo ist denn die jetzt hingekommen? Ja, okay. So, Das Haus mit dem roten Schornstein finden. Ja, das is eher okay. Kimmen mir mit der... Das probieren mir jetzt aus. Das probieren mir jetzt aus. Ob ma mit der Kurbel die Zugbrück owwe bringen kann, weil wenn net, dann hammer noch falsch. Getz und Duke seine Rezepte, da muss ich mal schnell schauen. Gleich, Moment. Da passt doch bestimmt jetzt aa die Kurbel da rein, oder? Okay, gut, da geht's erstmal net weiter. Hammer das aa schon abgegrast. Das Haus mit dem roten Schornstein, is das eh das große da, oder was? Wart einmal, Moment, können mir da net aa durch? Ach so, ja, weil das vier Flügel han, okay. So, wenn ich jetzt da hergeh. Willkommen, Ethan. Da is aber nix mit Rezepte. Kimmt wahrscheinlich dann noch, oder? Oh, du gehst schon? Ja, okay, ich hab die Bude also immer noch net gefunden. Geht zum Haus mit dem roten Schornstein. Ja, toll. Aber wo? Das hat ungefähr alles einen roten Schornstein. Gut, das muss ja irgendwie... Ja, wahrscheinlich is das das Haus da unten. Das is das Haus da herunter. Das hat einen roten Schornstein. Okay. Mir reden also von dem Haus. Wie komm ich da jetzt rein? Soweit ich noch... Was? Soweit ich noch was gibt. Eins mit einem richtig roten. Was? Gut, das war ja einfach. Okay, es geht offensichtlich um das Haus. Moment. Okay. Ja, da geht's ja net weiter. Von der anderen Seite verschlossen. Okay. Da is a Latern, deswegen. Gut, dann hat sich der Fall da auch erledigt. Mein Scharfschützengewehr aus, weil da bestimmt schon wieder irgendwas auf einer Stauern hockt. Hundertprozentig. Oh, ich hör en Gickel. Oh, Kampfgickel! Ja, die halten wenigstens net 18.000 Schuss aus. Weil die haben mit Messer kaputt hauen. Ah, tatsächlich, dann sparen wir mei Mun. Das is gut. Da is noch irgendwo Geflügel gelegen. Da war noch irgendwo Geflügel. Oder hab ich so leer gesammelt? Ah, da is noch. Das is schon wieder ein Scheißhaus. Da war meiner. Bronzekristall, okay. Nein, ich hab nur mal zur Überraschung getroffen. Hey, ich hab halt schon ein paar gute Aim-Momente gehabt, ja? Waren zwar nicht viele, aber es waren welche. Ja, das is jetzt wahrscheinlich das Haus da, oder? Ja, ich denk mal schon. Hast du ein Aimbot installiert? Ha, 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 du Witzbold. Natürlich nicht. Jetzt is er schun widder von der annern Seit zu. Willst du mich verarschen, oder was? Jetzt mache mer erscht do mol auf. GSC Hubst. Ja, genau. So, do kenne mer aa gleich mol aufmache. So. Ah ja, okay. Natürlich übers Dach eisteigen, weil warum net durch die Tier? Is eh klar. Brudi. So nicht. Schnauze, Paul. Sunst noch irgendwer do drin? Na, emol perfekt Quickscope, One-Shot, Headshot. Genau so is es nämlich. Das muss ma aa mol hervorheben kenne. Jetzt müsst ihr immer überlegen oder immer bedenken, ich bin ko Pro-Shooter-Spieler, ja? Was is jetzt das schun widder? Der geflügelte Schlüssel ist lediglich ein Teil eines Ganzen. Drei weitere Teile vervollständigen ihn. Ja, wahrscheinlich jeder Boss gibt mer oan. Ah ja. Mit dem geflügelten Schlüssel kombiniert. Vier geflügelte Schlüssel. Aha. 1. Februar. Habe Mutter Miranda zwei Ziegen geopfert. 3. Februar. Habe Mutter Miranda Wolle gebracht. Sie hat mir aufgetragen, in den nächsten Tagen Medizin und Werkzeug für sie zu beschaffen. Ich frage mich bloß, wozu? 8. Februar. Keine Nachricht von Mutter Miranda. Das Vieh ist völlig außer Kontrolle. 9. Februar. Mir wurde aufgetragen, das Verlangte bei Sonnenaufgang in die, was? Monolithische Kirche zu bringen. Was ich dort sah, war schauderhaft. Egal, is wurscht. Zurück zum Duke. Ja, okay. Gibt's da noch was? Okay. So, Django. Na, und? Etwas herausgefunden? Hab das gefunden. Nun sagen Sie mir, wie ich das in Ordnung bringe. Ganz ruhig. Erst musst du mit diesem Schlüssel die anderen Flakons mit Rose finden. Wo sind die anderen? Es gibt vier insgesamt. Einen hast du, die restlichen haben die Grafen. Grafen? Mutter Miranda ist die kalte, egoistische Herrscherin dieses Dorfes. Ihr dienen die vier Grafen. Eine von ihnen kennst du bereits, Lady Dimitrescu. Die hammer zerpimmelt. Die zweite lebt tief im Nebel des Tals, die Puppenmacherin Donna Beneviento. Keiner ihrer Spielgefährten hat das modrige alte Anwesen je verlassen. Toll! Der dritte ist Moreau, ein sonderbarer Zeitgenosse, der im Stausee bei den Windmühlen wohnt. Allerdings soll nicht nur er in dem See sein Unwesen treiben. Der vierte und gefährlichste ist Heisenberg. Er arbeitet in der Fabrik außerhalb des Dorfs. Was er da macht? Sagen wir, manche menschliche Fantasien sollten Fantasien bleiben. Ah ja. Okay. Was is denn jetzt? Was is denn des jetzt? Wenn du deine Tochter wirklich retten willst, musst du alle vier Flakons finden. Ich habe die Aufenthaltsorte der Grafen auf deiner Karte für dich markiert. Im Dorf gibt es einiges an Schätzen zu holen. Ich bin sicher, sie werden dir von großem Nutzen sein. Warum helfen Sie mir? Das ist alles Teil meines vorzüglichen Kundenservice. Lass dich bald mal wieder blicken. Suchst du nach etwas? Oh, ich weiß da was. Finde ein paar gute Zutaten und bring sie zu mir. Dukes Feinkost, geschossen, gekocht, genießen. Okay, was hammer jetzt da? Ein Greiterfisch, okay. Kenne mer quasi schun mache, oder? Weiter so. Danke. Dann will ich mal. Fertig. Komm, du hast dir auch was verdient. Also alloa durch die Geräuschkulisse krieg ich schun Hunger, ja? Die maximale Gesundheit wurde geringfügig. Das würde ich auch ein weiteres Mal essen. Ja, okay, das is halt offensichtlich. Okay, ja, ich versteh schun. Also das kann ma vorher schun. Okay. Das kann ma vorher schun abgeben, alles klar. Weiter so. Hammer erlesenes Wild? Okay, den Rest hammer noch net. Okay, alles klar. Ich hab schun Hunger. Ich krieg noch Essen halt. So. Großer Kristall, kristalliner Schädel und die zwo heben ma ja auf, hammer gesagt, weil etwas. Nicht zufrieden? Ich finde, das ist ein fairer Preis. So. Mir hammer, ja, toll. Ich kann ma das net einmal leisten, das auszubauen. Okay, dann heben ma jetzt, pass auf, mir hammer da sowieso nix mehr drin, was ma jetzt aktuell brauchen. Mun hammer komplett aufgekauft. Was is denn das überhaupt? Also das is Rohrbomben, okay. Was is das? Wangenauflage, F2 Riffel. Spezialzubehör für ein Scharfschützengewehr. Das kostet halt auch 20.000 Lei. Das kannst halt auch vergessen. Okay. So. Was hat der jetzt? Der hat da Schätze markiert. Ja, mir müssen dann da irgendwann einmal noch einer. Irgendwann einmal. Da gehn ma beim nächsten Mal so ein bissel auf Schatzsuche. Da werd ma da ein bissel erkunden, wo's halt so ein wenig geht. Und dann schauen ma weiter. Die eigentliche Frage is jetzt, wo müssen mir jetzt hin? Also wir können entweder da entlang oder da entlang, oder wie seh ich jetzt das? Was du auf deiner Reise so alles findest. Und der andere is ja runter, oder? Also da durch, okay. Gehn ma mal zum Fischkopf. Ja, hab ich doch vier. Ach so, da is wieder irgendein so ein Viech drin. Okay, ja, dann geht der noch, dann muss ma da auf. Dann hilft's ja mir nimmer. Ich darf aber jetzt ganz ehrlich einmal irgendwie einmal einen Speicherpunkt zauberhaft finden. Okay. Oh na, warum denn? Leit, gibt's da irgendwo jetzt mal ganz ernsthaft, gibt's da jetzt irgendwo in der Nähe einen Speicherpunkt? Weil ich darf jetzt ehrlich gesagt schon ganz gern speichern einmal. Da herum gab's zwar oan. Irgendwo. Aber da komm ich nimmer hin. Ja gut, das hilft eh net, da müssen ma da lang gehn. Oh Gott. Also, da geht's einfach nur rundum. Okay. Ja, toll. Schön. Ah, du schau her. Warum is... Ich mag's gar net wissen, warum da jede Bruck zusammengebrochen is. Ich mein, Bro, what? Kann net zielen. Ethan, komm mit. Die is net echt. Mia? Ja, toll. Was geht hier vor? Ich kann net. Jetzt sin meine Waffen weg. Oder aa net. Okay, gut. Okay, do is dicht. Rose ist anders. Ethan, du musst ihr helfen. Ja, toll. Schön. Was zum Teufel ist das? Alle verlassen mich. Sogar Rose. Ich will nicht allein sein. Okay, offensichtlich halluziniert er jetzt. Weil die Mia is halt erschossen worden. Zumindest am Anfang des Spiels. Okay. Das is leicht so komisch. Oh na, kommt jetzt irgend so ein Puppenscheiß oder was? Ah, hau doch ab, oder? Irgendwas Beneviento 1987 bis 96. Oh, die hat aber net lang gelebt. Freed from the binds of flesh, she now walks the valley of death. Super Sach. Das ganz, ganz große Klasse. Super, toll. Jetzt kommt irgend so ein Puppenscheiß. Das hab ich aa so gern. Bin ich jetzt? Leit, ich hätt jetzt aber, ich möcht eigentlich speichern. Was is denn jetzt? Hä? Was machen wir da jetzt? Ja, da kommt man net rein. Was is jetzt das? Was gibt deine Erinnerungen ab? Hä? Familienfoto? Deswegen, ich hab mich schon die ganze Zeit gefragt, für was das Familienfoto eigentlich dabei is. Is mir das also aa. Was zum Teufel? Oh Gott. Ja, na, wieder jeder so. Na, na, das is überhaupt net gut. Erstens einmal halluziniert er und zweitens einmal Puppen, da klang ich schon. Da klang ich einfach schon. Ja. Ja, na, ja, na. Ja, das war so klar. Das war so, oh Gott. Alter, mir lauft jetzt schon Gänsehaut. Schau, jetzt kommt die berüchtigte Karma-Schelle, was Resident Evil angeht. Ja, heut hab ich d'Fotzen wieder groß aufgerissen. Jetzt krieg ich's wieder retour. Oh, da is Licht. Licht is meistens gut. Licht is. Oh. Oh. Ja, Licht is gut, da bleiben wir. Das is zauberhaft. Das is. Ach, net schon wieder irgendein so ein scheiß Hüttengeweih da. Alter, schau da mal, wie das Ding ausschaut. Alter, kann ich net. Weißt, jeder normalsterbliche Mensch hätt sich schon dreimal vom, oder 30 Mal aus dem Staub gemacht. Ja, das is halt einfach, das, Freunde der Sonne, is das klassische Geisterhaus. Ja? Oberkämmer, Holz, modrige Wänd, wahrscheinlich gnarrazige Fenster. Klassiker. Ganz toll. Super. Haus Beneviento. Toll. Schön. Ganz toll. Ich hab richtig Bock drauf. Ehrlich. Puls Level 300 plus incoming. Ich befürcht's aa fast. Wer geht denn da freiwillig rein? Wenigstens haben sie noch Wein an, oder was? Ja, toll. Schaut nach Urlaub aus. Auf den Urlaub verzicht ich aber, und selbst wenn se mir en schenken daten. Ah, da komm ich jetzt aa grad net durch. Ja, es tut mir leid bis dahin, Mun, aber das hilft einem net. Ich weiß halt net, was das bringt, wenn man die Ziegen da kaputt schießt. Ich hab keine Ahnung, was das für Auswirkungen hat. Oder ob das irgendetwas bringt. Okay. Ja, geh weiter, komm, fick dich halt einfach, ja. Leit, i mog do net sa. I mog do einfach net sa. Oh Gott, wie des knackst. Ah, hau doch ab, oder? Was möcht i wissen? Schatten. Wer, warum? Warum steht... Ach Gott, hau doch ab. Was mit die Ziegen auf sich hat? Ja, des war net schlecht. Is des einfach nur collectible oder hat des Auswirkungen auf die Geschichte? I hoff jetzt halt amal net, weil sonst, i weiß halt net, ob ma do was versaubeidln kann. Ja, do kannst halt aa warten, bis mich irgendwas anspringt, oder? Des kannst du an Blöden verzählen. Was is des? Ach so. Ja, i hab doch do gar nix gefunden. Lol. Was, des is so simpel gemacht. Des kannst du 100-mal machen, des zirkt immer. Einfach ko Musi haben, irgend a altes Heisel, alles knackst und schäbert an jeder Eck. Irgendwer. Also des is der, oh, Alter. Irgend so a modriges Heisel, des wo einfach komplett oberkemma is, des zirkt immer. Immer. Des kannst du 100-mal spielen. Völlig wurscht. Soweit ich weiß, ist nur ein Erfolg plus Skin und auch nur im NG Plus vervollständigbar. Okay, okay, alles klar. Also hat's zumindest ko Relevanz net. Alter, wie i halt einfach überhaupt kan Bock net auf des Haus hab. Do gibt's aa nix mehr. Warum? Hä, i find doch gar nix. Warum? Ja, okay. Do, wenn i so a Foto in meiner Bude hängen hab und do kommt irgend a Fremder einer, was meinst, was sich der denkt? Hä? Do weißt eh schon, wo's geschlagen hat. Aber do gibt's noch irgendetwas, offenkundig. Im Erdgeschoss gibt's noch irgendwas. Ja, do hammer einer kemma, des is wahrscheinlich net. Hammer do? Woll? Strick, die Stricker wahrscheinlich, oder? Oh je, okay. Liegt vielleicht irgendwas an der Deck. Okay. Des is genau des, was i, i weiß net, ob's ihr des hört. Im Eingang weg hinten drin. Ah, do hinten drin, meinst? Ja, des kann sei, ja, stimmt. Ja, do is nix mehr. Do, des Knacksen. Des einfache Knacksen. Lass mich raten, i komm aus dem Haus jetzt aber wahrscheinlich nimmer. Okay, i kann zumindest nochmal aussehen. Schade eigentlich. Wollt die Einrichtung kaputt machen. Oh, do geht aber aa nix. Do is noch irgendwo a Treppen. Also des is die, wo aufgeht. Ja, okay. Und wo geht's jetzt weiter? Do herinnen, oder was? Ach, do is noch a Tier. Es wird immer asozialer. Des is so eine verdammte Psychoscheiße. I sag Ihnen ganz ehrlich, wie's is. Wart mal, do is a Schrankel, den könne ma mal aufmachen, oder? Vor allem, es is halt einfach fucking nichts drin. Natürlich in Keller obi. Weil wo denn aa sonst hin? Natürlich im Geisterhaus in Keller obi. Des war schon immer die beste Idee, die wo ma haben kann. Mei, boah, wie es mi überhaupt net gfreit. Wie ich einfach absolut keinen Bock auf den Dungeon jetzt so hab. Ich hoff, ganz ehrlich, ich sag's Ihnen jetzt frei Schnauze weg, ich hoff, dass jetzt der Speicherpunkt kommt. Das da bock ich halt nimmer. Toll. Schä. Alter, wenn da jetzt irgendwas owwerkommt, ich flipp aus. Ich wirf mein Controller aus em Fenster. Ich sag's Ihnen, wie's is. Vor allem an das da. Das is weg. Ich kann mich an das nicht erinnern. Null. Das Einzige, was ich jetzt dann später mal noch weiß, a bissel weiß, is das vom Heisenberg. Aber das is auch, sag ich mal, von dem Ganzen, was da noch beim Heisenberg kommt, das sind vielleicht 20 %. Nee, an das jetzt, ich kann mich gar nicht an das erinnern. Null. Und das is grad richtig, das is ja grad das Schlimme jetzt für mich, weil ich null weiß, was da gewesen is. Ja, wahrscheinlich müssen wir uns da jetzt das Filmchen anschauen, damit wir mal wissen. Ach du Scheiße, da geht der Film ab. Eins, zwei, drei is net da, vier und fünf warten da. Ja, toll. Leit, ich hab keinen Bock auf den Scheiß. Seh ich schon kommen. Wenn ich jetzt da 5 Meter viere geh, dann kommt da irgendwas ums Eck gesteuert. Hundertprozentig. 100-prozentig. Das is jetzt sauber zu einfach gegangen. Ja, natürlich is die Tür zu, dass ich ja da hinten gehen muss, oder? Und ich freu mich grad wie a, was? Beste Idee, weißt, ich schon, und ich freu mich grad wie a kleines Kind an Weihnachten. Ja, das is schön, dass das belustigt hat. Ja, das is schön, das freut mich ganz, ganz außerordentlich, freut mich das grad. Ich schwitz grad wie a Schuldirndl vorm Elternsprechtag. Wie war's denn da mal mit Anteilnahme? Ja, das is wahrscheinlich jetzt wieder irgend so a Psychokammer da hinten, oder? Wo is der Handdirndl? Ah, das mein ich, langt mir nimmer. Das is ja irische Musik, oder? Ah, na! Warum denn? Ach komm, fick dich. Ach, how about fuck you? Also, wenn's für mich ebbs gibt, was wirklich schauderhaft han, dann han's Puppen. Okay? Oh, da is a Speicherpunkt. Oh, endlich, der Herrgott, der hört mir mal. So, und jetzt bin ich richtig gschert. Extrittsfleiß. Jetzt bin ich richtig gemein. So, Freunde der Sonne. Wir haben ja jetzt fast 5 Stunden live. Ja? Ich bin bedient für heut. Okay? Dass ich mir jetzt das nervlich nur antue, was in der Bude losgeht, haben wir keine Chance. Seid's mir net bes. Für heut gelangt's, okay? Heut war viel Action, heut war viel los. Wir haben einen Haufen Bosse, wir haben by the way immer noch Deathless, ich möcht's immer noch sagen. Aber für heut, seid's mir net bes, aber das tu ich mir heut nimmer an. Weil ich bin fertig jetzt mittlerweile. Es tut mir jetzt unfassbar leid für die Leute, die wo jetzt wissen, was da kommt und ich mir das erst nächstes Mal anschau. Aber Leute, ich weiß net, ob man das sieht. Keine Ahnung. Der da, das is so ein Ding. Also ich glaub, ich hab jetzt allein durch die 5 Stunden Zocken ungefähr 18 Kilo abgenommen gefühlt. Ja? Also für heut 5 Stunden live, ich hab eigentlich versprochen, wir machen heut ein bissel länger. Es is jetzt fucking halbe 8. Ich freu mich jetzt unfassbar dann auf die Pizza, die wo jetzt dann kommt. Ja, die hab ich mir, glaub ich, verdient. Ja, ich hab heut Tennis gespielt, ich hab ein Einzel gewonnen, ich hab ein Doppel gewonnen, ich hab Horrorspiel gespielt. Okay, für heut, mein ich, lassen wir einen Herrgott einen guten Mann sein. Okay? Es hilft immer mal net. So, Freunde. Da haben wir uns einmal ein wenig Musik rein. Leck mich am Arsch, was war denn das für ein Ritt heut? Heut war stark. Heut war absolut stark. Musst auch nimmer, war ein super geiler Nachmittag. Da musst du fast zwei Pizzen essen. Ja, Herzverfettung brauch ich dann auch net, aber ich versteh den Punkt, wo du sagst, Mister Price. Hast du ein extra Schnapserl dazu verdient? Hey, apropos Schnapserl, hat zwar jetzt damit absolut gar nichts zu tun, aber wisst ihr, was wir jetzt noch schnell tun? Jetzt mein ich, holen wir uns einen Flauschknödel. Wie war denn das? Sollen wir uns einen Flauschknödel haben? Holen. Super abgeliefert heit. Bis jetzt, ja, bis jetzt. War a super Stream. Spotty, mich freut's unbandig, wenn's ein gfallt. Ja, wenn's ein gfallt, is schon, hab ich alles erreicht. Dann hab ich alles erreicht, was ich erreichen möcht. Jetzt holen wir uns noch schnell en Flauschnädel, okay? Passt auf, jetzt mach ich da mal schnell das Spiel zu. Wart einmal, gespeichert hab ich aber hoffentlich schon, oder? Okay. Gespeichert is, Spiel beenden, Abflug. Und Musi leiser, kriegen wir. Gut. So, ich hol mir schon en Flauschnädel. Mega geil. Sehr gut. Moment, ich hol schon en Flausch. Heit hol ma den dicken Flauschi, okay? Also, Ober Mats, hab ich dir eigentlich schon mal gesagt, dass du schon immer der Allerlieber warst? Der is jetzt grad Balsam für die Seele, meine Freunde, ja? Eure Flauschigkeit, ja? Wir haben, also der Mister Day Zero und ich haben jetzt en Anime angefangen, Overlord, falls den irgendwen kennt. Und wir haben en neuen Begriff. Also er ist der Meistermümmel. Ja? Er ist der Meistermümmel. Er ist der oberflauschige Meistermümmel. Das ist zauberhaft, oder, Mats? Du hast en neuen Titel verdient. Hm? So, da müssen wir mal luren. Da müssen wir ans Mikro luren. Ja? Mister Meistermümmel Oberflauschnädel Mats. Der ist übrigens wieder fit. Der hat ein bissel Probleme mit dem Magen gehabt die letzten Tage, aber er ist wieder zauberhaft unterwegs. Der sagt ja gar nix. Jojo, der sagt, das schaut in der Kamera vielleicht ein bissel krass aus, aber dran jetzt einmal so, er hat schon Augen, also er ist nicht blind, ne, Mister Price? Nicht, dass du da falsche Gedanken kommst. Aber der ist schon, er ist einfach zauberhaft. Ja? Vielleicht, also ich sag jetzt, das kann ich jetzt klar, ja, das kann ich eigentlich vorwegnehmen. Der Mister Mozart hat von mir ein Bildl gekriegt, von ihm. Und wenn sich das irgendwie umsetzen lässt, werd's er und auch Paula bald als Emotes zur Verfügung haben. Ja, das dauert aber noch ein wenig. Wie gesagt, ich mach da am Mozart absolut keinen Zeitstress. Ich mach am Mozart da absolut keinen Zeitstress nicht, weil der selber viel unterwegs ist, aber ich lass ihm da Bildl zukommen, eventuell werden er, also ihm sein Gesicht und das Gesicht von der Paula werden eventuell Emotes, wenn das irgendwie umsetzbar ist. Ist das der Flotto Otto Flauschnädel? Warum? Du bist so blöd. Also, sagen wir so, bei die Hasal ist Durchmarsch oder Magenprobleme, sagen wir's mal so, nennen wir's einfach mal Magenprobleme, ist gar nicht einmal so ohne, weil die da relativ schnell sterben dran können. Also da muss man höllisch aufpassen. Wir haben dann Gott sei Dank ziemlich schnell rausgefunden, an was das liegt, und zwar am Trockenfutter. Also das letzte, auf was ich spekuliert hätt, war's Trockenfutter gewesen. Ich hab aufs Gräfutter spekuliert, ich hab vielleicht auf vielleicht noch irgendwie, die haben da jetzt so die Dummheit, die nageln den Teppich halt gern her, und da kann's halt einmal sein, dass das eine oder andere Stück nicht heraußen landet, sondern im Magen, dass das von dem kriegen. Aber es war tatsächlich das Trockenfutter. Und das haben wir jetzt umgestellt und schon passt's wieder beim Mister Matzi, gell? Ich hab so die Befürchtung, dass ich die noch ein paar Mal öfter brauchen werd im Laufe des Projekts. Ne? Aber das kriegen wir hin. So, jetzt darfst du wieder zu deinem Essen gehen. So. Gut, Freunde der Sonne. Es hat mich. Boah, leck mich am Arsch. Ja. Das Gwand kann dann quasi in die Wäsch. Das schaut mich bös an, der Moment, nein, nein, die schauen immer so grimmig drei. Das ist normal. Schneist noch in Discord einer danach? Ja, ich hab tatsächlich noch so 20, 25, vielleicht noch eine halbe Stunde Zeit. Das kann ich tatsächlich noch machen, Mozart. Das ist kein Problem. So wie bei uns das Leitungswasser, ungefähr so in die Richtung, ja. Also die werden halt bei so einem Zwerghasel oder bei Kaninchen allgemein ist halt verdammt wichtig, dass die zum Beispiel wirklich rund um die Uhr fressen können, weil bei denen, wenn der Darm einmal leer ist, gehen die Lichter aus. Also sie haben zwar einfach zum Halten, aber die, wenn halt eine Kleinigkeit haben, musst du halt sofort wahnsinnig schnell aufpassen. Weil das kann, wie gesagt, das kann nicht auf Tage gehen, sondern da geht's auf Stunden. Also wenn so ein Zwerghasel einmal irgendein Problem hat, dann musst du relativ schnell schauen, dass du die Ursache für das Problem findest. Weil, wie gesagt, das geht bei den Viechern dann doch, kann relativ sehr, sehr schnell gehen. Aber toi, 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 Es hat bisher noch nie wirklich was Großartiges gefehlt. Einmal waren wir mit jeweils der Paula und mit Mats einmal beim Tierarzt. Paula hat einmal ein Hämatom am Bauch gehabt, das ist mei Schuld gewesen, weil mer's mir ja öfter mal am Balkon draußen rumfetzen lassen, wenn's Wetter und Temperatur passt. Und damals hab ich noch nicht so die Erfahrung gehabt mit so Zwerghasel. Und ich hab dann quasi, sie hat halt die Tugend, sie spielt dann Fangstall mit dir. Die lauft einfach weg, ja. Nicht, weil ich jetzt das lustig find, sondern die fürcht sich halt. Und dann hab ich's halt beim Fangen ein bissel zu stark angelangt und dann hab ich ihr quasi ein bissel zu stark am Bauch gedruckt, sag ich einmal, und da ist dann ein Bluterguss entstanden. Das war auch, ja, war auch ein wenig gefährlich. Und beim Mats waren wir halt einmal wegen dem Magen schon beim Tierarzt. Das Problem ist halt, dass der Mats halt auch unfassbar viel Vieh hat für sei Rass. Durch das, dass sie die halt tagtäglich putzen, also die sind wirklich brutal reinlich, die Tiere, dann geht halt vom Mats halt ein Vieh mit im Magen. Und durch das können halt da auch Magenprobleme entstehen. Also man muss halt ein bissel Acht geben. In der Regel fehlt eher nix. Also immer der wichtigste Indikator ist einfach, man muss schauen, ob's fressen. Wenn einmal ein Has nimmer frisst, dann weißt genau, okay, ab zum Tierarzt. Und zwar auf der Stell. Aber wie gesagt, toi, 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 hat bisher noch nie was gefehlt. Ja, da war ja wirklich, da hab ich dann, seitdem mir das einmal passiert ist, wie gesagt, ich hab da drüber fallen müssen, scheinbar, auch wenn's mir für Paula damals unfassbar leid da hat. Aber seitdem, wenn es nicht hundertprozentig gelangt hat, lass ich's wieder aus. Also ich lang jetzt auch ganz anders hin. Das ist einfach, da musst drüber fallen. Also leider musst du drüber fallen. Wenn's das halt nicht weißt, war aber auch keiner bös. Also da war mir die Mai nicht bös, weil offiziell, also eigentlich gehören ja die Hasel der Mai. Aber so, sind ganz liebe und nette Tiere. Und bringen, sind unscheinbar, die verzählen nix, die tun nix, die bellen nicht, die miauen nicht, gar nix. Aber die bringen so unfassbar viel Leben in eine Wohnung, das mag man eigentlich gar nicht glauben. Also ich geh jedes Mal mit einem Lächeln ein, wenn ich von irgendeiner Schicht heimkomm oder wenn ich mir am PC hock, scheißegal. Es ist einfach cool, wenn ich die da einen halben Meter neben mir sitzen hab. Die Kehrseite von der Medaille ist halt, ich kann halt regelmäßig meinen PC anstauben, weil das halt natürlich alles vom Stall rumkommt. Das wird wahrscheinlich in der zukünftigen Wohnung ein bissel anders geregelt werden. Müssen wir mal schauen. Aber so sind wir ganz zufrieden. Und dass die einmal eine Stream-Attraktion werden, das hätte man sowieso nie gedacht. Die verzählen schon was, wir verstehen's nur nicht. Oder so. So kann man's natürlich auch sehen. Boah, Leute, ich bin fertig. Sag ich enk, wie's ist. Ich am Ende. So. Mein nächster Stream, ich weiß noch nicht. Also doch, weiß ich schon. Definitiv am Dienstagabend um 19 Uhr. Da machen wir einen außertourlichen Stream, da spielen wir weder ein Nuzlocke noch Resident Evil. Warum? Was ist da Phase? Der Cookies Gaming Room, den kennt ihr ja eigentlich alle, oder der Großteil von euch kennt ihn. Der hat mich zum Mario Kart Spielen eingeladen. Wir machen da wieder einen Multistream, soweit ich das jetzt richtig verstanden hab. Mir sind da etliche neue Strecken im Mario Kart gekommen. Da bin ich eingeladen worden und das werde ich streamen. Haben wir vor einem Dreivierteljahr, ich glaub letztes Jahr Oktober oder November, haben wir das schon mal gemacht. Ja, war wirklich ganz witzig. Also, wenn's was zum Lachen haben möcht's, das ist vielleicht auch ganz gut nach dem heutigen Resident Evil Stream und vor dem nächsten Resident Evil Stream, weil ich glaub, dass es jetzt dann richtig schlimm wird. Deswegen spielen wir am Dienstag Mario Kart. Also schaut's da unbedingt zu, wenn's was zum Lachen haben möcht's. Das wird bestimmt eine Fetzengaudi. Es darf auch abgesehen davon auch jeder mitspielen. Also wer die Möglichkeit auf Mario Kart 8 hat, ihr seid alle herzlich eingeladen. Ist überhaupt kein Thema. Das wird keine reine Streamerrunde nicht. Also ist zumindest der Stand der Dinge, den ich jetzt hab. Wann dann der nächste Stream mit meine Projekte kommt, das weiß ich jetzt ehrlich gesagt noch nicht. Ich hab Mittwoch, Donnerstag Spätschicht, Freitagabend hab ich Training. Auch wenn Saison rum ist, aber das Training geht ja trotzdem weiter. Eventuell, das kann ich aber nicht versprechen, mach ich morgen nochmal einen. Ja, dann spielen wir aber erst einmal Pokémon weiter. Da haben wir gestern auch, da haben wir auch gut Meta gemacht. Wir haben auch drei Orden für alle, die wo nicht dabei waren. Morgen steht aber massivst auf der Kippe, das kann ich, wie gesagt, nicht versprechen. Wenn's blöd läuft, komm ich nur Dienstag live. Aber es wisst ihr eh, Ausrufezeichen Discord für alle Neuen. Es kriegt's alles mit auf Discord. Die, wo schon drauf sind, wissen's eh. Bitte, Dankeschön. Gut. So, was treiben wir jetzt? Wir gehen jetzt zum Sigi, würd ich sagen. Der Sigi ist noch live, zumindest zeigt's mir live an. Jetzt werde ich das aber nur noch mit triple confirmen, dass das ja auch wirklich so ist. Ja, der ist noch live. So, an John Sigi, meine Freunde, den kennt ihr alle, ist er mittlerweile Moderator bei mir, eigentlich fast von Anfang an vom Gamer-Party mit dabei. Also, ich glaub, dass er zwei Streams versäumt hat. Der, wo en noch net kennt, lossts eam bitte en Daumerling da. Der freit sich unfassbar stark. Is auch e bayerischer Streamer-Kollege, der redt zwar meistens Hochdeutsch im Stream, aber is überhaupt ka zwiderner Kerl net. Nerdwissen kriegts ihr bei dem en masse. Also der hat gefühlt auf alles irgendein Hintergrundwissen. Kann man sich auf alle Fälle mal anschauen. Ja, der spielt halt irgendein Point-and-Click-Adventure, ich glaub Edna oder was. Gebts eam e weng Liebe, okay? Ihr wisst self, followen kost enk nix und mir Streamer hammer immer ganz froh, wenn dann der eine oder andere hängen bleibt, okay? Dann sag ich e fettes Merci fürs Zuschauen heut. Hat mich gefreut, dass ihr da warts. Freut mich vor allen Dingen auch, dass enk das Projekt so taugt. Genau. Sonst, Discord is im Chat, ebenfalls der Raid-Command, der is auch im Chat für Subs und für Non-Subs. Kopieren, bei Mister John Siegi einfügen, dass sich der ja auskennt, was geschlagen hat. Und dann dät ich sagen, machts enk en schöner Abend, machts enk noch en schöner Sonntag, kommts mer vor allem gut in die neue Woche. Mir hören uns dann spätestens am Dienstag wieder, hoffentlich. Dät mich freuen, wenn ihr vorbeischaut. Leute, in diesem Sinne, habe die Ehre, nochmal merci für alles, für den ganzen Support, für die Follows, für die Bits, für Subs und Resubs und was weiß der Teufel was. Bis Dienstag, pfiat eich, habts enk en schöner Abend. Viel Spaß beim John Siegi. Habe die Ehre.